achievements and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag ni Syudad Canton, agbyag ni Manalo ng Tambako, agbyag tayo ang Diyos kaya kinang katakayan. Mabuhay ako, the Canton City and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Pangagdayman apo ni kapigsaan, kapalakpak tayo! Congratulations kada tayo amin na po! Happy Tobacco Festival! Kat palakpakan tayo apo ni pagbagi tayo para hindi napintas ngayon tayo pa nag-celebrate at the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo na kayamin nga participants in street dancing. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Okay, naimbag nga bigat siya po, iti daytoy nga aldaw, iti Sabado. Itatan ket 25, ti mabilang iti bulan, iti Oktubre, tagdama nga tawen. Kablawan da kayo po, naimbag nga bigat, naimbag nga oras. Sapay kamata, okay kayo nga danunan, ti programa nga Bantay Bayan, kadagiti na dayaw apo nga pagtaingan nyo. Sa dino mga lugar tenyo, kadagiti o gundaway, basta naka-tune in kayo, T693. Radyo Tiradpas, kanagbibuya kayo, TDCTP Digital TV. Naimbaga po, ngagsapayo. Kadagiti amin nga kapada tayo, nga Candonians, itata nga bigat iti Sabado, good morning, Candon City. Ore pedita biga na po, naimbagmat ngal daw yo, tintero nga probinsya nga Ilocos Sur. Dagiti kabangibang tayo, nga probinsya kan rehiyon. Agkakadwa tayo na iti nga parang ti programa tayo nga Bantay Bayan naging gana iti alas 7 itata nga agsapa. Iti umuna po nga kayat mi nga i-share kada kayo na daw na ito iti Isaiah chapter 40 verse 31. Ti kunana dijay, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will and not grow weary. They will walk
and not be faint. So dayjay hope apo asino tinamnama tayo iso dayta ni Lord Jesus Christ. Okay, iti kauna po nga issue tayo iti daytoy nga bigat. May isa kadagiti damag iti daytoy nga Domingo, daytoy panggep ti Senado apo nga kisayan ti budget kadagiti proyekto ti infrastruktura. Iti 15 to 20 nga porsyento ti sidong ti national budget tapno malapdan ti korupsyon. Sigo na po kini Senate President Vicente Soto III na pagsaritan da ito'y kini Senate Committee on Finance Chairman Senador Sherwin Gatchalian. In todo ni Soto nga basar kadagiti testimonya po ti Senate Blue Ribbon Committee inggagara nga nalabos ti panakailatang ti pondo kadagiti proyekto ti infrastruktura tapno mairaman ti paset ti pondo agtungpal iti bulsa dagiti proponents. Ito nga kasolusyon put din ti pondo para kadagiti infra projects. Itagdama ko na sigurado nga karaman ti DPWH kadagiti ahensya nga maepektaran ti daytoy nga plano. Ipaganatgat pa ni Soto apo nga mabaling nga daytoy ti munagon daway nga mangipasa ti Kongreso iti naisingasing nga national budget nga nabababang ti gatad nga naikadeng iti National Expenditure Program nga 6.793 trillion pesos. Impasigurado ti Presidente ti Senado nga sa laknibanda ti panakabukal ti 2026 national budget kas siguraduen na nga nadalus daytoy. Ayan na po, itati may isa kadagiti damag iti daytoy nga Domingo. Inya ti makunayo po iti daytoy nga damag, okay kadi kanyayo. Dayjay na po ti may isa kadagiti naingat tataan niya nga kitkitaan dagiti opisyalis tayo iti gobyerno. Tapno ti kasta dagiti pondo nga adda po nga may third kadagiti nagduduma nga kasapulan iti gobyerno tayo. Especially daytoy ibagbagana ditoy ket infrastructure projects. No infrastructure projects po amo tayo met nga daytoy ket either horizontal wenno vertical. No horizontal no kunana gamin na po road and bridges kunana dayjay. No infrastructure. No vertical no kunam agpangato iso dayta ti masarsarita nga building. So dagita po ti infrastructure projects tayo. Dagiti flood control anya ti klase na dayjay kunanda siguro. Siyempre dagiti po ko horizontal met ano kasjay ti paset na di ba? Nalawag met no horizontal no kunanda ke road and bridges. Dagiti ket samot ngagpangato di ba? Agpaatid dogmet isuna. So dayjay po ti kunana iti damag iti beneg na po ti Senado. Baka kunayo met di panunot yo apay nga jay Senado ti kwa. Api nga dayjay Senado ti mangikadeng nga isuda ket ikatanda iti pondo ti infrastructure ditoy pagilyantay nga Pilipinas. Baka kasjay met ti saludsod ti tunggal maysa anya. Ngamin na po kadagitoy nga panawon na niya no ti pagsasaritaan ket budget iti pagilyantayo nga Pilipinas. Dayjay budget gamin na po umuna-unay dayta ke pagbalinenda nga linteg. Pandayenda dayta nga linteg. Dayjay General Appropriations Act nga masarsarita apo iti pagilyante nga Pilipinas. Isu daytoy iti pondo iti gobyerno kadagiti na duma-duma nga kasapulan nga ipatungpal na wenno kunadan nga operational expenses iti gobyerno. Iti tinawen. So dayjay General Appropriations Act apo singasing nga lintig dayjay. It will originate from the House of Representatives. Ngamin no api nga House of Representatives equally represented apo aming nga sektor dayjay. Tunggal district dito pagilya nga Pilipinas apo da representative na. Pakiramanan dagitay sectoral representative. Iso nga most probably kenno kita talagang rebeng na laeng nga ag-originate from the House of Representatives. Tatanya ti connection na ta apay di Senado ti bangibaga nga plano nga kisayan ti pondo para kadagiti infrastructure project inton sumaruno nga tawen.
Dahil siguro ti salud-sudyoan niya. Ngamin na po, laglagi pan tayo, nga ti pagpandayan linteg ti pagilian nga Pilipinas, as of this time apo niya, kung kadagiti naglablabas pa ngal daw, dahito apo ket bicameral. Kahit nga sa awan, duwa ngagpang apo dahita. It is the House of House of Representatives, which is the lower house, and the House of Senate, which is the upper house. Iso dayta po ti masarsarita nga Congress kunada iti dayta. Iti pagilian tayo nga Pilipinas. Ket no iti House of Representatives po iso ti paggapuan dayjay JAA wenno it will originate from the House of Representatives. Iti House of Senate po, they have the power to review. Dayja po tayan ti sitwasyon na iso nga kunadamat ke Senado, plano na nga kisayan ti pondo para kadagiti infrastructure project inton sumaruno nga tawen. Dijayan apo ti sumrekan na agsipod ta ti House of Senate which is the upper house. Iti pagpandayan lintig ti pagilian nga Pilipinas, they have the power to review. O daya po ti gapuna nga kunada iti kasjay. Isu nga dito nga banaga po ket makita tayo nga kitkitaan damutten wenno adalin da nga nasyaat no nya dagiti banag nga makatulong tapno mas kunatayo nga maaramid ken may patungpal dagiti daduma-duma nga proyekto para kadagiti tattao ken kastay kunada nga ruden apo dayta ket tapno maliklikan wenno malapdan iti korupsyon, iti national budget, iti 2026. Iso na dyan po, iti sitwasyon na. Siyempre kami, no, dito po ko nag-originate di House of Senate niya, diniliberate na dyan. Tapos, power to review, mapanmat po ijay House of Senate. And then, madaan to pa'y iti bicameral conference committee. No, anya di version ti House of Representative, kino anya di version iti House of Senate, padasin danto pa nga pagjayben dayta wenno pagtipunen da ket no agree danto aminan that will be the time nga dayjay apo ti dayjay ti version na nga mapan ijay opisina iti presidente for signing. Tagami na po no apay nga kasjay paset dayta ti masarsarita nga check and balances kadagiti kunatayo na po nga departamento iti gobyerno. Talo lang nga po ti departamento iti gobyerno, executive, legislative, and judiciary. Iso dayta po ti masarsarita nga gobyerno. Ket of course, no daytoy nga banaga po ket kisayanda base iti daytoy damag ti pagsayatan na lang dijay makita da no anya dagitay talaga nga kasapulan ken immediate nga kunada nga dapat nga may patungpal nga infrastructure projects tapno ti kastapo iti protehiranda ditoy tatan ket dayjay pondo manipod iti national budget iti umay nga tawen 2026. Hopefully nga daytoy nga banaga po ket addanto nga agmaterialize ta dandanin iti sumrek ti tawen 2026 apong atatan ket October 25. Ket agpatinggalang ti 31 ti October. Meaning to say, no hantay nga iraman tatangal daw, inem ngal daw laengen, sumrekton apo ti bulan ti Nobyembre. Kino simrek ti bulan ti Nobyembre, kasumaruno ko December ton. Diba? Basit langen dajay panawen. Isuga po na nga kasjay ti kunana, iti Senado apo nga plano da nga kisayan ti pondo para kadagiti infrastructure project inton sumarunong nga tawen. Data ket kadagiti proyekto infrastruktura 15 to 20% kano iti sidong ti 2026 national budget tapno malapdan iti anya base ti kunana ti damag korupsyon. Okay, alangaro da po agtultuloy ti programa tayo kalpasan lang dagiti pakamo. Iti panang irogi kadagitoy nga produkto ket gapo iti
tagtaga-inop. Nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga mamo nga bababae kada lalaki. Kat tinaramid ko dagitoy. Gapota kahit ko nga makita dagiti nang usar kat isumet ti tao gayam ti mangus-usar. So ti nakairog yana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Ada ti kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumakada dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita dito dragon kas kada bilit mabalin mo dagitoy built bags, dagitoy backpacks, kas kada dumapay nga makunang pasit dagiti laga. Oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danunan dagitoy no ada kasapulan. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast ti implementation dati panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure.
kayo ang kanay ng ipagpagang ito. Okay, agtultuloy apo dati programa tayo nga Bantay Bayan. Iti dati gundaway, padasin tayo ti mangala ti live report apo manipod tiruar. Partner Ronald, naimbag nga bigat nga Sabadong partner. Kumusta kan? Go ahead. Thank you very much sa partner Jerry. Dahil man napasama ka disgrasya garo palas 2:24 iti Malaw Medical Man sa Jay National Highway ti Barangay Manueva, Santa Ilocos. Nakairamanan to'y partner iti Nagan Ramon Chua Ichen, 72 anyos sa negosyante. Agimot ti lisensya nga agmaneho ken taga 34A Mabini Street, Galas, Quezon City. Dadagat nangin maneho ti Mitsubishi Montero, color nagisit na dang plate number NCJ4793. Nakairamanan pa ito iti may isang nangimaneho iti Yamaha Aerox Nagan John Michael Lazaro I Dameg, 19 anyos sa estudyante baro. Agimot ti lisensya nga agmaneho ken naka-helmet, residente ti Quezon District, Santa Ilocos. Daytoy ket nagmaneho ti Aerox Yamaha 155 color light blue nga dan plate number 403 INX. Basar ti report ti PNP nakawat da iti awag manipod ti masiknan na lumugar kanaigan ti napasamak nga disgrasya babaen iti 911 hotline. Tigsigida nga nagresponde dagiti kamon ti PNP basar iti pakaw na investigasyon da naman nga dagiti dua behikulo ti turturong idi ti amyanan. Idi ta imuna nga na uno daytoy nagmaneho iti daytoy imuna nga logan Mitsubishi Montero iti adda iti unan ken sinarunomot daytoy nakamotorsiklo. Idi ta makadanon dati nakwasamakan ti disgrasya ditan nga agsikko daytoy logan mo daytoy four-wheeler vehicle nga daytoy iti amang overtake iti maysa nga motorsiklo idinto ta daytoy nagmaneho mo ti NMAX ket daytoy iti naipaguyas iti unom na ipakuyas iti dito iti panakas sa bangir nga kalsada, wano bangir nga linya ti kalsada nga no sa dino kat ditan iti nakadungparan na iti agsikko nga logan. Nagresulta ti driver ti motorsiklo nagsagrap iti sugat ti bagbagina daytoy ti naitaray sa Ilocos Provincial Hospital ti Gabriela Silang babaan kadigiti nagresponde akamang TMDRRMO Santa kabayatan na nga saan anan tinag maneho iti Montero. Dagiti dualogan pinadadaulan ti di pa mo tigatad para ti pan nakatarimanda. Kabayatan natin sa bali pa damag pamagsol napasama agaro alas 7:30 idilaeng rabi sa sitio Kalagip, Barangay Baklig, Cabugao, Ilocos Sur. Ti biktimag nagan ti Rodeo Garcia Isabeliano, 38 anyos, messenger, residente ti sitio Kalagip, Barangay Baklig, Cabugao, Ilocos Sur. Dito ta tina-arresta ra suspect managan ti Warlito Garcia I Socias, 57 anyos, awan na nasawa, bet collector at taga sitio Kalagip, Barangay Baklig, Cabugao, Ilocos Sur. Iti panakaawat dagiti kamang ti Cabugao Police Station ti awag manipod ti 911 manipod ken ni Sabrina Miles G. Cruz. Datoy ket maysang dati minor ken residente ti nadakamat nga barangay. Dati tinang informar kanaigan iti napasamak na pamagsol iti barangay da ngano sa dino sigsigidang nagresponde dagiti kamang ti Cabugao Municipal Police Station. Iti pakaw na investigasyon naman nga iti biktima ket agtugtugaw iti sangwanan ti store tagnagan Alex Gamboa. Idi nga ti suspect nga daytoy ket adda iti na uno nakainom iti arak dita nga napanlagan na imasideg tayan ti biktima iti awan masinuno rason ditan nga binagsol na ti biktima. Nagresulta ti biktima nagsagrap iti pagsol ti makanawan nga tasyag na ada iti naitaray babaan kadagiti kakabagyan da sa Jesuero General Hospital. Idi suspect at na-arrestar babaan kadagiti nagresponde akamang ti PNP. Ada iti katada itatan ti custody ti Cabugao Police Station karaman tinausar nga patadem. Kabayatan natin sa balipay damag ito napasama ka disgrasya partner
Wano dito ket panagsarili self-vehicular traffic incident agaro palas Jess iti Rabi di Calman sa Provincial Road ti Barangay Bayubay Norte, San Vicente, Ilocos Sur. Nakairamanan to iti agnagan Christopher John Ped I Ramos, 35 anyos, baro, agimot lisensya ng agmaneho at taga Barangay Kabaritan, Santo Domingo, Ilocos Sur. Nangimaneho dito iti berde nga Isuzu truck head nga adan plate number 0386-0292-208. Basar iti report ti PNP, tinadakamat nga truck head dito iti agapad padaya, hindi kasaanan nga nakontrol ti manibela ti manmanehon na nga lugan diti driver ket ditang aksidente nga naidong persona ti konkreto nga alad nga da iti akin amyanan nga pasut ti kalsada ara iti ket bagi ti agnagan Imelda Fines Calpito ken Erlinda Rinola I Calpito. Nagresulta nagsagrap iti minor injuries sa iti driver nga reto ket naitaray sa Gabriela Silang General Hospital di Tamagbigan City, Ilocos Sur. Idinto ta namuan nga ti driver ket nakainom iti arak kas indeklarar iti nang taminggan kana ni Dr. Clarissa Aileen Adora ti lugan ket nadadaulan ti dita mo degatad para ti panakatarimana. Para ti Bantay Bayan, Ronald Ocoyonon, Tirad Pass News. Thank you, partner Ronald. Kadagita nga damdamag. Agtultuloy po dati programa tayo nga Bantay Bayan. Agan-anad kayo po kadagito nga panawen. Naglalo no ag-drive kayo. Alaket amuyo nga mintatakot umasidag. Iti All Saints Day po niya. Tatan ket 25 tatan. I believe baka dati umay nga lawas po ket mangrugin nga agawid dagiti mapan mang bisita met kadagiti minatayda kadagiti nagduduma po nga lugar dito pagilyante nga Pilipinas. Tayo sumat data po ti kaduan nga kaugalyan ni Pilipino. Isu nga especially po no da kayo ket medyo adayo basit dayay papanan nyo ket daytay decide kayo nga agmaneho ti lugan kapintasan na po no daytay kunada ke sang kayo nga umininom. Kita nyo na jay padamag ni partner Ronald nakainom gayam isu nga naidungpar. So nga kasjaya po. So kabayatan nga iti dayto nga umay nga Domingo apo ket isu ti kunada nga panag nya ti term daya ke dagsa. Kunada met dagsaan na kunada no daduma. Tagalog nga mina po dijay. Isunton ti panagdudupudup dagiti pasahero apo nga agawid kadagiti nagduduma nga luglugar nga nagapwanda ket of course napintas lata po no adda rejay panagan-anad iti tunggal maysa. Actually apo ti LTFRB iti daytoy na damag apo ti daytoy nga Domingo nagpakdaar na po kadagiti transport firms para ti guidelines iti naurnos nga bus station ken terminal. Tano apay po nga inaramid da daytoy panag-inspeksyon dan ti LTFRB kadagitay bus terminal iti daytoy apo nga Domingo I think di napalabas nga Monday diyan tagamin daytoy nga sumaruno nga Domingo sandan to kanon apo nga masango ta syempre adunton iti agdudupudup nga pasahero kadagiti nagduduma apo nga bus stations pakairamanan pa yun dita dagitay pantalan nga kunada. Pantalan no kunatayo apo kadjay ayan ti pagluganan ti barko datoy wenuhaan ferry kasjay. Karaman da amin dagitan. Isu nga daytoy nga ba nagtataa po syempre hantay nga maliklikan ti kinapudno nga isu daytoy ti maysa kadagiti kadakkelan nga aramiden manen apo ti pagilyante nga Pilipinas dayjay panang celebrar. Iti All Saints Day ken All Souls Day iti daytoy umay nga Domingo. Ta gaming ket no apay nga kunatay daytoy dayjay gamin 31 October apo no kitaan nyo dita kalendaryo yo isu dayjay ket
31 ti Oktubre. Maudi nga aldaw iti Oktubre apo dayjay 31. Dayjay 1, it falls iti Saturday ken dayjay 2 that will be Sunday. No kitkitaan tayo apo. Isuga po na nga siyempre dayto nga banag apo ket may paganit-gitlat tamet iti panagan-annad iti tunggal maysa. Especially kadagitay drivers tapno tikasta apo ket datay maya dayo iti kunatayon nga disgrasya. Baka daytoy sumarunong lawas apo ket makita tayton kadagiti naduma-duma nga luglugar kadagiti paggargarawan tayo apo nga area, municipality or city as the case may be. Baka danto dagitay agpwesto na po kadagiti naduma-duma nga luglugar para iti dayjay anya dayjayen nga tulong datay papanang tulong da kadagiti commuters no kasjay po adda kita nga klase ti programa iti gobyerno. Naduma-duma nga ahensya ti gobyerno ti mangbukbukal tumanen iti dayta. Isu nga kapintasan na kanya tayo apo whatever nga behikulo nga i-drive tayo. Whether no naka-single motor ka, naka-tricycle ka, naka-four wheels ka, naka-heavy, dayjay igem mo, wenwan niya pa'y, for as long as ika kag-drive, napipinta siguro no agbalin tayo apo nga sumurot iti standard driving. Kunayo siguro apay niya na dyan standard driving nga kunam baka kunayo. Siyempre ang kayo nga uminom amoyt kasi kaya na nga sa una po. Ang kayo nga uminom tapno ti kasta ket maliklikan iti kunatayon nga disgrasya. Especially kadagitay kunatayon nga isu dagitay tilugan da ket daytay pampasahero. Ta syempre no pampasahero ti igem mo nga lugan dati kunada ka public utility wenno PUJ public utility jeep kunada met dijay aket dayjay gamin safety dagiti pasahero apo ket adda kadagita imayo. Syempre no sika ket safe ka nga ag-drive ket nga sawen nga safe met dagiti pasahero. Ket no safe dagiti pasahero, ken safe met ti panag-drive mo, iti kayat nga sawen mayadayo iti aksidente. Daya po ti kayat nga sawen which is no naaramid dayjay aket kunatayon napintas iti turungan iti tunggal maysa nga mapanmet bumisita kadagiti ay ayatenda iti biag. Karaman pa yan. Dagitay met apo pimusay nga kamang ti pamilyada. Iti daytoy umay apo nga Domingo nga isumot daytan iti dagsaan nga kunada. Wenno adu-adu. Wenno panagdudupudup. Dagiti pasaheron tumanen apo nga gapo kadagiti nagdudu mga luglugar. Kasjay, whether local dayta apo ti paggapuan nyo, syempre no daddo magamin ket ti kaaduan na kagapo di NCR, National Capital Region. Tagamin na po di jay NCR, isugamin ti sentro ti pagilyante nga Pilipinas. Dita ti kaaduan apo ti Pilipino nga agnanaed, baka nasurok pa nga 10 nga milyon. Wenuhan laang baka umabot pa yan ti 15 milyon. Ket syempre no di jay apo ket panunutin damot to ti agbakasyon, ta iranada mo ti panagbakasyon da. At the same time, iranadan tumot dayjay kunada nga reunion ti pamilyada. Aket dayjay na po kasapulan dati agbiyahe nga bumisita scheduled pa iti aramiden dati dayta. Isu nga dayjay nga banaga po kas kunana tatan iti kunatayon LTFRB nagpakdar da pa na po kadagiti transport firm iti guidelines para tinornus nga bus station ken terminal. Data po in connection iti daytoy kunada iti Tagalog nga undas. Okay, alang aruda po agsubli kami pay kada kayo kalpasan laang dagiti pakamo. Siak ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos.
Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol. Karamidan da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli, di ka kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mga babalasang na bakasyon, sir, agabol na. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ya order, sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narasasarap tayo ang nag-designan. Sigurado ako, sir, nagtuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir. Lingjak kay kaya kabaalan na supplyan nun, sir, ti susuki, ti order. Ta agon online dati apok, sir, ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan ta pa kay di, kuyogan pa ni Congresswoman. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso ken Jeep. Aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China tires. Agraman iti interiors da. Ada pa'y mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waig Daya, Candon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua. Okay, tuloy pa lang nga po, dati programa tayo nga Bantay Bayan. Kadagitay kariring na tatapong aldaw, kadagitay panawon ken kachuchon in na ti 693 Radio Tirad Pass. Naimbag nga orasyo apo ken kastamat kadagitay agig igop iti nabara nga kape. Itangal daw po kot Sabado kadagitay umay makitsenda ditoy Candon City. Wenuhaan umayagla kumot apo kadagitay produkto da. Napimpinta sa po no makadanong kayo nga iti destinasyon nyo nga safe and sound na kanada. Gananad kayo po no umay kayo makitsenda when no inkay umay kay glako kadag iti produkto yung. Napimpinta sa po no daytay kunada ket slow but sure nga kunada. Uray medyo nabumbuntog ti taray da jay lugan yun no sigurado. Ngem dayjay napaspas nga daytay madisgrasya nga kunada narigat apo dayjay. Ket no makadanong kayto na po daytay Candon City. No adda kayto na po dita kunadan nga Central Business District. No makita yo apo dayjay kunata yon nga commercial complex iti Candon City, jidakkel nga market dati nga Candon City Supermarket. Ejay amyanan na po dati dalan dita nga agpalaod. Dita ti surutin nyo, makadano hanunay nga dayo dayta, mabalin nyo ti magmagna, naglugang kay tricycle. Tapno makadanong kayo apo di jay Candon City Farmers Market. Ket no da kayo dita Candon City Farmers Market, dita apo ti Ayanti Wet Market. No wet market no kunana apo, isuda ti pakagatangan nyo ti sida wenno karne, kenda dumapay. Adupay tinatnateng dita apo nga magatang nyo,
nga dayta ket pagpilyan nyo. Ngem no pay kasta no ada pay plano yung gumagatang met apo wenno gumatang pay kadagiti daduma pay nga kayat yung gatangen mabalin nyo met ti mapan apo ijay Bypass Road, Barangay Ayudante, Candon City, Ilocos Sur. Dita apo ti ayan ti Candon City Agri Center. Nalawa dayta po, ado ti magatang yun dijay nga Baguio vegetables, prutas, kenda dumapay. Tapno ti kastaket mawayaan nyo, wenno makawaya kayo. Just in case lang, no, saan nyo pa'y nga napadpadasan or han kayo pa'y nga nakadanon sadyay. Okay, iti sumaruno po nga isyo nga kayat mi nga idanon kada kayo kadagitoy agundaway. Inwaragawag apo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ngar aramidin ti gobyerno dagiti addang tapno nalaklaka ken nasimsimple para kadagiti mayat nga operate apo ti panagminas dito'y pagilyan ti panag-apply. Iti mensahe ti panakalukot apo ti Mining Philippines 2025 International Conference and Exhibition iti Taguig City kinuna ti Presidente nga ti addang ketapno makaawis kadagiti investors dito'y pagilyan. Dagiti umiso wenno apag-iso sigun ti Presidente isuda kadagiti makamo nga mangraem kadagiti addaan lenteg ti pagilyan dagiti umili ken iti aglawlaw wenno environment nga kunada. Hinayon ti Presidente nga bayat nga agtultuloy ti panagsarirak ti beneg ti panagminas rumbeng met nga may basar ti sensya iti operasyon ti panagminas ti sensya kahit nasabuhan science apo dayta. Kinunana pa nga babaen ti panagtitinulong ad-adda nga masukog ti industriya ti panagminas kas pagtaudan ti panagpanakkel adigi ti panagduras ken modelo para iti sustainability. Ayan na po, talking of panagminas. Amo yung gamin no, kaduan ngagtaray di panunot tayo no panagminasan niya. Uy, dahi takot may panggap ti balitok. Kas jeti kaduan nga tumaray jay panunot tayo apo niya, panagminas. Kaduan namat gamin na po, nga area no panagminas ti pagsasaritaan, ijay kabanbantayan. Nakakita kayo na po ti panagminas, nga dito'y ayan ti lowland areas ti ayan na haan awan pay apo numampay adda dagiti damdamag nga urepe kadagiti karayan ket adda dagiti mapanagsagagap nga kunada adda dagiti yakayakda dagiti apo ket ared laeng nga kunada no pampanunutem. Actually no panagminas no kunatayo apo meaning to say, dagitay natural resources ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Dayta po ti karaman na amin. Pakiramanan pa'y dagitay construction materials. Inya ti construction materials, darat ken bato. Dagita po paset na amin dayta. Amuyo, idi ununa namot nga gundaway anya, nga hantayo pa'y nga nakakikita. Iti adijay pampanunot kumot idi, personal lang nga po nga kapanunutan. Iti amok ide, no may panggap ti darat ken bato, iti amok kagapo di baybay, kas lakas jay gamin da jay ta, siyempre kanya tayo, adatay mga diti baba po niya. Makitam, api nga di baybay ken nagado ti darat, oray jay, makitam jay, kadagiti karayan, api nga nakadado ti bato, api di jay nga ta, ti paggagapuan na dagitoy. Diba? Kas jay ti panagtaray jay kapampanunutak mo titi. Ngem amuyo po, gapungarod iti trabaho niya. Haan nga daytay inggagara wenno daytay plinanom ngem kadagiti naglablabas nga taw-tawen na po gapu ti trabaho napadasan tayo met iti nagpaspasyar kadagiti naduma-duma nga luglugar ijay Mountain Province ken Benguet. Napadasak apo dayta. Napadasak met ti nakadanon ijay Banawe. Napadasak met ti nakadanon ijay Bontok. Napadasak pa iti nakadanon ijay nalipatak pa ijay maysan ijay kaadwan iti patatas makita mi ijay igid iti dalan ijay pala iti dalan da kay makita mo nakadado ti patatas kada repolyo jayan dayjay apong panag paspasyar tayo gapu ti trabaho
One time nga dadatay lugar apo na manipod ijay nagapuak dijay Banawe. Nagtravel ka po babaen ti jeep nga mapan ijay buntok. Ket iti dayjay nga pa nagtravel me, dijay ko nga nakita apo nga dayjay bantay nga iti babana ket aramidan da iti kalsada. Mismo dijay bantay dijay meten ti ayan ti darat ken bato. Dagijay gayam apo ket mineral deposits nga kunada. Isu nga idi nakitak dayjay nagdakkelmot nga bantay. Nga dayjay apo ket dayjay baba ket isu ti pangaramidan da ti kalsada. Apay nga ta nga dayjay bantay ket isumot ti ayan ti darat ken bato. O di ba? Isu nga dayjay ket idi kwan na pampanunot ko ken as time goes by idi ada na po nga daytay makapagbasa tayo mo ti libro at dagijay gayam ket mineral deposits gayam dagijay. Nga dagijay gayam darat ken bato han gayam nga aggapo ijay baybay ken karayan. Dagijay gayam apo ket aggapo ijay kabambantayan nga mineral deposits dagita ngano sa dino agtudo agbagyo dumakkel ti danom. Dagijay apo ket mayanod da ket mapanda kadagiti pagayusan ti danom nga waig ken karayan. Kastamot ten ijay baybay ket kalpasan to iti panagbagyo na makitam tumeten dagijay nga luglugar nga nakaurnungan dagijay nga mineral deposits. Kasjay gayam ti sitwasyon na isu nga idi makitak dayjay ket ay kastagayam aya ti sitwasyon na first time ko nga nakakita ti kasjay apo nga dayjay bantay ke addagayam ijay ti bato ken darat. Ket manipod idi napadasak nga nakita dayjay dagijay gararamig kalsada po kay mo ti pangalaan da ti darat ken batudan. Dayjay kaya i-proseso dalaengen. Dayjay mo tin nga mismo ti pangalaan da. Syempre bantay. O di ba ket no kuma awan ti darat ken batu dayjay daga po pa baybay kuma di nakagasem dayjay nga i-travel da pay. Han gayam apo nga kasjay. Isu nga dayjay mo apo ti nakitak may sa kadagiti experience kumet iti panagpaspasyar ijay Mountain Province kastamutin apo ijay Benguet nga nakitak ti kasjay nga sitwasyon. Gapuna nga in connection apo daytoy kunada nga proseso ti panag-apply ti panagminas ti pagilian agbalin kano nga nadardaras ken simple segunday ta apo ni PBBM. Napintas met po tapno ti kasta hanunay nga marigatan nga makaawis met ti investor iti pagilian ti nga Pilipinas. Especially kadagiti foreign investors apo for as long nga daytoy siguro ket surutin da dagiti naduma-duma nga paglintigan tapno ti kasta po ket maprotektaran dagiti naduma-duma met nga luglugar apo ditoy pagilian tayo nga Pilipinas. Kaste mo na po nga naibagak tatay kaduan na gamin nga no, panagminas no kunada kaduan na nga pagkakitaan po ti panagminas ket kadagiti kabambantayan nga lugar ditoy pagilian tayo. Ken of course, dagita apo ket ti masarsarita nga environment. Isu ti aglawlaw tayo. Ket no daduma, dagitoy apo ket adamot ti mayted na nga proteksyon kanya tayo no daduma ta natural resources nga rod dagita. Ket no saan mo nga malwadan, there is a possibility met no daduma nga isu ti pakaygapuan iti daytoy kunada nga didigra wenno disgrasya. O adapay dati kadagiti naglablabas nga taw-tawon na bayag basitin, adapay dati napasamak apo nga landslide. Ijay Visayas I think dayjay nga nagadu nga kameng iti pamilya ti nagaburan gapud iti dayjay lugar nga ayanda asidugmet iti mining area. Isu dayjay isu nga dati nga damag apo ket napintas met ken sapay kumata madaan dayjay kunada nga panaka-regulate. Wenno pan nakakontrol may panggep iti daytoy proseso ti panag-apply ti panagminas ti pagilian agbalin ken nadardaras ken na simple sigon ken ni PBBM daytoy apo ket pasetmet iti dayjay industriya ti panagminas nga kas pagtaudan ti adadupay apo nga modelo ken sustainability iti pagilian tayo nga Pilipinas. Okay, alanga rude na po. Awanin tinabati pay nga oras tayo, ti programa tayo nga Bantay Bayan.
Agyamang kami, ti panang tarabayo, kada kami apo, sapay kumata, naitid mi kada kayo, dagitay damag kinisius. Nga dagiti matapo kat iso ti mga papektar, ti panagbiag tayo, tinaldaw-aldaw. Mabalim nga pangitupingan tayo apo dagitoy, kadagiti banag nga ramidan tayo, kadagiti sumarsaron o agundaway. Kadwa ko na po nga pumakada, ti 693, Radio Tiradpas ni partner Alex Molina. Iti DCTP Digital TV, adadita ni Jo Marie Habab. Dagiti damdamag kanisius tayo apo, manipon nga mismo ti newsroom, iti TPN Ken DZTP. Dahiti anak Ken Gayemyo, Jerry Gabaon mga kaibigan, ito na sumarano ngal daw ti Sabado. Isumit lang estasyon ti radyo ken television. Dumanong kami tumanen, kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo, babayan di programa tayo, Bantay Bayan, happy weekend. Siya ni Corazon Agosto, ngagnaay ti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Alos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Oramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli di kat kapas. Imtatan awang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Ti apok tito mga babalasan. No bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti kaya ti agorder, sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narasasarok tayo da nga designan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuhan, agla ko, nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan, sir, nagiti susuke, ti order. Ta agon online dati apok, sir, ka dapat agorder di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka ken dekalidad a piyasa dagiti lugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso ken Jeep. Aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Ada pay pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China tires. Agraman iti interiors da. Ada pay mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapay aparador, stante, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapay piyesa ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan iti main store Waigdaya, Candon City 077-254-0115. Lerner Branch, San Jose 077-254-0067. Santa Cruz Branch 077-302-0705. Ken Lernal Bodega San Juan, Candon 077-254-0085. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukwa kanimat matunan da Nelson ken Lerma Chua ken dagiti annakda.
Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. No nyaman ti programa da, no nyaman ti pag-racing da, nyaman livelihood ti mapanunot da, kanya-kanya isuda amin. So from my part, the seed funds da di ng Rugida, nagi donarak idi, and then every year adamot ititad ko additional na seed fund just to adapt na the continuity da gito raramidan da, and to show my support da gito raramidan da, makitak na very active and very motivated to do good for their own community. No nyaman ti local community da kahit natulungan kat adatuyak na mangsuporta kanyada. kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation
nga sudat ti grupo nga may dito ket dakkel ti may tulong da kadagiti kailian tayo kan kastamet din ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kadagiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dito Michigan Foundation Medical Mission that ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da. So lang nga datay gitid ti agas no di kedi agoperar da. With the mayors of the 2nd District of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents dato'y mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at Damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we take the President. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Brush in hand, a vision in their mind. Artists paint the world and colors are so kind. From canvas to streets, they share their dreams. Art breathes life, it's more than it seems. Creating magic, one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified but one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, boundless thanks to God Almighty. Forever grateful to God Almighty. Words and verses take flight. Ink on paper through day and night. Sculptors shape the stone into life they mold. Chiseling dreams from marble stories untold. Crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright. Unleashing the spirit's creativity so fast. With every stroke their legacies are cast. Creating magic, one stroke at a time. Every piece tells a story in rhythm and rhyme. Musicians strum their chords, melodies unfold. Rhythms of the heart, stories told. Unified by one passion, spreading love and unity. A shared goal dedicated to serving the community. As one family, boundless thanks to God Almighty. Forever grateful to God Almighty. With fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. Crafting masterpieces from day to night. Artists, poets, musicians make the world bright. Unleashing the spirit's creativity so vast. With every stroke the legacies are cast. Millennial artists with fresh eyes they see, blending past and future in perfect harmony. From traditional realms to digital arts, they redefine beauty with brave, bold hearts. One passion which surely brings love and unity. One goal continues to serve the community. One family, endless thanks to God Almighty. Forever be grateful to God.
God Almighty. Okay, ladies and gentlemen, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Good morning, Ciudad Ticandon. Good morning, Province of Ilocos Sur. Good morning, mga kamaris. At ito'y manente programa tayo, Maris on the Go. Dito'y DCTP Radio Tiradpas. Ito'y anak and kabsat yo, Ian Norvin Bukat, your Maris President and Founder. Okay, kablawan tayo man, digiti kakadwak, ti Supreme Maris Circle. Our Executive Vice President, Mr. John Larry Cruz, aka Purikawa Vlog. Okay, kasama tayo na dumapay nga kakadwak ti Supreme Circle. Our Vice President for Visual and Digital Arts ni James Molina. Kasama tayo ti Vice President for Literary and Performing Arts ni Ma'am Josie Biado. Our Vice President for External Affairs ni Ma'am Rene Grace Tungpalan. Our Secretary, Ms. Russell de Guzman. Our Treasurer, ni Chang Arnel de Guia. Our Auditor, ni Ms. Lovely K. Talavera. Our Business Manager, ni Sir Benedict Bautista Jr. Our PRO, ni Mr. Well Gamboa. Kan kastamatan, digiti Honorable Trustees tayo. Attorney Cristel G. Singson, our City Vice Mayor. Dr. Cesar Sige Perlas, Dr. Ryan Victor Abaya, and Ma'am Yolanda Susima Blang. Kastamatan, digiti dumapay nga kamaris tayo. Of course, digiti chapter heads, uno chapter presidents, kan digiti kakadwada. Ti Maris Stars Talents, ti sinait ni Miss Christine May Asuncion, kan ti kakadwana. Ti Maris San Ildefonso, ni Mr. Christopher Pasis, ken digiti kakadwana. Ti Maris San Emilio, ni Miss Jambi Daos, ken digiti kakadwana. Ti Maris Banayo Lidida, headed by Miss Ilona Jane Vivencio, ken digiti kakadwana. Kastamatan ti Maris Galimuyod, headed by Mr. Sonet Dukusin, ken digiti kakadwana. Ti Maris Santa Lucia, ni Mr. Sol Pitias Crisologo, kan digiti kakadwana. Kastamatan ti Maris Salcedo, nga dadauluan ni Miss Lodel Caburnay, kan digiti kakadwana. Aminan nga chapters ti Maris Intero Ilocos Sur, aminan awan labas na, digiti deputies tayo, nang nangrunalaunay da ni Making, ni Omar kan aminan nga deputies ti Maris kablawang kay tinaimbang nga bigat awan labas na. Kumusta mo digiti madama? Of course, kalipatak. Our Maris ISPSC Main Campus Chapter, headed by Miss Jonah Gaboy Rubira, kan digiti kakadwana. Yan. Aminan nga chapters kan members tayo dito yung organization na imbagang bigat yung amin awan labas na. Okay. Dito yung naglablabas nga aldaw gagayam kan kakabsat laka napasamak mo't adigiti damot tinayis insayang kat ti organization tayo nang nangrunalaunay dito ISPSC Main Campus. Okay. Dito kalkalpas nga intramurals gagayam kan kakabsat kat nangisayang katmat ti Maris ISPSC Main Campus chapter ti both. One. Damot ti both nga nga insayang kat digit da Jonah. Digiti kakadwa na dita ISPSC Main Campus kabayatan ti ISPSC Main Campus intramurals. Kan after that intramurals gagayam kan kakabsat digiti kada campus aglalaban tumat. Dito first week of November maapasamak mo ti intercampus. Dito nga agbabalubal digiti dumaduma nga campus apo. Then of course dito pasok
Cultural Olympics nga mapasamak mat dahil lang lawas gagayam kan kakabsat dito ay SPSC. Okay. Kan after that mapasamak tumutan ti Iskwaa kan regional pasok. Yan gagayam kan kakabsat. Host ta po kat University of Northern Philippines. Okay. Okay, kumusta dagiti kamaris tayo dito University of Northern Philippines? Ni Sir Badik. Kastamatan ni Dr. Celito Cabaldon Jr. Yan. Ni Sir John isuti kadkadwa tayo nga mapan okay, may isa kadagiti kadwa tayo nga mapan conduct activity di sa Salakong Elementary School. Okay, kumusta dagiti taga Salakong Elementary School headed by Ma'am Teresita Domingo. Gyamyaman kami ma'am ta tuloy ti support yo ti nanumong organization may. Kat again, maragsakan kami ta babaen ti unexpected at babaen ti Maris kat napagasatan da gagayam kan kakabsat. We are very proud to say that ti Salakong Elementary School kat nakagunod ti may isang award nga kuna ni Ma'am Tess, di head teacher da gapum lang kano ti Maris dayay. And dati okay and part ti Maris ti triumph ti Salakong Elementary School. Again, congratulations Ma'am Tess and the teaching family. Kastamutan digiti pupils. And of course, the parents ti Salakong Elementary School. Yeah, and the whole Salakong community. Dita San Mariano, dita Barangay San Mariano, gagayam kan kakabsat. Okay. Kan saan lang nga dahi apo, hanlang nga dahi both ti napasamak. Diti naglablabas ngal daw mapadayawan kan maragsakan ti Maris ta naawat ti organization tayon ti certificate of accreditation from the provincial government. Ket pagyamyamanan tinagan ti Maris agyamyaman kami launay ti provincial government headed by Governor Jerry Singson and Vice Governor Ryan Singson. Kan aminan nga opisyales ti Sangguniang Panlalawigan. Ta may sa ti Maris nga na ikan ti certificate of accreditation. And of course, congratulations mat ti Kamaris tayo, our secretary ni Ms. Russell de Guzman. Ta iso ti napili nga official representative ti CSOs ti probinsya. We are very proud of you, Russell. And congratulations na kong ta itutod mulat ta ti support and dating achievement kat saan lang paraking kanak kong kat para mati the whole organization tayo. Okay. And of course, dati mat naglablabas ngal daw maragsakan mati numutibiyang nang nanguro na mati the whole organization ta na nakapatpatang timet ni Mayor Ninya. Yon, ni Mayor Ninya Grosel Hironelia Ichon ti ili ti Salcedo. Ta nag-courtesy visit ti organization ken ni Mayor Ninya ta adamanan na reorganize ti Maris Salcedo chapter. Okay. Headed by the chapter president ni Manangdel. Yan, ni Manangdel Kaburnay. May isang artist, may isa kadagiti artist dito'y Salcedo. Nga, kadwa tayo, gagayam kan kakabsat. Yan, congratulations Manangdel. Kastamutan, digiti kakadwa na nga chapter officers. Ti Vice President da ni Miss Nalin Grace Baracchio. Yan. The Secretary damat ni MJ nga Puruganan. Ti Treasurer da ni Angeline Anaen. Ti Auditor da ni Hana Bilog. Ti Business Manager da ni Florimar ni Alpon. Florimar Gonzalo. And of course ti PRO da ni Miss Ana May.
Parol Brillo. Ni ana may ket maysa kadagiti pioneers ti organization. Yan. Okay. Damot ta digiti nagkasangay met. Damot digiti nagkasangay met ang kamaris tayo. Belated happy birthday kenti dating PRO tayo ni Cheska. Kastamutan ken ni JM nga iniba may sa kadagiti pioneers ti Maris Stars Talents. Naragsa ka pa nagkasangay yo. And digiti pay dadumapay nga kamaris tayo nga nagkasangay ti bulan ti Oktubre ken digiti sumarsarnon to pay nga kasangay. Ito no Monday. Kablawan tayo man to no para no Monday, our Maris Executive Vice President, Mr. John Larry Cruz. Okay. Advance happy birthday kini Larry. AKA Purikawa Vlog. Ipalo yo ti ni Mr. John Larry Cruz. Purikawa Vlog. Yan, kamaris tayo suna gagayam kan kakabsat. And of course, advance happy birthday mat ti dating Executive Vice President og Sarnaw digiti duwang nga VP ti Maris. Tuno Monday, our concurrent Executive VP ti Agkasangay. Into October 30 mat, advance happy birthday kini Mr. Bon Erich Abang. Okay, advance happy birthday Bon. Okay, and into October 31, okay, danon men advance happy birthday kini Sanggunyang Panlalawigan member Honorable Janina Medina Fariñas. Advance happy birthday Ma'am Batch. Okay. Yan digiti sumarno nga gasangay gagayam kan kakabsat. Okay. And adamo tay. Shout out mo ta kanaw digiti taga digiti Bael 1A. Digiti Bael nga students ti ISPSC main campus. Aminan nga Bael students san. And of course digiti Bapos. Digiti Bapos students. And yan digiti BSOA. Digiti all BSOA students. Yan. And Aminan awan labas na dito ISPSC main campus. Okay, shout out kani Dintayaw, ti College of Arts and Sciences nga kamaris tayo mat ni Dr. Mary Grace Gakusan. Stamutan ti campus director tayo ni Dr. Cheryl S. Murata. Good morning, madams. And of course, our president of Ilocos Sur Polytechnic State College, Dr. Mario Obrero. Good morning, sir. Yan karaman pa ti kapisi ti puso na ni Dr. Marikit Obrero. Good morning, ma'am. Okay. Yan, ti Ilocos Sur Polytechnic State College. Okay, gagayam kan kakabsat, agsubli tayo ito, kalpasan, ligitoy nga palagit. Ito yung siguro distrito, at least haniti nga babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders ta dito yung kanonan kita Deputy Speaker Christine nga po Mayor Eric Sison kaya dito na dumaduma pa nga leaders ta dito siguro distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training nga gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing pickling, food processing sugar concentration,
cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So nandiyan pwede na ito ma-training, mapalim na ma-implement natin yung year for 2023. Of my fellow trainees, I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tetata karigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigete barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigete kasapulan da o dari gete masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay da dato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part?
a dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual event. Okay, subsubli ti programa tayo Maris Lunagaw dito DCTP Radio Tiradpas kat pagyamanan tayo mat ti DCTP Radio Tiradpas tayo nikanda tayo manan ti Gundaway nga may sayangkat dito nanomong programa tayo. Okay, kat adamot adigiti naisagana nga tado mga photos dito naglablabas nga activities tayo ti Maris gagayam kan na kakabsat at again pagyamanan tayo mat dagiti pagyamanan tayo mat dagiti kakadwa tayo sumursurot dalat ti organization tayo kan samatan support damat to'y numutibiyang kat sapay ko matag tultuloy latta ti blessings nga umay ti organization tayo kat kastala unay sapay ko mata mayat latta ti panag kukuyog tayo gayam kan kakabsat nang nangro na launay digiti kakadwak dito organization tayo laka datoy man digiti daddo mga daddo mga photos nga diti kalkalpas recent activities tayo ti organization gagayam kan kakabsat. O yan. O dayta po di Salcedo gagayam kan kakabsat digiti officers nga idadaulwan ni Manangdel Kaburnay. O yan. Adatama kadwakmat ni Mr. John Larry Cruz, our Executive Vice President, ken ni Ms. Russell de Guzman, our Maris Secretary. And of course, tatamot ni Mayor Ninya. O yan, ni Mayor Ninya Graciel Hironelia Ichon. Ti Iliti Salcedo. Deta po mismo jay Mayor's Office. Gayam kan kakabsat. O yan. O detamot jay panagsapatada gagayam kan kakabsat ni mismo Mayor Ninya ti nang Sapata Kanyada. At witness kami mat kini Madam Secretary Russell de Guzman ti panagsapadada digiti Maris Salcedo officers headed by Manangdel Kaburnay. Oh yan. Oh day tamat apo jay both. Nga naisayangkat dito ISPSC main campus. Oh. Kabayatan ti intramurals kadwakmet dita ni our Maris Secretary ni Ms. Russell de Guzman and of course may isa kadagiti deputies tayo ni Making kan dagiti officers ti Maris ISPSC main campus headed by Jonah Jonah Gaboy Rubira. O yan. Dahil tamatapo jay Certificate of Accreditation nga naawat tayo gagayam ken kakabsat manipod ti Provincial Government of Ilocosur permado ni Apo Sanggunyang Panlalawigan Member Leopoldo Boy Hironelia nga isu ti Committee Chairman kadagiti Civil Society Organizations. Ken permado matapo ti Vice Governor tayo ni Honorable Ryan Luis Singson gagayam ken kakabsat. O yan, ditapo di na paminawat jay Certificate of Accreditation. O kadwak apo ti Maris Secretary tayo ni Ms. Russell de Guzman. O yan, dita di madamati meetingan ti CSOs. Another photo Maris officers with Mayor Ninya Hironelia Ichon. Ayan. Ti Iliti Salcedo. Okay. Duwak dita po ni datamat
ni Pubukal Leopoldo Boy Hironelia ayam gan kakabsat di Chabit Coliseum apo deta di apami nawat di jay Certificate of Accreditation gagayam kan kakabsat. O yan, tapos digiti do mga photos nga recent accomplishments ti Maris gagayam kan kakabsat. Lake pagyamyamanan mi launay ta agtultuloy latta ti activities tayo at dati mo't ati pakaragsakan mo't ti numutibiyang ta tayo apo ti Maris kat we are serving the community. Nagmayat garo ti rikna na ti ag serbi ti community. Talaga nga makotari nam. And aglalo launay no digiti clients mo kat maragsakan da. Kasla agas ti bannog mo da diyan gagayam ken kakabsat. No makapag serbi ka at makodiri nam. O yan, depende ya tao rin ng siyak personally kasjay. Makuha man jiri nak nang roda giti ubing o kakaduampay digiti fellow officers mo, nagmeti kukuyog yo. O yon. And parang family yon. We are serving as one. O yan. And sapay kumata agtultuloy latta ti activities tayo gagayam kan kakabsat. And speaking of that, kablawak man ti Executive Vice President tayo ni Mr. John Larry Cruz ta napan nag-attend ti meeting and represent na ti organization tayo sadyay Salcedo di Calman. Kat empadamag namat nga mayat ti outcome ti napagtutungtungan da alak brace yourselves na lang. One. Brace yourselves na lang ta wag na dahil yan. Abangan. Brace yourselves na lang ta dati activity ti Maris gagayam kan kakabsat. Lak pagyamyamanan mi launay ti ili ti Salcedo. And of course, kastamutan ti Santa Lucia Academy headed by the principal ni Mr. Sol Pitias Crisologo. Alak yuray tayo ti announcement na ta nukaanon tumanan ti Yumay ti Maris dita Santa Lucia Academy. Okay. Amok nga gururay digiti students gayong kakabsat dita Santa Lucia Academy. Awatan tayo ta syempre ti principal ado dagiti i-schedule ng activities ngam for sure idan to ti iset na tapno ti kasta kahang mautoyan hang maputod DJ activity ti Santa Lucia Academy nga workshop gagayam ken kakabsat lalo ket mapaspasungadan diti activity da I think January yata diti mapaspasungadan nga panangi wada diti panaka-event da hopefully ket bareng agayab tumet ni Mr. Sol Pitias Crisologo before the event da tapno ti kasta ket maisayangkat tapno ti kasta adati may prepare gayem ken kakabsat shout out ken ni Mr. Sol Pitias Crisologo ken dagiti teaching staff ti Santa Lucia Academy. Okay. Nga iso ti nakasublay. Nakasublay nga chapter president ti Maris Santa Lucia. And of course, congratulations mat kadagiti baro nga kakadwana ti Maris Santa Lucia. O yan. O data damaget, o hindi dumapay. Hindi duma ka taga Santa Lucia Academy. Pagyamanan tayo mat ni Saul kanti kakadwana makaisayang katdan ti activity ti Maris. And of course,
Dagiti dumapay nga chapter ti organization tayo, lak sigurado nang nanguruna jay Maris Stars Talents. Siyempre, activity dan tumat sakbay malpas dito nga tawan. Amok data yearly nga kasjay ti aramidan da gagayem ken kakabsat. And no dagiti do mga chapter no kasjay tumat ti aramidan da edi well and good. Kaslat lalo dito Maris Salcedo. Bagyam-yamanan mila unay ta bumambanat da tatanga adati new set of chapter officers da. Lak dito ti makunkuna nga on the go. Maris on the go. Kastamatan pagyamanak met launay digiti talaga nga sumusuporta ti organization tayo kan digiti makakadwak nga si susuporta. Saan lang si susuporta ti saan lang ti numutibiyang ti suportaran da they are supporting Maris from the heart. Yan ket pagyamyamanen mila unay datta ni Russell, datta ni John Larry, datta ni Sir Badik, datta na Ruel Gamboa, datta da Sir Sigi, ni Ma'am Rene Grace. Aminan awan labas na. Yan datta dagiti naayat nga sumuporta ti Maris. Stamatan ni Lula Nancy kanti pamilyana si suporta met ti Maris apo. Ni Ma'am Dana Malamyon si suporta met ti Maris. Ni Ma'am Yoli, ni Ma'am Yolanda Susima Ablang si suporta ti Maris. Yan ni Dr. Ryan Victor Abaya ni Aminan. They are todo support dati organization tayo. And of course, adamo ilat tao, datada ni Making, ni Sir John, ni Jonah Kentiga Kadwana. Yan. Pagyamyamanak launay ta adada nga si susuporta latta. Yan. And on the next sessions pa actually gisala kong gagayem kan kakabsat saan pa nga nalpas ta ongoing pa lang ta syempre amoy gamin ti workshop talagang tutukam data ket no kayat ulit gisala kong tiagpa nga palawigen de ko adak la dependent to akin ni Ma'am Tess lak mabalin latta ket maragsakan lalo digiti ubing di jay. Amoy ti Maris jay sa lawong kasla kasla ti Maris ket part pa yan ti Salakong Elementary School community ket pagyamyamanen mila unay. Ket and of course digiti mat partner tayo dita Dinalawan Elementary School pagyamyamanan mi mat ni Ma'am Christine Bueno ti CAB Art Foundation ta iso ti partner latta ti Maris ket ay banda kami nga mapamat dita Dinalawan Elementary School dita ili tinarbakan ket pagyamyamanan mi launay ni Ma'am Christine Alice Bueno. Okay kan dumapay nga mangsuporta digiti gusto nga mangsuporta ti organization tayo. Agyamyaman kami ta may saysayang katlatta digiti activities tayo and with your support. Yan gagayem ken kakabsat. Okay, lumampay kayat tayo nga pautan daytoy programa tayo mapamutan ti oras tayo. Pagyamyamanan tayo mati DCTP Radio Tiradpas ta naikantay manan ti Gundaway nga may sayangkat daytoy nanomo nga programa tayo. Kikita tayo manan next week dito'y programa tayo Maris on the Go dito'y DCTP Radio Tiradpas to'y anak ken kabsat iyo Ian Norbin Bukkat Maris President and Founder. Thank you very much and God bless.
no nyaman ti programa da, no nyaman ti fundraising da, nyaman livelihood ti mapanunot da, kanya-kanya isuda akin. So from my part, the seed funds da di ng Rugida, lagi donarak idi, and then every year, adamot itad ko additional na seed fund just to atap na the continuity dahil gito raramidan da and to show my support dahil gito raramidan da makita na very active and very motivated to do good for their own community no nyaman ti local nga community da kahit natulungan kahit adatuyak nga mang-support kanyada. So dajaya po inrugrugi ni Datan City Mayor Eric Singson no idi apo Deputy Speaker Eric Singson suna idi time nga congressman suna apo naipan na jay pondo. So actually 2019 nga nalpas dati nga rangtay ket tatalang nga na inaugurate. So agyaman tayo man with the national government and tulong ni Datan City Mayor Eric Singson idi Congressman suna. And of course, the mayors na nagpal-follow up di pinagpatatong na di dati nga rangtay. Amo tayo kakabsat ko no basta nagtudo pagpagnaan mo tilogan da kita idi nang rugin idi rumwar kami dito yung panag-eskwela ti kolehiyo 1990 basta nagtudo orayom latan nga umbaas sa kamakabalasiw ta daktol mo takarayan nakakita mo ten nga natay napukawon ti Kalbaryo dagiti adda kadagiti adda yung barbarangay nakita mo pakitin oray market day oray chimputi napigsa nga saksak ti todo maiya danon da dito poblasyon dagiti agkakaimas, agkakapintas na produkto da. Mas pinalawak,
mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naimbag nga oras kakailan at iti programa tayo Ilocano daytoy nasiglat. Tunggal Sabado nga mabuya ken mga ganyo daytoy. Ket ditoy ngay parang tayo dagiti nasisiglat nga Ilocano, dagiti bida, dagiti mapagwadan, ya. Dagiti pagsalsaluduan tayo. Tapno iti kasta may picture tayo suda. Iti daytoy programa tayo iti tunggal Sabado. Ket agyaman akunay ta adang agakadwa tayo iti daytoy nga programa Ilocano daytoy. Apay, kapoy. Sigla data. Anyway, para iti daytoy nga episode, ti kangruna nga ikan tayo iti importansya iti daytoy kudaway, dagiti kitikit iti barko ang nagluganan na, iti panagrangay iti biyag, ti maysa asiman. Daytoy gagayong kakabsat ket maysa nga panangibida iti maysa nga siman. Pagliwliwan laeng kini Alvin Pagawat ti agkitikit gagayong kakabsat iti sinan barko no kasya a day off na akasiman bayat iti kadana iti Evergreen Marine Corporation. Nasurok sa nga pulo atawen tinapalabasan gasum dayay ngem di na impagarup, ya. Nga iti agangay panaglabas ti aldaw daytoy gayam ti mangidateng kanya na iti napintas agasat. Kinapudno na dinan kinasapulan nga agsubli ken aglugan manen iti barko iti Evergreen. Ure ti gandat dakuma kini ami nga asawa na ta ken agraman iti pamilya na nga ag-migrate dijay Canada. Ket didan intuloy pay nakagasto damutin ati sumurok kumurang 500,000 pesos. Gasum dajay kakailan 500,000 pesos tinagastos dan ngem handan nga intuloy gapu iti datoy baro nga takwat na at talento, ya, datoy panagkitikit. Imbag di tatan tanupay sa anin nga nakatayab ijay balasyo taaw ngem dagiti bunga iti nasariwawag a panunot na ti nakadanon iti nadumaduman a lugar. Saan lang dito Pilipinas, no diket ura iti sabali a pagilyan kas kuma ijay Italy, Amerika, Europa, ken ura dito Pilipinas kagaylan ura sa dinaw, adda nga makadandanon dato yan. Dagitoy apartuat na a model scale, dagiti naduma-duma a barko. Barko, mabalimpay balay, mabalimpay ti truck, ganda dumapay, ti awag dati miniature, kas ko na tayo. Nang rugi isuna iti kayo nga kitikit, ngamitan ket fiberglass, ti partwaten nan, iti da ito agud daway. Pay karaman ditan, dagiti naduma-duma nga inaramid nan, apo, SS Durik, amo yumutin ti SS Durik, iso dati tinagsakayan dagiti umuna, nga sakada, nga napan dijay Hawaii, Pakairaman ditan ti BRP Sierra Madre. Iso dati ti simbolo iti kinapatriotic tayo, patriotismo. Ti Titanic, kabalan na data apaw, sino ay ti hanga nakabuya, kadagiti millennials, ti Titanic. Carino House ken dadumapay.
At igarod ti paset iti panagipapatang tayo king Juana. Dagiti pipeline pa lang sir. Pamumin di design na ka. Dagiti piyesa na nagito sir. Gato dagito ay nagdati sunog dito ng area. Iti pump, nagda pump na nagito. Iti piping ko sir. Na pump. Naka-distribute dati pump. Kali i-activate na lang dagito yung pump. Kung tumapi na subsuban mo. Unlike the Twitter, ang mga nga dangerous car kasi karagaga, ini steel oil kada lantaw nung naglukat data operated na si crane na. Hindi gito yung dating gante crane na PPR. Pa dati, di ba? Container. Container nga. Kasi ang kabisado, sir. Apa yung kabisado? Dati hindi mo siya. 10 years na hina. So, na po hindi dati mo first time happy hindi. Kung na-forma mo, di ba? Mga control iti panagaramid mo. Manayon naman ito kasi iti nakasakay dito pag-adam mo kanya. Kanya iti nagdaming terminologies nila dito. Dati Spanish na terminologies nga timan. Damot si English na term. Iti panang sarungkar keng kuana iti Ilocano daytoy nasiglat. Oy, talaga nga nasiglat ni Aldwin. Babae ti Tirat Pass Network, insalaysay ni Aldwin apaw anang rugi idi isuna iti unag iti barko. Iti aldaw iti Sabado ken Domingo gamen. Day off na data, kas may isang seaman, maubra na, so maburburing isuna, ket nagbalin a pagliwliwaan na, dato'y panagkitikit. Inaramid na, kinitikit na, nagsakayan na, iti dahil tagundaway nga evergreen. Di barko. Naala na launay tilanga. Siyempre, dagarod kanya na di talento, apo. Ken forma ti barko. Idi impost na dato'y iti Facebook, ngay, umadumeten tinaguyo-guyan. Ken bimilib apo iti baro at takwat at talento na. Bali dato kami siya ka inkwatay nga sila habi nga pagsapula mo ti tattao nga kwa. Ken kaslara ko madati BRP kaya man niya po mayor tayo nga may kwati lo patriotism. May room repatriation as nga Pilipino dati nga barko nga DJ West Philippine Sea. Okay. Nga sa param dati kiti do mga barko mo nga order kiti seaman nga iti trabaho ti barko. Ayan. Okay. So sir, uno na enta datoy panang rugim kasa nung naalam daytoy nga habi nga kaskiyo. Idi kami nadag ti barko sir. Siyempre ti Sabado ko day off may Domingo ored da kami ti nabigasyon. O mati mo brano nga iti na dumang sports. So nga nangarami nagti kasla na dumduma ko mga nga pagpastayman. So nga di na-develop ko ba si dati di bimabaki di 2014. Okay. Nangara orderan iti sir nga 52 nga piraso. So nga di tawagan da di kumpanya hanang mga makasublin ta. Nai-commit ko mo di bagi kon nga garami ti kastoy. Okay. Hingga na di tuloy-tuloy mo tan sir nga lagi di dati nga nag-orderan. Okay. So damo ti mangi encourage nga order. Okay. So ganat ta sir lagi di pa-order ta lagi di customer ko pa lang di previous pa lang. So dati nang iwara siya sir, di ba? Okay. DJ Barko ide, siguro hampal nga fiberglass ide. O sir, kayo pa lang ito sir. Ti bagina ata sir, kay Jimelina pa lang ata ide sir. Okay. So nga tinariga mo agbirok ti kayo nga Jimelina. Okay. So nga in-improve mi ti ko na pang kami ti fiber. Okay. So dahil sir, so nga nalaglagan ti wata da muldihan mi nga. Okay. Anya dagijay inararamid mo, anya dagijay malaksid malaksid ti dati barko, anya dagijay usually nga araramid. Dagiti mostly dagiti merchant vessel sir. Okay, okay.
Kanda iti remembrance ni Juan. Kaya nakarami kami mutin nati balay, robot, trucks. Yes, sir, ti Juan na. Narikat ba ti agarami, sir? Anos lang, sir, ay ta. Siyempre, no, dumag ang templado dyan ima. Masapula tagad nawadwad nga anos ay patient kandi siyempre di matao naman minsan na mubalin nga makaturturog no. Okay. Adapay laeng iti daytoy nga gundaway daytoy a proyekto na datoy umuna ngay narabid na nga barko ngay narabid na naidulin daytoy ijay balayda. Idi bimaba adameten 10 years ago, bimaba yung barko, adamot yung pasurot nga 52 nga kitikit kitikit a barko nga order kanya na apo. Kat kinana idi tawagan dak ti kumpanya nay jakmeten nga makasubli at timbaga na kapsat bayat iti interview king kuana. Kaduang gamin kadagiti agpaparamid king kuana ket dagiti kakaduan na metla nga siman. Dagi seafarer kanda dumapay nga agtrabaho iti barko. Itan karamanen kadagiti gumagatang kadakwada dagiti shipping line ya. Dito Candon City no adda bisita ni Apo Mayor Eric Singson kan dagiti na dumapay nga personalidad dagiti kitikit na dagiti nga aramid na apo a miniature isu ti may regalo kadagiti guest ti Candon City. Isu ti gift ni Mayor Eric. Kaya dagiti SS Doric, Carino House, BRP Madre, Sierra Madre kunakuma. Dagituyin apo ti isagsagot ni Mayor Eric. Original, asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balayda. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, wag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool, kapag may peace or free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy, kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy, ang kalusugan ay walang kapalit. Wag ka nang magyosi, wag ka nang magyosi, wag ka nang mag-vape, wag ka nang mag-vape, wag ka
na magyosi o mag-bake, quick ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag magyosi, huwag mag-vape. Siguraduhin healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Amon tayo manggaro dito dati gudaway, kasano gamin, nga nang rugi, kan kasano ti panagaramid na tatan ni Aldwin. No napabrikit laga dahi bagi hal ko namin nga siya ti bagi na. Kaya mga lipasin ti 5 days, 1 week kasi sir. Ngamno pa sir, trabaho mo amin, isla ko makawa. Kaya sir, mga alay na 2 weeks na sir, siyempre masilya akpe kada ko. Okay. Sir, iti agdama napananan dagijay datoy trabaho trinabaho mo, work of art mo. Addo tayo napantikon sir, abroad, Italy, US, Europe. Nagduma-duma pa sir ko. Asia, si Varsity Asia. Sir, India kada ko. Mostly kadwan vessel. Sir, merchant vessel sir. Ngitirani vessel. Anya dagi pinaka-unique ngay naramid mo. Adigiti ko sir, kasla ko makadadakkel nato yung FPSO na day floating facility storage optic nga kunami. Tagsusop ti crudo jay baybay nga jay nanto nga i-upload day crudo iti babarko nga dadakkelan nga i-distribute dati iti nasyon, sa bali nga nasyonan. Ay iti narabi mo nga ito. No okay lang siguro sir, ti kasanumet presyo na. Jay kababaan siguro kabasitan ken jay kangatuan. Duma-duma kami sir, depende kay area ti delivery no Mindanao. Okay. Siyempre patunga mo ti wala shipping na eroplano. More or less lang sir. Adama 10 la 8 siya sir. 8 10 siya sir. Okay. And kangatuan sir. Mga 10 siya sir. 10,000 sir. Nga ko. Kundi darakto sir. Ay dadakkel sir. Mga medyo additional naman sir ta special mga medyo bagi na kasalagar man nato sir. Agnayon damo ti 2,000 na siya sir. 2,000. Bali ti presyo na. Oo sir. Dito. Ngum kakasta sir, kakasta nga presyo. Nalakad dito sir. Mga 8 lang dito. Okay. Bagi damo jay plate na sir no. Okay. So iti agdama ti city government kumbaga nakita na dajay komser dajay awag kasto yan may tulong mo para iti panakapaduras iti art ken so nga adan sa tinarami ti city government tapno ti kasta agtinulong kayo may pangtiratoy sir. Sir, tinulungan naman ti city government through initiative mo ni po mayor ken DTI. Kan previously sir nagtad mo ni DOST kanyag ti nado mga machine. Okay. So nga na-improve mi basit ti ararami din mi. Angas lady nga talagang mano-mano ako. Tatada machine mi nga sir mi. Okay. So nga dardaras lang ti produce ti mass production ako nadang ako. Anya ti makunam kadag ito yung assistance kumbaga suporta iti datoy barong habi nga nagbaling nga dakil ako na iti yaman ko kasi iti government ito daw nakaitad dati kasi nga tulong anda pagubraan
Kan may apply pa iti naganti kan doon. Dito ko ang throughout the kabalingan nasyon makilala da natin. So iti agdama kumbaga tuloy-tuloy dati panagarabin mo. Sir. Dire-diretso natin sir ta adumot lat tati turista bisita tayo dito sir. So agree di kami lat niya ti bagad ti city masapol mi di kastunuan. Adda nakadadaan nga iyawat mi nga para ti kwa. Yung sukat mo kinasiman mo. Ay sir. Sisya di kastuin sir ako. Baik turas ko. Manipod iti kayo akitikit na itan ket fiberglass nga isunan mismo ti mangmold mangmolde. Marami din dagiti piyasa wenno dagiti babasit aparte ti proyekto kaaduan ket sinan barko ngem adulatamet ti daan na balay adapay dagiti eroplano. Kalpasan ket marami din ti panang masilya kadagitoy. Panakapintura sumaruno. May kabil ton dagiti piyasa iti proyekto santo mapinturaan iti maudi nga gundaway. Kastuyan, kita nyo kastuyan, ti produkto da Aldwin ken Ami. Crude oil tanker. Ti general cargo, simento, asin, bagas, karga, lalaw, tail coil, product tanker. Product niya product. Depende nung nagiti palm oil, at crudo, ay iti specialized tanker, oil chemical tanker, butane, butane, methane, ada kita gasolina teroplan, ikan tanker. Kasla nagsimple lang niya ngem ididamo na ket alaan na ti duwa nga lawas ti may sa proyekto nga aramiden ni Aldwin. Ngem itan nga adan dagiti katulungan da ikakadwada ket di tameten nga adapayen dagiti ramit apo alaan iti 5 aldaw iti maysa nga aramiden da. Sumurok kumurang iti 10,000 pesos ti presyo dagiti kitikit na. Depende iti kadadakkel ken no sa dino a lugar ti pagpatuludan da. Malaksit iti dayta gapu iti nangato a demand wen adun ti gumagatang itan iti produkto da kinasapulan da tinayon a tao tapno ajay ada kadwada nga agaramid apo. Natulungan da pay ida babay ti trabaho gapu iti daytoy aganwat da. Dakkel garod akatulungan itan ni Aldwin kinibaget na nga ni Ami dagiti kakadwada tatan nga agararamid. Siya workers ko rin ito yung gupubrado. Kasla madumo basitin na siya di naikwati iniganan mo timulong ti city government. Usually, sa diyon ti pakakitaan ti products mo pag i-displayan na? Bali, ito lang siya no kasla natin kung manalpas may ibiyahe kaya Manilan at damot ti courier ko dyan nga pagidrapak padala dagi Visayas Mindanao. Ngam no around Metro Manila damot ti taga-deliver ko dyan nga door-to-door, sir. Usually, sino dagi customer mo, sir? Siman namin, sir. Siman na? Sir. Dagi tinakalugan mo lang ti barko nga dagi ti orderan da. Dirada nga ko. Sir. Facebook, sir. Ngam digi grupo mi ti Siman nadumagpost ang nariga amin ta maibos yung oras ko. Kasi may sa grupo may 80,000 kam jay. Nag-comment to jay 1,000 di manubulang kung to reply dyan makatrabaho. So nga di customer ko identi so dala natin bay-bay lang nga paporderan. So dati kasla reseller ko. Kumbaga dayen ti wagas mo hamo masagon. Yung masagon sir no day 1,000 na baka makatawon day reply ak dagi yan nadudaw no. So ang isudan ti binulusa nga kwan. Dumao dahil permission kanya nga gi-post da. Sige. Nga mabalindala tamot kas pare ada customer. Kastoy ti kaya ako. Malaksid dati vessel ko na kuma. Ada ti sabaling design or kuha nga kaya da mabalindala. Mabaling mo sir. Customize nga kunada. Kasi ino niya ti lumugluganan da sir nga barko. So lagi ti tuladam may. Tapos lagi tunagan mabalindang may kabil ginagan ni bagat da. Ganda kita na dahil likod siya customize. Kasi doon may kabil dati pamili name da jay barang na.
ma-personalize nga kwanta. Sir, iraman ko man lang, sir, kasla udinan. Anya dagi proseso iti panagaramit ti kasta. Ada pa proseso na? Sige, sir. Manipod agmuldi dagi fiber, sir. Okay. Then kabarami nato yung rabaw na. So idek nga ko namin dek. Intunukan mamasilyanan, sir, plastering. Nung nalpas plastering, agsublikan niya primer, pintura mi naman. Then habang aga sa symbol na digiti piyesa na di nga to, tapos nagpintura kami man. So dayan, sir, dire-diretso yung gana finishingan. Pinturan. Oo, sir. Ako ba, fiber ba amin data? Bali, ko na kito, sir. Centerboard, sir. Centerboard. Awan kayo na, sir. Awan, sir. Ito lang ti kayo, sir. Remedy mi nga kaslanara. Awan, sir. Mano tawon, sir? Kastila? 14 years. Idi, ada ni Aldwin iti barko, iti Evergreen, adamat ni aming asawa na jay Hong Kong, kahit bayat jay kada ni ami di jay Hong Kong, kagayang kapsat madamamat ti panakailakad iti papel datap no ag-migrate kumad jay Canada. Ngayam gapu iti kitikit na nga Evergreen, nagbaliwan nga namin pinsan ti taray ti biyagda, nagbalinan isuda a miniature artist. Manipod mo't dito'y napagadal da dagiti anak da. May saitan ni Attorney Harry Dave Pagawa, a PNP lawyer. Kabayatan na ani Harold Pagawa, ket may samutantatan nga electrical engineer. Kabayatan na nga ni Harmy Win, ket second year iti high school. Daytoy ket bunga iti panagaramid da kadagiti nasao a model scale. Di sagbayak nga bumaba, imay mo di Hong Kong. Ta agid da kami agawid. So di pinaganan ni kapitan ko nga nagsabay kami aeroplano edi. So di supposedly mapanggumadya Canada so nan eh. Tapos di magas di Hong Kong namin ta in process ko di papers ko ti Canada di Hong Kong. And then mabaji di every month nga dumagdagas di Hong Kong. And then agkita kami ti monthly jay. Tapos idi baga di mapanak ko mati Canada idin ti September. Impakada na di kapitan na Taiwanese ni sir kapitan na kapitan mo nga lumuganak dahi nga barkuda sir Evergreen, and then dahi nga limuganak sir inaramid na, and then gaputa kuna na umay ka man dito barang makabuuta kuna na ngamin sir kakuna mot kuamot tan pakanada si September kasa nudatan kuna so dahi nga barko inaramid ko sir. In-post ko ti Facebook. Deda di barko. So do ato ti nag-order nga dagos 52. So di mabaak hana nga nakasublin. And then kung sir, edi simkwa ki jay so day jay one night tak jay 1 night and 2 days. So dahi nga kanito dahi nga naaramid di amuna dahi nga naaramid di ubing mi sir nga 8 years old tata. And then bimaba kami dito nagawid kami nagidan mi dala-dala mi dahi dala-dala ta dahi barko nga dakkel nga Evergreen sir nga inaramid na ijay. Ta dahi nga minisut si simbang paak nga barko na. So dahi tapos dahi after that iso dahi inaramid na nakita dahi kapitan na. Dahi ginatang-gatang dan ginatang ko nagpaaramid da dahi kakagwa na siya di sumakay-sakay iso na alalaan na dahi gamit nga kuway so dayta na kastada sir. Ikat ko. Gapoy ti dahi hanggayon na panji Canada. Alin sir ata nagawid kami ti May, June, July. July yan awanin sir nga nakasublin September jakpe nga na ikot ti kwakon. Di datang kumpanya sa Evergreen. So nga ang mahakay magpapawi nga anin sir almost 500,000 na gastok idi dahi nga kuway. Ay kapulang kita ya 500,000 nga hanyo saya nga. Hanan sir nga pinalubusan isunan. Berita sidag mo je Canada kan kanton kasi sidag mo. Basi lang spelling daya. Mano ka nang ilakom yo muna nga kuam. Garod da jede. Hanser ada nyawit ko sir ngam di previous nga babasit lang ngam na bagyo nga min. Nakagatang mo ti laptop lang.
Thank you. And then, 2010 da. Yung 2001, 2000. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 a metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed iti igid ti baybay kalpasan ti ginggined. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amuan no adda mapukpukaw a kabagyan, ammo wano kabaranggayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet, wano alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaan analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Dakkel a suporta ti gobyerno ti may papaay kadawada. Manipod iti administrasyon ni Mayor Eric Sison amang ipapay ti tulong tapno adda ang mapadakkel daytoy a produkto nga tatan ket maisan kadagiti pagpapanakkel iti Candon City kakailan ya. Ino ni Ma'am Grace Ramos, Gender and Development Program Coordinator nga adda dagiti suporta nga impaida tapno adapay ang matulungan ken mapadakkel dagitoy model scale projects ni Aldwin. So ni Sir Aldwin Pagawa po may isang MSME, may isang entrepreneur tayo nga under the artistic or creative industry. So last year the opportunity the city government nga assistance ko sa startup capital parang ganun po. So to support DJ business na. So Mayor iti 500,000 for DJ panang padakkel na DJ negosyo na. And this year po so baba niti DTI sa lungsod-lunsad nairaman na po DJ inti Candon Arts and Music Program tayo, dito artistic craft. Dito pa nagarami diti scale model ti barko usually. So pero this year apo digin ti lunsod-lunsad aside from DJ BRP Sierra Madre may raman iti
nga may exhibit maramidan da dayjay dayjay ko ti Titanic, so kilala tayo matapon niya yung Titanic, and then of course dayjay SS Doric nga historical ata iso nga rod iti kasanagluganan dagiti Sakada City di mapanda iti Hawaii, and BRP Sierra Madre of course kat iso dayjay nga rod ti kasla kwatay mo niya symbol ata iti independence tayo ta no dayjay issue nga Sir Danny jay so ada iti may display to apo into no November 29 during the lunsod-lunsad exhibit and concert. Tamay raman mo ten dagiti ubing tayo nga madamatata nga agtin training iti music under the music program, and then iti ballet dance adamot ti ubing tayo nga 50 nga madaman apo nga agtin training. So ipabuyadan to amin dagiti sa output nya nagyan na surusuro da iti last of the duration iti lunsod-lunsad program tayo. So mabuya tayo amin di Civic Center until November 29. Hindi pa sa ano ti aping to support city government anya ti kumbaga in return nga mabalingay pa na or impact na iti Quezon City. Of course dakal Sir Danny, so DJ support tatay nga minapo kadagitoy creative nga talents tayo. So new return of course sa economy dayjay ti livelihood da. So diyan ti artistic craft kat adag train di jay. So ada iti may kan iti chance nga agkaroon mat iti sarili nga negosyo. So maturusuro dapat garamit di artistic craft or may kanda iti employment. And at the same time kat kasla kwatay matapok honor time mat nya ito issue dat tayo nga kandon lalo tata ni Sir Aldwin na if it feature pa yan iti newspaper halang iti Facebook, di ba? So adon apo dagijay maawat ng orders nga nagagparami dagijay scale models iti barko lalagi iti seaman ta ni Sir Alvin kat dati nga seaman. So naging passion na dagijay garamid apo iti barko. So adon pang-export sa pekit din dagito yararamid na tatanta may alaan da iti sa bali nga pagilyan dagijay aramid na dagijay output na. Ni Mayor Singson, Eric Singson, ma'am, di ba, naghilig iso na PR. True. Siguro iso timay sa kadaging kamuronaan niya nakaguybuyan tikas tapos suportaran na gitigas to. When talaga makita tayo po, hantay nga may libak na very known kanya tayo, dagay support ni Mayor. Talaga nga, halang nga craft, halang nga music, so nagatuta gijay passion ni Mayor. So makita tayo na po niya na nagmayat, nagpintas sa jay impact na kanya tayo. So, no artistic or nahilig iti arts, dajay mangidadaulo tayo. Kat makita tayo nga nagiti creative talents tayo dito isyo dat tayo nga kandon. Kat kanan lang nga dito Sir Danny actually. Pati digiti kabang-ibang tayo nga munisipyo. So, may ramaraman damat apo nga mabenepisyaran ka dagito nga programa nga isa-sayang kati isyo dat tayo nga kandon baban kini Mayor Eric Singson. And of course, ti suporta apo iti City Council nga dodolwan ni City Vice Mayor Cristel Singson. And second apo diya kat sa support kat andun pa yung talaga yung funding. So very important nya han nga ag-prosper ti maysa nga banog no mo gamingay mo ti talaga nga pondo tapno mas mapapintas dagitoy nga programa tayo. So kasali ti culinary Sir Danny may sapay nga ni Mayor mot lang dayo ti kasi nang-initiate manan. So, the culinary training tayo, it's now funded apo under the Gender and Development Program. Tapos tamot iti music. So, last year, nag-start, nagtugaw iso na kat imbaganan nga kahit kuro nagito nga programa. So, we have the intensive culinary training in partnership with the Culinary Arts City Manila. And then, the music program ngayon in partnership apo ti MDS. Kat napapig sa apo, babaan matlang iti DTI, dajay lunsod-lunsad program nga sinalian ti syudad tayo nga kandon. So, nag-submit tayo apo ti proposal dajay, kat napagasatan tayo, iti, ada tayo iti may second nga year, ti lunsod-lunsad nga recipient tayo. So, the last year, we have 1.3 million nga grant from DTI, and this year apo, nanayunan, so nagbalinan nga 2 million pesos. So, ada counterpart na matlang Sir Danny, dajay nga
500,000 nga from the city government of Candon. So we expect ma'am to November 29 ada nga may parang, may pabuya, may pakita na dito ma'am. When apo expected, namnamaan mi apo to suportaran niyo kuma. Kitaan tayo dagiti agkakalain niya, may display, may pabuya apo ti talents dagiti taga Candon. Bubabayan iti lunsod program tayo dagiti Candon Arts and Music Program. Mabuya dagiti performance, dagiti musicians tayo, dagiti local nga ubing tayo nga nagtitrain apo iti music. And then of course iti may exhibit nga outputs iti da Sir Aldwin and team na DJ scale models iti BRP Sierra Madre, SS Doric, ti Titanic kan ti Carino House. So dati may isa nga may display nga scale model apo ti Carino House. Very nagpinos yung detalye na nakita ito tayo Sir Danny. So very detailed apo DJ output data pamimot binisita yung data tayo. So mayat dato'y panakaaramid na ta naglinis. Dakkel garod ti suporta ti gobyerno tapno masuportaran daytoy a produktong aramid ni Aldwin. Malaksid iti tulong pinansyal manipod iti syudad iti Candon, karaman isuna anay payan ti grant iti lunsad project iti Department of Trade and Industry. Anay padalan iti Candon City. Gapu iti daytoy adadu ti maaramid datatan na proyekto ket madanda pa yan iti exhibit. Wain, naramid dito iti bulan iti Oktobre nga sa dinuket dita nga nay parang dagiti model scale nga gapuanan na. Adapay naitulong manipod iti Department of Science and Technology nangruna iti panangsukog iti fiberglass nga isu ti araramiden da itan nga scale model. Idi nadamag no narigat ti agaramid kastoy ti sungbat na. Anos laeng. Lagat, kasta ti sungbat, ti may isang Ilocano, gagayong kausat. Nga isumot talaga ti puunan, dagiti tattao ngagbalbaligi, apo. Karagiti tayak iti pinilada, akarera. Isuday ta ni Aldwin kini ami pagawa, bida tayo nga Ilocano, babayin iti model scale, ngar aramiden da. Pudno launay, Ilocano da ito'y nasigla da, kakailian. Apay, kapoy. Dati karod, ti presentasyon tayo, ti dahito yung aldaw, gyamanak, ti panagbuyayo, ket kaskiyunak, no adaman dagiti nasisigla dita nga Ilocano, dita baranggayo, dita iliyo, wino dita kaarubayo, mabalin yung latamit nga ibaga kada kami data. Tapno ti kasta, ay, ibida tayo data. Takasta ti Ilocano. Ya? Haan nga nakapoy, nasiglat. Agyaman ang unay, iti dati ugudaway, ngayon tayo panagdadanggay, manipod tayo namutibiyang, dani ang talan, basta Ilocano, nasiglat. Si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga
bigat isumot ti pangalam anti dagiti scholars. So year in year out malala dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone.
programa na nag-request ni President Bongbong Marcos at noong aming pamilya na mawawang ng financial assistance. So, napalunod ni Congresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na dinigida ng program ng AKAP. So, dati AKAP ako sa kabarbaro ng programa ng DSWD at dito'y ako at dito'y sa bali ng mabalin na makaawa ng financial assistance. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, is the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which, by the way, has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time
time to hop, as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for the establishment of the Ilocos Medical Center, located also along the Bypass Road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians, and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities, as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project, which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone, covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone, declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm, consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the Eco Park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site, and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance, as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for fish pond owners, fish cages, fish nets for fishermen. We recently launched the Candon City Microfinance Program for additional needed funding requirements for the 2 sectors. The city government also included MSMEs and OFWs to give them a source of capital for their fund requirements. With only 3% interest and 3.5% service fee for this program, we allocated 80 million and a counterpart fund from our partner bank, the Ilocos Consolidated Cooperative Bank. In sum total, we will have 160
60 million for the program. For education, putting in mind that human resource is our main asset, we put much emphasis on our education sector. We have established a scholarship program for college students. At present, we have 350 city college scholars and 4,000 under the district scholarship program under the office of Deputy Speaker Christine Singson. Deputy Speaker Christine Singson initiated the merger of our two state colleges in the second district of Ilocos Sur to be a university, which is named University of Ilocos, Philippines. This was made into law through Republic Act 11755, which was signed by former President Rodrigo Roa Duterte. To sum up, what I presented is a glimpse of the blueprint of our master plan that we have formulated and will implement in our quest to continue elevating from poverty the lives of our beloved people, strengthen our middle class, which will result to inclusive growth in the city and will make into reality our collective aim to be a smart city. As a smart city, we will be able to implement various programs of our city efficiently and will be able to serve our people better and enjoy life and effective use of our resources. Ladies and gentlemen, Undersecretary Claire Castro, the Palace Press Officer. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Para sa Pangulo, ang mga guro, hero sigurado. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kinilala ang mga guro sa National Teachers Day. Nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa libo-libong guro sa bansa kasabay ng obserbasyon sa National Teachers Day sa Pasay City, kung saan personal niyang pinasalamatan at kinilala ang kabayanihan ng mga guro. Sa kanyang mensahe, binigyang halaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang malaking kontribusyon ng mga guro sa paghubog ng kagalingan ng mga kabataan at sa mga natutunang aral sa kanilang propesyon. Kabilang sa mga bayaning guro na kinilala ng Pangulo si Teacher Marivic Villacampa ng Bulihan Integrated National High School na araw-araw pumapasok upang masiguro ang kaalaman ng mga kabataan sa kabila ng kanyang personal na laban kontra cancer. Kinilala rin ng Pangulo si Teacher Mary Jane Riodica ng Laguna dahil sa kanyang inilunsad na Louisiana Alternative Livelihood and Advancement Project, kung saan nagsasagawa siya ng trainings sa baking, meat processing, paghahabi ng pandan, paggawa ng kandila, computer literacy at iba pang maaaring mga kabuhayan. Naniniwala si Pangulong Marcos Jr. na maisa sa katuparan lamang ng mga guro ang kanilang tungkulin kung kaakibat nila ang pamahalaan sa lahat ng kanilang mga advokasya at programa para sa mga kabataan. Inilunsad din ng DepEd Heroes kung saan kinikilala ang kabayanihan ng mga guro, mga magulang at education partners na humubog sa kaalaman ng mga kabataan. At upang maiangat ang sektor ng edukasyon, nag-allocate ang pamahalaan ng 26.55 billion pesos na budget para sa Department of Education. Kinuha mula sa flood control projects ng DPWH para sa taong 2026. Binigyang pansin din ng Pangulo ang mga hakbang ng pamahalaan para mas lalo pang maiangat ang edukasyon, kabilang na dito ang Kabalikat sa Pagtuturo Act, ang Career Profession or rather Progression System for Public School Teachers and School Leaders Act at ang DepEd Order number 005 upang masiguro ang fair training and fair teaching load. Kasama rin dito ang partnership ng pamahalaan at ng Bangko Sentral ng Pilipinas kumpara sa e-learning academy at ang pagbababa ng paperworks ng mga 55 or rather 57%. Sa mga hakbang na ito ng pamahalaan, patunay lamang na ang Marcos administration ay may puso at totoong nagseserbisyo para sa mga guro sa anumang panig ng mundo.
Today, as we celebrate National Teachers' Day for 2025, we honor not just what you have given, but also what you have gained. The wisdom that comes from walking hand in hand with the young people of our country who will one day carry the nation forward. Walang ibang propesyon na binigyan ng responsibilidad at pribilehiyong ito na hubugin, turuan at linangin ang bukas. Ang bukas na walang iba kundi ang ating mga kabataan. Ikaw talagang teacher ang mag-extend po ng help mo sa kanila para mas ma-develop po sila. Tulong sa mga nasalanta ng bagyo at lindol, nagpapatuloy. Alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matugunan ang lahat ng pangangailangan ng mga residenteng nasalanta ng bagyo at lindol sa Cebu, tuloy-tuloy ang tulong na ipinaaabot ng DSWD. Sa huling tala ng DSWD, nakapamahagi na ang ahensya ng 225,864 family food packs sa mga residenteng naapektuhan ng lindol. Ayon ito sa kahilingan ng lokal na pamahalaan ng Cebu. Namahagi rin kaninang umaga ang DSWD ng mainit na almusal mula sa mobile kitchen ng ahensya para sa mga residente na pansamantalang nakatira sa mga tent sa Bogo City. Umabot na rin sa 596,598 family food packs ang naipamahagi ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyong Mirasol, Nando, Opong, Paulo at ng hanging habagat sa NCR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon at Calabarzon. Namahagi rin ang DSWD ng mga family food packs sa mga residente ng Mimaropa, Bicol Region, Central Visayas, Western Visayas, Negros Island, Sox Sargent, Caraga, CAR at BARM. Ayon sa ahensya, nakaktakda na rin nilang simulan ang pamamahagi ng cash transfer matapos ang pamamahagi ng family food packs sa mga nasalanta ng bagyo at mga tinamaan ng lindol. Walang maiiwan, lahat ay maaabutan ng tulong sa ilalim ng Marcos administrasyon. So, sinsulod ani nay na atay bugas, na kapino, and natay mga dilata na po ata ni kabuok nay. So, kaya-kaya na mga usa or duha ka kanaanan. Salamat. Sige nay, salamat. Amping. Sa ating patuloy na laban kontra fake news, hindi maiiwasan na maging target tayo ng mapanirang mga balita. Gaya na lamang po nitong mga nagkalat na maling balita at ginamit pa ang sakuna upang maghasik ng kasinungalingan. Ito po ay hindi ko po sinabi, ngunit ginamit po ang ating larawan para makapagbigay po ng fake news. Sana naman po ay huwag ninyong gamitin ang mga kababayan natin para sa pansariling interes, dahil sa totoo lang, ang ginagawa ninyo ay kahiya-hiya na po. Ngayon naman ay makakasama natin si DICT Secretary Henry Aguda upang bigyan po tayo ng update sa connectivity restoration sa mga lugar na apektado ng kalamidad at iba pang inisyatiba ng ahensya. Good morning, Sec. Henry. Magandang good morning po, Yusek Claire, at saka sa mga Malacanang press corps, at saka sa mga nakikinig po. Ako po'y napag-utusan ni Presidente several months ago pa na gamitin ang technology at ang buong kakayahan ng DICT para sa lahat ng sakuna, man-made man yan o dahil sa kalikasan, ay may solusyon na po tayo. At hindi lang solusyonan ng paisa-isa, kundi ipermanente na. So, yung mga i-discuss ko po, yung sisimulan natin dun sa sakuna na dulot ng kalikasan. Tapos mamaya, yung nabanggit din ni Yusek Claire kanina, fake news, sa akin, sakuna rin po yan. Gawa naman ng tao. So, i-discuss po natin mamaya. Unahin po muna natin yung situation report dun sa nangyari po sa Masbate at saka sa Cebu. Dun sa mga kababayan po natin sa kanila doon. Nandito po kami at pumunta rin po ang buong lakas ng national government para tumulong po sa sitwasyon nyo. Yung status po ng connectivity, nagagalak naman po akong ihayag na ito po yung status ngayon, ito po yung official.
po pwede pong pag end of the day, 100% na po lahat yan. Si Globe po ay 100% fully restored. Si Dito, 100% fully restored sa probinsya po ng Cebu. Si Smart is 98%. Pero si Smart po kasi, in fairness to them, sila po yung may pinakamaraming cell site po sa Cebu. At nakikipag-ugnayan po ako sa kanila na sabi nila, baka hindi matatapos tong linggo na to, 100 na rin po sila. In fact, I have a meeting with their COO this afternoon and regular po sila nag-update sa amin. Yung pong si Globe, si Dito, medyo okay na po sila. Doon naman sa Masbate, ganun din po, 100% restored na rin po si Globe, 100% si Dito. At again, si Smart naman, double time po sila. Again, ulitin ko po, sila po yung may pinakamarami doon. Gusto ko po sanang pasalamatan din yung ibang departamento na kasama namin. Yung DOE, pag wala hong power, wala rin kaming capability mag-connect. DPWH, kung hindi nila naayos yung mga daan at nagawa yung clearing, tatagal po yung restoration. DOTR po, yung mga naglagay ng mga tao natin at relief goods sa kanila, at saka National Electrification Authority po. So, whole of government approach po yan. Immediately after the President called the Cabinet to action, mobilize na po kami doon. I was personally on the ground to look at the situation nung pwede na po lumipad doon. Mayroon lang po tayong pinakita. Noong mga nakaraang bagyo, mapapansin nyo, hindi tayo nagka-problema sa connectivity. Kasi ang problema noon dati, baha. Ang karamihan po ng mga linya natin ng connectivity, nandun po sa mga poste. Pag bumabaha naman, di naman po umaabot sa poste. Nagkataon lang po sa Masbate, high winds po. Nakausap ko po si Mayor ko. Ang sabi nga niya, within 2 hours, mga 200 plus kilometers yung hangin na dumaan. So, bumagsak po yung mga poste. Ganyan din po yung nangyari sa Cebu. Lalo na po sa Bago. Then yung bumagsak yung mga poste. Ito po ang mandato ng Presidente. Hindi po pwedeng taon-taon na lang mararanasan natin yung ganyang problema. So, nakikipag-ugnayan na po tayo sa mga telco na baka po pwede ngayong administrasyon ni Pangulo, ibaon na yung mga fiber optic cable. Para kung bumagyo man o lumindol, may connectivity po tayo. I-stress ko po kung gaano ka-importante ang connectivity. Pagka nagkaroon po ng disaster sa isang area, mahirap pong mag-relief operation pag walang connectivity. Hindi na po tayo pwedeng, sabi nga, mabagal sa relief operations, di ba? Bumibilis po yan with connectivity. Hindi lang po yan. Yung paghahanap po natin ng mga kamag-anak natin, mga kababayan, maganda pag may cellphone na po sila. Madali na natin silang makontak. Papasalamat din po tayo sa mga telco kasi in true bayanihan spirit, si Globe, si TM, si PLDT, si Smart, pati na rin po si Converge, nagbigay po ng mga free charging stations. At yung iba dyan, nagbigay ng free services. Galak na galak po kami doon sa pag-responde po nila. Dinamayan po nila ang ating mga kababayan. And ngayon, ang call to action po natin sa telco, hindi na muling mangyayari dapat to. So, nagdo-double up po kami in terms of making sure na hindi lang ma-restore, maging resilient pa siya. Nagpapasalamat din po kami dun sa isa nating tumulong din. Ang Starlink po ay pagmamay-ari ng SpaceX. So, nung nagkaroon po ng problema sa Masbate, tumawag po tayo sa International Emergency Response ng SpaceX. So, nagpadala po sila ng 100 na Starlink. Habang yung mga ibang poste po nakababa, 100 Starlink po ang dineploy. At saka, hindi na po babawiin yan. Sabi ko nga po kay Mayor ko, eto po'y pang-resiliency nyo na. Para sa susunod na bagyo, may Starlink na po sila dyan. Nakikipag-ugnayan na rin po kami kay Starlink for Cebu. Hinihintay lang po natin mag-stabilize yung Cebu kasi may mga tremors pa. As soon as mag-stabilize na po yun, ready na po rin mag-deploy ng additional Starlink facility sa kanila. So, yan po yung update natin doon sa kamakailan na bagyo at earthquake na nangyari. And nakakaasa po kayo, ang DICT po laging nakaantabay kasama ang
telco at saka Starlink. Yan po yung man-made na sakuna. Ito naman po, yung nabanggit kanina ni Yusek Claire. Laban naman po natin yan. Ito po, man-made na sakuna naman po. Ito naman po, fake news. Ang laban po namin sa fake news, noong September 19, nag-usap-usap na po kami ng mga telco at saka mga social media platform. Yung content moderation ay inaaral na po nila na para pumunta po sila dito sa Pilipinas na. Kasi overseas yung mga content moderation nila yung konteksto po ba na kontekstong Pilipino, hindi nila masyado nakukuha pagka nasa ibang bansa sila. So dito po, at saka makipag-ugnayan sila ng mabuti sa atin. So si Cybercrime Investigation and Coordinating Center, sila po yung nangunguna sa pagsugpo ng fake news. Yan din po yung mga kamakailan, marami tayong nakikita mga deepfake, di ba? Mahirap na po yan. Baka kahit sinong Pilipino pwede nang mabiktima dahil kukunin lang nila yung image nyo, biglang magugulat kayo, nagbebenta na kayo kung ano-ano sa internet. Ito po ay interagency cooperation din po with DBM, DICT, DSWD, BOC, and DPWH po. Yung susunod naman po, ang direktiba po ng Presidente sa amin, malapit na magpasko. Sabi niya, pwede ba pagdating ng Pasko, mawala na yung mga online financial scams. So, kamakailan po, nag-cooperate po kami with the Global Anti-Scam Alliance. Nag-sign up po dyan ng Globe at saka yung mga ibang telco. Ang aspiration po natin ngayon, pag nag-transaction kayo online, itong Pasko, kung saan mataas ngayon ang paggamit ng credit card saka online payment, kampante po tayo. Mamaya po, question and answer, mababanggit ko po in details yung mga ibang concern na hinayag nyo po sa akin kanina. Pwede po natin i-resolve po mamaya. So yan po, fake news, deepfake, hacking, at saka financial scam, mga man-made sakuna po na susolusyonan po natin. Ito naman pong susunod ay advance Merry Christmas po ng Presidente. May libro po si Presidente na binigay ko po sa kanya yan, yung blockchain book po. Ang blockchain book po yan, yung si Claire, nakadokumento dyan lahat ng mga blockchain solution na ginagamit dito sa Pilipinas, na gawang Pinoy. Marami kasi nagsasabi, ano ba yung blockchain na sinusulong sa Kongreso at sa Senado na supposedly will provide transparency and immutability in all the budget transactions na. Ito po ay isang libro na pwede nyo nang i-download as an e-book sa DICT website. Libre po yan. So, ina-acknowledge po natin yung ating mga author niyan, ng mga Pilipino, at saka yung publisher, para lang ba magkaroon kayo ng idea kung ano po si blockchain. It's an easy read, and ito pala, Yusek Claire, ibibigay ko po sa inyo. Yan. Thank you. Yan. Oh. Salamat. So dun sa Malacanang Press Corps, pwede nyo pong i-download na lang kasi wala na akong dalang analog. So, hard copy you can buy in the stores. But wag na, download nyo na lang para environmentally friendly. But anyway, yan po ang ang balita ko on the blockchain. Ngayon, kung tatanungin nyo na po, ano po yung status niyan, na doon sa last hearing with Senator Bam Aquino, sabi niya, Sec, paki-prioritize naman. Sabi ko sa kanya, yes, subukan nating habulin, Senator, for the 2026 budget. The House congressmen who've been pushing this, may 6 bills na po na pending. Ang DBM po ay naka-ready dito. In fact, una na po sila nagsulong ng blockchain for budgeting. Pahuli na lang po, ang DICT ay patuloy na gagabay upang matiyak na sa bawat barangay may koneksyon, sa bawat Pilipino may access, at sa bawat click may kaligtasan. So patuloy po kami na tutupad sa utos po ng Pangulo na nobody gets left offline. Maraming salamat po, Yusek Claire. We're now opening the floor to questions. First question, Ana Felicia Bajo from GMA News Online.
Morning po, sir. So recently, the President said yung blockchain ay tinitingnan nga para ma-ensure yung transparency ng national budget. Sir, how feasible is this and how will it work? What are the dynamics of this proposed measure? Okay, thanks, Ann. So, doon sa isang recent interview ni Presidente, sabi nga niya, blockchain ay isa sa mga solusyon. Component lang yan ng technology, di ba? May sinabi rin siya na kailangan yung proseso, yung rules, lahat yun kailangan pa. Now, on the technology, gaano ba ka-feasible to? Marami na po tayong kakayahan in the Philippines to do this. And marami po tayong dalubhasa on blockchain. Ang blockchain po, maraming use cases yan. Kung maalala nyo, Bitcoin, isa. Tapos kung maalala nyo, during the pandemic, marami po tayong Pilipino na naglaro ng mga crypto games. Alam nyo, pag bagong technology, mabilis ang mga Pinoy eh. So, very feasible siya. In fact, ang isa sa mga assignment ko ngayon is to provide minimum viable product or a prototype and show it to the Senate and Congress para makita ba nila na feasible nga siya bago natin italon doon sa actual execution. Sa private sector po, kilala po ako sa agile execution. Kilala rin po ako doon sa startup. So sa akin kasi, nabanggit ko na dito, I am about action over perfection. So papakita namin kung ano na yung nagawa. Siguro mga next week, papakita na namin sa kanila. Tapos sila na magsasabi sa amin kung okay na siya o hindi pa. Sir, there are at least 2 measures regarding this blockchain. How big of a budget are we talking about here? And how are we going to ensure that this platform will be safe from hackers? Okay, yung sa hackers muna. Yung sa hackers madali. Kasi the blockchain itself was designed by hackers. Kasi yung mga hackers, nung una, gusto nila magkaroon sila ng sarili nilang encrypted currency. And because it's encrypted and because the hackers were the ones who built it, na-built-in na rin sa kanya yung natural cybersecurity measures. So hindi ma-hack yan. Pero alam mo naman, sabi ng mga ibang tao, wala namang bagay na hindi ma-hack. Pero sa ngayon, mas secure yan than any technology that we can use. Now, yung tanong about the budget, alam niyo naman po, marami pong gustong tumulong sa atin. Isa na dyan, mga kaibigan natin sa mga ibang bansa na nagsasabi na basta bigyan nyo kami ng magandang use case, nakahanda kaming tumulong at magbigay ng grant. So, hindi ko na po pangungunahan yung gustong magbigay ng grant, pero may dalawa na po na nag-approach sa akin. Kasi sinabi ko sa kanila, alam nyo, yung 2026 budget, hindi pa lumalabas. So, parang iikot tayo. Bago kung makakuha ng budget, dapat lumabas muna yung 2026. Pero paano naman mailalagay sa blockchain si 2026 kung wala pa akong budget? So, para hindi tayo mag-endless loop, ang solusyon dyan, may mga magkakawang gawa. Dadaan po sa tamang proseso din yan. Kahit na donation man yan, dadaan po sa isang governance process yan. Pero bago po natin kunin yung funding for that, papakita po muna natin at hihingin natin yung opinion ng legislature kung okay na sa kanila yung sistema. So, hindi po tayo magkakaproblema sa funding, hindi po natin gagamitin yan sa kaban ng bayan. Industry and private sector will help to fund that. Kasi para sa ating lahat din po naman yan. Thank you, Sec. Thank you. Next question, Kenneth Pasyente, PTV4. Good morning, Sec. Sir, Morning. sir, dun po sa paglulunsad nitong blacklist monitoring dashboard, paano po masisiguro na masusunod yung due process habang pinapabilis nga po yung pag-block ng illegal sites nang hindi naman po naaapektuhan yung mga legitimate na platforms? Oo. So, importante sa amin yung freedom of expression, importante din sa amin ang privacy, especially na nasa amin din ng National Privacy Commission. Yung gagawin dyan sa blacklisting na yan, encrypted lahat noong databases. Ma-access lang namin siya pag meron ng probable cause. Ang ginawa po naman ng CICC, DICT, tsaka Telco, and NTC, in-automate lang natin yung proseso. Kasi dati, pag merong nagreklamo sa amin, paper-based, kailangan magsulat ka ng memo. Yung memo, lilipat ng mga 3 ahensya bago pumunta sa Telco para ma-take down o in-automate lang po natin yan. So, wala po tayong babaguhin doon sa substantive requirements of the law to protect the rights of the people. Pabibilisin lang po natin.
Sir, on other matter lang, sir, na-take down na po sa TikTok yung video ni Representative Kiko Barzaga calling for the resignation of President Marcos Jr. Pero sa Facebook po ay nandun pa rin. Ano po yung magiging hakbang po ng DICT rito? Okay, tama-tama, no? Yung mga toxic content na in clear violation of our laws and in clear violation of their own community standards, sabi ko nga sa kanila, sa mga platform, kung responsableng platform kayo, i-enforce nyo na, i-take down nyo na yan. Dahil alam nyo namang nakakasama yan. Pero we took it one step forward. Nagpadala po ng talagang request si PNP and in-outline nila yung legal basis for taking it down. Hindi ko na po pangungunahin mga abogado pero nakalagay naman doon yung basis to take it down. Si TikTok po, acknowledge ko, nagsabi si TikTok they will follow, they will comply. Kasi nga pagka duly authorized authority na nagsabi sa kanila na violation yan, sunod sila. And just to be clear about it, mabilis naman po si TikTok. Si Facebook po ang medyo may challenge tayo. Kasi hirap pong magdesisyon wala yung desisyon dito sa Philippines eh. Pinapasa nila sa Singapore. Si Singapore, hindi ko na po alam kung saan nila pinapasa. Singapore office po ni Meta and somewhere else. So, mahirap po. Nung lumabas po yung content na yon, kinol na namin yung attention ng mga platform. In-acknowledge nila na may problema. Pero, we just have to go through the process. So, we went through the process. We asked the lawyers of PNP to write and study it para malaman nyo lang po na may due process talaga yan. And nung nagbigay na ng legal opinion ng PNP na talagang it's a violation of our laws, tinake down naman ng isang platform kaagad. Up to this point po ng press briefing, hindi pa ako nakakakuha ng confirmation from Facebook kung kailan nila ite-take down. Pero na-acknowledge na nila na natanggap na nila yung letter natin. Ano po yan? Nung weekend pa po kami nag-uusap. Kaya po yung Kongreso at Senado nagsusulong ng legislation na dapat i-require ang mga social media platforms na maging regulated sa Pilipinas. Unfair naman po kasi dahil kayo po, journalist. May ethical standards po kayo. At the same time, marami kayong batas na dapat tuparin bago kayo mag-provide ng salitain nyo. Dahil you are the guardians of truth. Yung platform na malaki yung reach, bakit wala namang standards? At saka, totoo lang sa totoo, hindi po fake news. Kumikita po kasi sila dyan eh. Kumikita sila sa bawat click, sa bawat views, sa bawat share. So sa akin, unfair naman yun. Wala namang problema kumita, pero wag naman yung makakasakit na, di ba? So I will continue to coordinate with them. And again, lilinawin po natin, we respect free speech and the right of people to express their opinions. Pero pag nag-violate na po ng batas at nagsabi na ang mga law enforcement na violation na po yan, dapat naman, the least they can do is to comply po. Thank you. Next question, Tina Maralit, Manila Times. Sir, good afternoon. Kanina po, sir, nabanggit niyo yung sa financial scams. So what campaign or initiative does the DICT have to address this? Kasi po, karaniwan pong nangyayari yung text or scam messages pati po sa email and messaging apps. Parang lumalabas po mga official channels din po ng telcos and financial institutions ang lumalabas. Oo. Ay, Tina, ang ganda ng tanong na yan. And you're giving me an opportunity to educate the public, no? Alam nyo po, yung kampanya po ni DICT na i-eliminate yung 3G at saka 2G ay para po maprotektahan yung taong bayan sa mga scam. Kasi ang 2G and 3G signal po, hindi na po secure yung mga yan. Ang kagandahan naman, yung tatlong telco po nagsabi, dapat wala na silang 3G. And hinihintay na lang ni NTC yung confirmation na wala na silang 3G. Meron pa lang naiiwan na 2G. Ngayon yung 2G hindi re-secure. Ang problema po, yung ibang MPOS, mobile POS na ginagamit natin sa mga mall,
bantayan nyo po, kapag 2G ang ginagamit nilang connectivity, delikado po yun. Mag-ingat-ingat po kayo. Kasi yun po yung na i-intercept yung signal ng mga tinatawag natin na stinger o kaya IMSI catcher. Yung IMSI catcher po, o kaya stinger, parang cell site na naka-backpack. Kasya lang sa isang backpack o kaya sa isang maleta. Ito po, sinasagap yung signal ng 2G at saka 3G. Tapos akala nyo, ang nagme-message sa inyo, yung bangko o gobyerno, pero hindi pala, na-change na nila, nagpapanggap lang sila. So yan po yung kampanya namin. Now, sabi ko naman sa mga telco, kung hindi nyo pa talaga matanggal yung 2G, at least man lamang sa mga malls, kung saan maraming gumagamit ng online payment saka credit card, mapalitan nyo muna yung 2G. So in the meantime, 3G muna ang natanggal na. Hinihintay ko lang pong confirmation nila. Yung 2G naman is pagplaplanuhan natin. Kasi marami po rin tayong mga kababayan, mga 10 million pa rin yan. Karamihan gumagamit pa rin sa mga remote areas. Doon sa remote areas, walang problema. Wala namang credit card o kasi gida nga, walang credit card, online payment. Ang problema po kapag yung 2G ay ginagamit sa mga malls at saka sa Metro Manila. Isa po yan. Pangalawa po yung Global Anti-Scam Alliance. Yan, nagdo-double down na po kami mga telco kasi naghahanda po kami sa Pasko. Ang sabi nga ni Presidente, etong Christmas na to, sana naman lahat ng magtra-transact sa digital infrastructure safe and mawawala na ng scam. Meron din po, nakikipag-cooperate kami doon sa mga bagong technology na ilo-launch like World. Yung World po, ang may gumawa po nito si Sam Altman, yung nangunguna po sa AI. Ito po yung kukunan yung retinal scan nyo ng mata. Now, kung ikaw yung bangko at sisiguraduhin mo na hindi robot o kaya deepfake yung kumakausap sa'yo, pwede kang mag-enlist dun sa World. Yung World is a solution that's very unique. They get your, parang CAPTCHA. Yung CAPTCHA kasi baka, alam mo na, marami kang AI, baka ma-hack na yung CAPTCHA. Ito, yung retinal scan. Another application is, in the future, pag ginamit kayong deepfake, sasabihin mo, hindi ako yan. Tignan mo yung retinal scan. Pero kailangan mag-enlist ka nga dun sa World. Ito po ay isa sa mga solutions provider na libre po yan. In fact, yung iba nga binabayaran pa para makapture yung retinal scan para lang makakuha sila ng mas magandang database and lumaki yung kanilang AI analytics. Nakikipagtulungan po kami with CICC, Cybercrime Investigation Coordinating Center, at magsasign po kami ng MOU. I-encourage po namin yung mga bangko, gamitin nyo yan. Hindi lang sila, marami pang iba dyan, pero isa lang po yan sa mga ehemplo. So gagamitin din po natin ng AI technology yan para ma-solve yung mga scams na yan. Thank you, sir. Thank you. Next question, Harley Valbriana, PTV4. Hi, good afternoon, Secretary. Hi, Harley. Sir, doon sa blockchain digital platform, magkakaroon ba tayo ng limitations doon sa mga pwede lang mag-donate doon sa funding ng blockchain? Kasi right now, marami ng private contractors ang involved sa flood control anomaly. So baka lang po magkaroon ng conflict of interest in case yung mga magdo-donate ay baka involved din sa government projects. Oo, malabo yun. Diba? Dapat pagka magbibigay ka ng donation sa government, tinitignan din nila kung may conflict of interest, kung ano yung provenance, kung saan nanggaling yung donation, etc. Nag-coordinate din kami ni Secretary Vince. Hindi ko na sila pangungunahan, pero tinitignan din nila yung blockchain to solve their situation. And excited din po ako doon dahil alam niyo si Sec Vince medyo forward-looking din in the use of technology. So, isa yan sa mga magiging key use cases. So, pag makikita mo, budget, siguro DPWH yung isa, call of the times, di ba? Tapos DBM. DBM nanguna na eh. So, pagtatahi-tahiin na lang po natin yan. So, kung may magdo-donate po niyan, padadaanin natin sa proseso and we'll also make sure na walang conflict of interest. Other question, sir. I'll just ask, may cooperation po ba ang DICT in the efforts to locate the resigned Congressman Zaldico? So far, CICC malamang yan. Kami naman, ang
support na mabibigay lang namin is digital footprints. Ability to trace on social media and ability to check the internet on whereabouts. So, CCICC po yung nakiki-collaborate po dyan. But I don't have any specifics at this point. Okay. Next question. Katrina Domingo, ABS-CBN. Sir, on the retinal scan, how soon can this be rolled out in banks? Ay, Katrina. Actually, it's being rolled out ngayon sa mga communities. For the banks, we just need one bank to do a use case and nasa sa kanila na yon. Siguro, hindi ko na pangungunahan si World, no? Siguro nakipag-usap na naman sila sa mga bangko. So, just one use case and siguro tuloy-tuloy na yan, di ba? Ang pakiusap ko lang is, sana bilisan nila. Kasi magpapasko na. Mas maganda pagdating ng Pasko, wala na tayong agam-agam sa mga online transactions natin. Sir, as for public use, I mean government use, how else can this retinal scan be incorporated in government transactions and systems? Well, maganda yan kung halimbawa yung mga beneficiaries, di ba? Yung beneficiaries, pag na-scan mo na, alam mo na sila yung tatanggap talaga nung ayuda. Marami siyang application. I think the job of the ICT is to stimulate innovation, encourage people to experiment, then provide the necessary cybersecurity guidelines. The use cases, parang yung national ID ba? Nung national ID, I think right now, nasa mga 17 million na kami. When we started 6 months back, nasa mga 2 to 3 million. Pero nung dumami yung use cases, let's say si GCash, tinatanggap ng KYC ng national ID, yung bangko, dumadami na yung gumagamit. So, pakiusap sa private sector, tignan nyo yung mga new technology solutions that can battle fraud and prevent fraud. Alam nyo po, kailangan natin we fight technology with technology. Sir, last question. Sir, what policies or measures are in place to make sure na yung scanning are legitimate, because ill actors could actually ask you to register for a scan and use it for your data for other purposes? I think I will leave that to the organization ng World, yung sa kanila. They have internal mechanisms for that. Ang sa amin, ang binabantayan namin is the privacy of the individual. We have to make sure that if they capture the individual's identifying information, first of all, may permission. Alam niyo po, itong sa Pilipinas, ang tawag natin permissive regime. You're the owner of your private information. You also have the rights to give it or to not give it. We have to make sure na yung permission yun nandun. And second, pag sinabi nilang hindi nila i-store yung private information and gusto mong ma-delete yung private information mo, dapat they can prove that. As to the guidelines on, halimbawa, ako yung mang-fraud, magpapanggap ako na si Juan de la Cruz pero hindi ako si Juan de la Cruz. I think there's already an internal mechanism to prevent that. Maliban na lang kung pareho kayo ng retinal scan, which is highly unlikely. So it was designed na hindi siya magagamit for fraud. Last two questions. Next question is from Chloe Ufana, Business World. And then the last question will be coming from Maricel Halili, TV5. Morning, sir. Sir, yung sa crackdown natin until Christmas, paano po yun gagawin ng DICT? Mag-add po ba ng manpower para mas mapadali? Meron na. Nagdagdag na kami. Nakaabang na yan. Pero tawag nga namin hindi whole of government approach yan. Dapat whole of nation approach. So, kailangan namin ang mamamayan. So, meron kaming action center line, which is 1326. Tawagan nyo yun. Pag may nakita kayong problema, itawag nyo kaagad. Kukunin namin detalye. Then, para bang i-crowdsource natin kung ano yung problema. Meron din sa 1326 at dict.gov.ph. Pag halimbawa, may nag-message kayo, kaduda-duda, screen cap nyo lang, tapos padala nyo sa 1326 at dict.gov.ph. Kung fake news, video, whatever, padala nyo lang dito po. Meron pong AI nakaantaba yan. Na-classify namin kung anong klaseng violation.
kailangan po natin yung taong bayan. Siguro, since nandyan na tayo sa crowdsourcing na yan, isa po sa objective din po namin, maayos ba yung self-service ng Pilipinas. So, isang pwede nyong gawin, mag-download po kayo ng Open Signal. Para lang nagda-download kayo ng Waze. Libre po yan. Pagdating nyo dun sa Open Signal, i-speed test nyo lang, siguraduhin nyo lang na naka cell provider siya, hindi siya Wi-Fi cell provider. Tapos, pag nakuha nyo na yung performance benchmark, i-click nyo lang para may email sa amin. Tapos pag na-email nyo sa amin, malalaman namin kung saan may dead spot, kung saan weak signal, kung saan putol-putol. Ito po ay para matulungan po namin ng mga telco na ayusin din yung nila, yung service. Kasi sabi nga namin sa telco, sige, tulungan namin kayo kung saan yung mga dead spot para ma-plug nyo. Tapos tulungan din namin kayo kung saan hindi maganda yung signal. And then siguro bago matapos ang taon, ipapublish namin yung service levels per telco. So yan din po, crowdsourcing. So i-crowdsource po natin yung mga issues sa fraud, 1326 at dict.gov.ph, at i-crowdsource din po natin kung saan may problema yung mga signal po natin. Sir, may ibang topic lang. Sabi mo na last time na nandito ka sa Palace, first week of October, meron ng IRR ang Konektadong Pinoy. Kumusta na po yun? And ano po yung mga inputs from telco companies? Oo. So, nasubmit, syempre, kailangan makinig kami dun sa stakeholders namin. Kung gusto man naming ilabas ka, ako gusto kong ilabas first week. Kaso, may mga comments po sila na hindi naman namin pwedeng hindi lang pakinggan. So, ang status niya ngayon, yung final consultation natapos na nung first week of October. Yung publication will happen at the earliest next week. So, publication will take about 15 days. Hindi matatapos tong buwan na to, in effect na po yung batas. Pagpasensya na po kung medyo umusod ng konti, kailangan lang namin masigurado na napakinggan po natin lahat. Kasi ang gusto nga ni Presidente, ang utos niya, make sure na Konektadong Pinoy improves the services for everybody in the Philippines. At the same time, yung mga existing stakeholders natin ng mga telco, napakinggan and fair po yung treatment din sa kanila. Last question, Maricel Halili, TV5. Magandang umaga po, Secretary. Sir, going back lang dun sa connectivity natin during calamities, how long will it take for us to fix the fiber optic cable, yung sinasabi po ninyo na dapat ibaon na ng mga telcos? And do we have priority areas for that? Yes, magandang question, Maricel. So, ganito, we're making it very systematic, no? Doon sa mga areas ngayon na hindi pa na-retrench. Kasi dapat i-trench mo yan eh. Ang magaling po dyan I'll acknowledge yung mga telco, PLDT tsaka Converge. Magaling sila mag-trenching. Siguro abot po yan ng mga bago matapos yung administrasyon ni Pangulo. Pero matagal na pong ambisyon natin yan na ibaon. Kasi pangit nga na parang sampayan, di ba? Dapat ibaon na. Para resilient yan sa earthquake, resilient na sa baha, resilient na sa high winds. Yung immediate po na ginagawa sa Masbate and Cebu, inaayos pa lang muna kasi nasa power lines pa rin. And feeling namin ang uunahin namin na i-trench, siguro magsisimula kami kung saan na tapos na yung National Fiber Backbone. So susuyurin namin norte, pababa. Ang isa po sa mga balak namin gawin is sa Region 1. Kasi doon po unang nag-activate yung National Fiber Backbone. Para magkaroon po kayo ng idea, methodical yung ginagawa natin. Tinatapos muna ni DICT yung National Fiber Backbone. Minamadali po natin yan. Matatapos na po yan hanggang Mindanao by end of next year. Tapos, gagawin natin yung middle mile. Yung middle mile po, yan yung mga nasa poste. Yan yung ibabaon natin. Kasi yung National Fiber Backbone, nandun yan doon sa mga power pylons eh. So, kahit na mag-earthquake yan, kahit na high winds, etc., hindi yan babagsak. Ang bumabagsak is yung yung middle mile. So, pagsisimulan natin sa norte, pababa, i-middle mile na natin, ibabaon. Medyo right now, ginagawa na po natin ng plano. Marami na po tayong mga talubhasa from international organizations that will put the plan together, including the financing package po, para maibaon na. So, bago matapos ang termino ng Presidente, siguro bandang Luzon, medyo nabaon na.
tapos i-execute na lang hanggang Mindanao yung pagbabaon. Thank you. At saka yun, mas maganda yung view, 'di ba? Pag wala ka ng posting nakikita, 'di ba? Hindi na sampayan. Mas lalago yung mga puno. That is the last question. Yusek Claire. Thank you. Thank you very much, Sec Henry. Paano nga po nila ulit ma-download itong e-book na to? Punta lang po kayo dun sa DICT website, dicd.gov.ph. May instructions po doon. I-click nyo lang, and again, it's the electronic version, PDF, and feel free to share it. Pag na-download nyo, i-share nyo lang ng i-share. Wala po. Kinausap na po namin yung mga authors for the copyright. They're very willing to share it po. Kasi nga, this is the call of the times. If we can use technology to finally put an end to corruption, matutuldukan na po natin. And maganda rin, the more people having knowledge about what we're doing in the ICT, the better din po sa amin yan. Maagang pamasko ng Pangulo. Maagang pamasko ng Pangulo. Libreng knowledge base on blockchain. Thank you po, Sec Henry. Thank you, Yusek Claire. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. First question will be coming from Katrina Domingo, ABS-CBN. Hi, ma'am. Has the President already chosen who the next ombudsman will be? As we speak, wala pa po sa aking napaparating. Hintayin na lang po natin. Ma'am, no word yet as to when the President intends to decide on this matter, considering that it's quite important. Wala pa po dahil ang kanyang deadline ay October 25. So, pwedeng mapaaga, pwedeng on the date. So, abangan na lang po muna natin. Okay. Next question will be coming from Eden Santos, Net25. Yes, good morning po. President Marcos said, and I quote, "When I was in local government, when national government came in and it was going to do its construction, they come in, they do the project. But at some point, they come back to the local government executives and say, natapos namin yung project. I-inspectionin namin ngayon yun. Pag nakita namin hindi maganda ito, hindi tama yung ginawa ninyo, hindi ko pipirmahan yung acceptance. Pero sa kanya pong pagkadismaya, na-shock siya, itong proseso na ito ay nawala po entirely. Kaya parang nagkaroon ng mga ganitong mga anomalya sa flood control projects. After 3 years po, why now lang nakita ni Pangulong Marcos yung pong pagkakatanggal ng mahalaga palang proseso po na iyon? Magandang katanungan ay kung bakit tinanggal ang proseso na ito nung nakaraang administrasyon. Ang mga nagsagawa nito ay namayagpag at yung ibang nagsagawa nito ay nag-crossover sa pamumuno ni Pangulong Marcos Jr. Same people na siya nagre-report kay dating Secretary Manny Bonoan. Ang magandang tanungin po dito ay bakit hindi na ipaalam ni Secretary Manny Bonoan ito sa Pangulo at ang Pangulo pa po ang siyang nakaalam at nakadiskubre, kaya po siya talaga pong nadismaya sa ganitong klaseng ginawa. So matagal na po ito at kung hindi pa po nadiskubre ng Pangulo, baka hanggang ngayon ay namamayagpag pa po sila. Isa lang pong follow-up. Isa pang question. Sabi po ni BP Sara, wala raw sinseridad sa pag-iimbestiga sa flood control projects. Hinayaan lang nilang, parang pinapakita lang nila na kunwari may ginagawa po sila. Any comment po from the palace? May ginawa na po ba? Ang nagtapatanong niyan at nagkomento niyan. Magtrabaho po muna sila. Next question will be coming from Ace Romero, Philippine Star. Yusek, just a follow-up on the Ombudsman. What do you say to the claim of Senator Amy Marcos that the President is set to appoint Justice Secretary Remulla as the next Ombudsman? Tingnan po muna natin. Huwag muna pong pangunahan ang Pangulo. Marami pong pagpipilian. 7 po ang nasa shortlist. Wag pong pamunahan ni Secretary Amy. So any timeline as to when the new Ombudsman will be appointed? Akin po sinabi kanina hanggang October 25 pa po at tatignan po natin kung mapapaaga o on the date po niya masasabi kung sino po yung napiling ombudsman. So by October 25 or earlier? Pwede pong earlier. Pwedeng on the date. Okay, thank you po. Reminding everyone of our one question, one follow-up. Next question, Ana Felicia Bajo, GMA News Online.
Ma'am, may we know the reaction of the President on the revelation of AFP Chief General Browner that there were some retired officials who urged the military to withdraw the support from the Marcos administration? Matagal na po niya itong nalaman, kahit naman po before pa September 21 ay mayroong mga maliliit na grupo na nagsasuggest ng ganito. Pero according nga po kay General Browner at General Narteza, ay mananatili po silang loyal sa konstitusyon at sa chain of command. So walang dapat pong ipag-alala ang taong bayan patungkol po dito. So ma'am, si President po hindi naman po siya bothered or worried sa mga ganitong information na lumabas? Kinikilala niya po ang kagalingan ng AFP at PNP at ang lahat ng kasundaluhan at kapulisan natin. At tiwala po sila na gagawin nila ang dapat at nararapat. Ma'am, last na lang. Does the palace see this as an act of sedition po or treason from those groups? Aaralin po kung ano po mismo ang naganap na dito. Para kung meron mo pong dapat na managot ay siguro po dapat makasuhan. Thank you, ma'am. Next question will be from Tuesday New, DZBB. Ma'am, good morning po. Comment lang po from Palace mula doon sa statement ni Senator Amy Marcos na nagsabing nagre-request siya ng budget para doon sa mga public service endeavors niya pero lagi daw pong rejected or for later release or FLR. Tinagurian pa nga po niya yung FLR as First Lady reject. Ano po ang komento dyan ng Palasyo? Unang-una po, sana po pigilan nila, lalo-lalo na yung mga public servants, pigilan nila magbigay ng insinuation nang wala naman pong ebidensya. Kasi ang mga insinuation na ito na walang ebidensya, nakakasira lamang po sa nagiging trabaho po ng gobyerno. Unang-una po, kung sinabi po niya na siya ay nag-re-request, inaamin po ba niya na may insertion? Na siya ngayon na gusto niya sanang iparelease. So yan po ang una nating katanungan. Pangalawa, nakausap po natin ang DBM at sinasabi po nila na pagka po ang budget ay nagmula sa NEP, ito po ay may comprehensive release. So malamang po ito ay congressional insertion. Yung sinasabi po ni Senator Amy. At may pinag-utos po kasi ang Pangulo para po maingatan ang budget. May mga congressional insertion na napansin o nakita na umaabot halos 797 billion pesos na ipinalagay po ng Pangulo for conditional implementation. Ibig sabihin po, hindi po ito basta-basta ma-release nang hindi po kompleto ang dokumento para po ito ma-release. According to DBM, ang proseso po dapat ay ang magre-request ay ang implementing agency through the department head or secretary. Dapat may kompletong dokumento at dumaan sa masusing evaluation. At may certification ng Bureau of Treasury na may actual excess revenues. So kapag ito po naman ay naipakita at kompleto, hindi naman po ito hahadlangan, lalo-lalo na kung ito naman po ay proyekto para sa publiko. Thank you, ma'am. Another question, isahin ko na lang, may isa pa akong question dyan. I understand, ma'am, kahapon nasa PTV4 si Secretary Dave Gomez at mayroon pong reklamo yung mga empleyado ng PTV4 against a certain official po doon. Ano na po ang aksyon ni Secretary Gomez after his instruction last weekend na paiimbestigahan niya yung incident? Opo, in-order na po yung taong concern na mag-explain. Notice to explain na po at ngayon po yung deadline, binigyan po siya ng 72 hours to explain at kapag ka po naisumite na po ang mga kasagutan, maaari na po ang management na sila po ang magbigay ng solusyon or decision on this matter. Next question, Maricel Halili, TV5. Good morning po, Yusek. A month ago, or just a month after the change in leadership in the Senate, there's another talk that there might be another change in Senate leadership. What message does it say, or what does it say about the stability of government officials as a whole? Do you find this concerning? How concerning is this? According to Senate President Tito Soto, stable naman po ang nangyayari sa Senado at nag-e-express lamang po sila ng kanilang mga damdamin at karapatan naman po nilang pumili
kung sino yung nararapat na maging leader or mamuno sa kanila. So, may freedom of expression sila, may democracy sila sa loob ng Senado. So, hindi naman po siya alarming. Pero, kung sakali na magkaroon po ng panibagong pagbabago, how will it affect particularly the legislative agenda of the executive, of the administration? Kung sino man po ang mamumuno muli sa Senado at may bagong liderato, makakaasa naman po siguro tayo na sila ay gagawa para sa taong bayan at hindi pang personal na interes. So makikita naman po nila kung ano po yung mga priority bills na maaaring makatulong sa taong bayan. So hindi po natin makikita at kinakikitaan na magkakaroon ito ng problema. Salamat, Yusek. Next question, Richmond Quevedo, Daily Tribune. Hi, Yusek. Good afternoon po. On the part of the palace po, kumusta po yung image ng ating bansa, Pilipinas, in terms of potential or lined up investments from other countries who have expressed their willingness to connect with us since yung problema po natin sa corruption ay lumalalim na? Definitely po, kahit paano po ay magkakaroon ito ng epekto, but marami po sa mga investors, na mas gugustuhin po nila na ang gobyerno ay lumalaban sa korupsyon. Mas gugustuhin nila na ipinaglalaban ng gobyerno ang karapatan ng taong bayan. So with that, mas mananatili siguro ang tiwala nila sa Pilipinas para dito mag-invest. Thank you, Yusek. Last 3 question. Next question is from Ann Soberano, Bombo Radio. Yusek, good afternoon. Just a reaction lang from the Malacanang. Sinabi kasi kahapon ni House Minority Leader Representative Marcelino Libanan na mas mabuti isulong ang constitutional change sa halip na snap election. Kung nais talaga ng tunay na pagbabago sa ating bansa, hindi lang sa mga nakaupong politiko, kundi sa buong sistema po. Thank you. Ang Pangulo po ay hindi po sa ngayon na aayon o sumasang-ayon para sa isang constitutional change. Marami pong paraan para po marisolba ang ganitong klaseng korupsyon. Marami na pong batas na maaaring gamitin kung susunod lamang ang mga public officials natin. Hindi po yung katulad na nangyari na may batas pero sinatabi o sinet aside. Kaya po tuloy, hindi na po nagto-turn over ang DPWH sa mga local government units. Matatandaan po natin, merong batas at yan nga po ang ikinadismaya ng Pangulo. Bakit hindi na nagto-turn over sa LGUs? Bakit? Dahil tinanggal nung nakaraang administrasyon. Marami ng batas. So dapat na lamang po ito ay enforce, i-implement, sundin ng ating mga public servants at public officials. Hindi po siguro nararapat sa ngayon ang constitutional change. Ang kailangan ay change of attitude ng mga officers at change of heart. Maging makapilipino, maging makabayan. Last na lang po isang follow-up, Yusek. Yung sa pahayag naman ni Senator Alan Peter Cayetano na resign all at magdaos ng snap election. Nabanggit na po natin kahapon ang ating mensahe dyan. Binanggit muna natin na ito ay isang wishful thinking lamang, malamang, ni Senator Alan Cayetano. At wala po tayong panahon na pag-isipang malaliman ang mga personal desires ng sino mang public servants. Abala po ang Pangulo sa pagtatrabaho, abala sa pagtulong sa mga nasalanta ng lindol at bagyo. So wala pong oras ang Pangulo sa ganitong klaseng pamumulitika. Salamat, Yusek. Next question, Chloe Hufana, Business World. Good afternoon, Yusek. Agriculture Secretary Kiko Laurel said the plan to open a 1-month import window in January and extend the import ban through 2025 is more or less approved by the President. Could you clarify what specific directives or policies has the President formally approved to operationalize this plan? Opo, nakausap po natin si Secretary Balisacan at sa ngayon po ay inaaral po ito, ini-evaluate at magkakaroon po ng recommendation. Siguro by next week, tingnan po natin kung meron pong recommendation ang DepDev. Thank you. Last question, Ace Romero, Philippine Star. Undersecretary, just a reaction
on the CBCP statement, they want the government, including Malacanang in the Congress, to uphold the integrity of the investigations of the ICI and the Senate on the flood control mess. And I quote, the CBCP says, any move to change Senate leadership or redirect investigations now would only heighten public suspicion of a cover-up, and the bishops also strongly oppose any attempt to preempt or derail the investigation through backroom deals, leadership takeovers, or selective justice. Una-una po, ginawa po ng Pangulo ang ICI para po magkaroon ng independent na investigasyon. Malawakan, pero independent po na komisyon na mag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects at sa mga infrastructure. Hindi po ninanais ng Pangulo na magkaroon ng cover-up dito. Yan po ang ayaw ng Pangulo, magkaroon ng cover-up. Kung ano po ang magiging desisyon ng Senado sa kanilang pag-iimbestiga, hindi na po ito saklaw ng Pangulo. So, sa ICI po, alam po natin na ito ay magiging open sa lahat. Hindi lang po natin alam kung ano yung magiging proseso, pero hindi naman po nila itatago kung ano man po ang kanila na-imbestigahan. But does the palace share the bishop's view that any move to change Senate leadership or redirect investigations would heighten public suspicion of a cover-up? Hindi po natin alam kung ano po ang gagawin po na proseso ng Senado dahil nasa kanila po yan. Pero hindi naman po ibig sabihin na kapag ka po hindi sila nag-imbestiga, ibibigay lang po sa ICI. Hindi lang po nangangahulugan na magkakaroon na ng cover-up po dito. Muli, hindi po tayo makikialam sa ICI. May independence po ang ICI, pati po sa Senado. Thank you po. That is the last question, Yusek. Thank you. Sorry, unrelated. Okay. But, Ma'am, nabanggit po yung word na cover-up, tsaka yung suspicion ng public. Alam ko nabanggit na ninyo that the palace will not intervene in the business of the ICI dahil independent nga po sila. Pero where does the palace stand on the clamor for transparency of ICI proceedings? Kasi hanggang as of today, hanggang ngayon po ang decision nila is closed door pa rin ang investigation nila. What is the palace position on this? Of course, ang gusto po ng Pangulo ay maging transparent ang lahat. Pero kung paano po igagawin... So open? Kung ano po ang gagawin ng ICI dito ay kanila po ang kanilang proseso. So hindi po pwede magdikta po ang Pangulo kung ano po ang gagawin ng ICI. Baka sabihin po ay dinidiktahan ng Pangulo ang proseso. So hayaan po natin magdesisyon ng ICI kung nadidinig po nila ang klamo ng tao ay maging open to for public ang hearing nila. Sila po ang may karapatang magdesisyon dito. that's the last. Okay. Okay. That's the last question. Salamat. Para mas patatagin pa ang ating mga kababayan, sa isang direktiba ng Department of Finance, mabilis na pinakikilos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Land Bank, Bureau of Customs at BIR upang mapaabot ang cash assistance at relief support para sa mga naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol sa Cebu at bagyong Opong sa Masbate. Aprobado na ang 4.9 million pesos cash assistance para sa mga ongoing emergency relief operations, medical assistance drives, at pagpapaayos ng mga nasirang public infrastructure. 2 milyong piso mula sa pondo ang mapupunta sa provincial government ng Cebu, 1.5 million sa city government ng Bogo, 500,000 para sa provincial government ng Masbate at 200,000 para sa city government ng Masbate. Magkakaroon din ng 100,000 pesos ang municipal government ng Uson, Dimasalang, Kawayan, Kataingan, Madaon, Milagros at Palanas. Bukod sa cash assistance, sinisigurado rin ng pamunuan ng Land Bank na mapanatiling operational at accessible ang mga ATM sa lugar para malayang makapag-withdraw ng pera ang mga residente. Sa kabilang dako, may donation na 100 sacks of rice, 56 rapid emergency tents, 1,067 assorted tents at 50 units ng mobile power supply ang Bureau of Customs para sa immediate relief ng mga earthquake survivors sa Cebu. Bilang pag-alalay din sa mga nasalanta, in-extend naman ng BIR ang deadline ng filing and payment of taxes at submission of documents hanggang October 31 para maiwasan ang pagbabayad ng penalties.
Ang mga hakbang na ito ay parte ng whole-of-government approach ng administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. upang siguruhing lahat ng pangangailangan ng mga apektadong komunidad ay napupunan. Filipino skills, angat sa mundo. Bilang pagpupugay sa kanilang kontribusyon sa skills standard sa bansa, pinarangalan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga nagwagi sa 14th World Skills Association of Southeast Asian Nations kaninang umaga sa Malacanang Palace. Namahagi ang Pangulo ng tig 100,000 pesos sa bawat gold medalist, 80,000 pesos sa silver medalist at 60,000 pesos sa mga nag-uwi ng bronze medals at 50,000 pesos sa may Medallion of Excellence. Sa ginanap na 14th World Skills Asia noong August 21 to 31, ngayong taon sa World Trade Center at Philippine Trade Center sa Pasay City, nasungkit ng Pilipinas ang 10 gold medals, 7 silver medals at 8 bronze medals. Nakakuha rin ang Pilipinas ng 5 Medallion of Excellence. Sa kabuuan, umabot sa 30 medals ang nasungkit ng Pilipinas mula sa patimpalak. Patunay sa panibagong milestone ng bansa sa World Skills Asian history. Ang World Skills Competition ay isang patimpalak na nagpapakita sa skills at talent ng mga young professionals na may layuning i-promote ang world-class standards, innovation, at excellence sa technological or rather technical vocational, education, at training. Dahil basta Pinoy, winner! Congratulations po sa inyo. At bago po tayo magtapos, good news para sa ating mga good news spreader na grades 10, 11, and 12. Para sa inyo po ito. Panoorin po natin ang video. Ang kabataan ang tinig ng kinabukasan. Kaya inulunsad ang Sa Totoo Lang, a Digital Storytelling Challenge upang bigyan ng pagkakataon ang mga estudyante na manindigan para sa katotohanan at ipakita ang pagmamahal sa bayan. Kung ikaw ay isang grade 10 to 12 student mula sa public o private school dito sa Pilipinas, para sa ito. Narito ang mga dapat gawin. Gumawa ng 90-second video tungkol sa programa ng Pangulo at epekto nito sa inyong komunidad. O kaya naman ay suriin at itama ang fake news na nakita sa social media. I-upload ang entry bilang TikTok, Facebook o Instagram Reel o YouTube Shorts sa official Google Form. May 3 exciting awards bawat buwan. Pinaka-pinag-usapang award para sa entry na nag-viral at umani ng pinakamaraming views. Pinakamakahulugang award para sa entry na nagbigay inspirasyon at tumatak sa damdamin ng bawat manonood. Tagasuri ng Katotohanan Award para sa entry na nagpapakita ng mapanuring paraan para labanan ang fake news. Bawat buwan, isang winner per category ang mananalo ng tablet at certificate. Kaya ano pang hinihintay mo? Spread the good news, stand for the truth. Sali na! At dito na po nagtatapos ang ating press briefing. Magandang araw para sa bagong Pilipinas.
na ang mamanay. Tamasako lang, mayroon kayo sumayin doon in 2018. Di sumublat ni Christine di 2019. Ituloy mo na ito ay pararangkay na ang lasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya naging dumapay nga ili tamno ti kastan at dan lumasatan ng tao kaya ito'y nga ili at dati de parna tidaya. So makasin na po Diyos, ituloy na nga ng putuan nalpas ako kaya ito'y rangkay ng tayo ilusita at tamagaw. Data imayda nakita da nga kabarbaro ada pa gam aircon dagat pagtiyaman na lawnay ka napansin da itoy nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumbatan wadan to pay kurang na itoy sinanama ka po ngagpatulong to kentuan nga maddan to manan da itoy basketball court mit na pinpintas ako. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na payat para ti ili nga Burgos at tinulong kami lata awan ti kontra support kami aming projects na mabalik na may pag dito yung Burgos.
and contributions are proof that good governance that is focused on the people will always yield good fruit. Let us welcome our guest of honor, Senator Amy Marcos. Malawak ang langit kesa sa lupa. Kaya anuman ang problema ay may solusyon. Ay may solusyon. Kayo ang solusyon. Agbyag di syudad, kanton, agbyag di Manalo ng Tambako, agbyag tayo amin. Diyos kaya kinakatakayan. Mabuhay Apo, the Candon City, and our province of Ilocos Sur. Happy Tobago Festival 2023! Festival. Pangagday man amo ni kapigsaan, kapalakpak tayo. Congratulations kada tayo amin na po. Happy Tobacco Festival! Kat palakpakan tayo apo ni pagbagi tayo para hindi napintas na tayo pa nag-celebrar the City Fiesta. Thank you very much and congratulations to each and everyone. Okay, mabuhay kayo! Nakayamin nga participants in street dancing.
welcome to this historic and momentous hosting of the National TikTok Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. Isugamit nato yung programa na nag-request President Bongbong Marcos at aming kapamilya na mawawang ng financial assistance. So, napalunod ni Congresa ako with the leadership of House Speaker Martin Romualdez na binibigyan ng program ng AKAP. So, dati yung AKAP ako ay sa kabarbaro na programa ng DSWD and dito yung ako at dito sa bali na mabalik na makaawa ng financial assistance. Candon City is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city.
Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, is the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect throng of people to be in and out of the center, which, by the way, has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banao. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Naimbag nga morning tay amin ka listeners and viewers iti programa Aling Pulis iti DCTP Radio Tiradpas. Ket sakbay nga pagsasaritaan dagiti anti-criminality programs, accomplishment aktibidades ken daddo mapay adamdamag manipod ti cluster 4 nga bukbuklen iti ili nga Banayuyo, Lidlidda, San Emilio, San Esteban ken Santiago. Palubusan dakman nga mangipadanon ti kablao ko iti ama ti pambansang pulisya ti Pilipinas. Manipod ti National Headquarters ni Police General Jose Melencio Sinar Tates Jr. Sir. Iti nagaget nga Regional Director iti Police Regional Office 1, Police Brigadier General Dindo R. Reyes. Sir. Iti naanos ken nagaget nga Provincial Director ti Ilocos Sur ni Police Colonel Augusto M. Asuncion. Itinaanos ken supportive nga ama iti ilimi a Banayuyo, Honorable Alexander G. Galanga, Mayor. Ken dagiti nasaririt nga sanggunyan na, dagiti kakadwak amang bukbukel iti Banayuyo MPS, idadauluan tinaanos nga acting Chief of Police Police Captain Medward G. Galay. Kadagiti kakailya gagayem ken padak nga naayat nga dumdungeg iti daytoy a programa. Imbag ken na bendisyonan nga agsapa tayo amin nga awan labas na. Siyak nga rod ni Police Corporal Odessa Galimba manipod ti Banayuyo Municipal Police Station itinano mo nga ang koryo ita nga bigat. Ket sakbay nga rod apo inakman awagan iti aling pulis tayo nga gapo iti naduma-duma nga ili tapno inda ibinglay dagiti anti-criminality programs nagapuan ken aktibidades da iti napalpalabas nga aldaw. Ket irugi tay man apo iti kabanbantayan iti San Emilio. Hintay nga rod irugi iti ili nga San Emilio. Ket itid ko kanya na ti gundaway nga mangyam ammo itinagan nan. Ken good morning ma'am. Good morning ma'am. Naimbag nga aldaw tayo amin syakmet ni Patrol Mayor Rose Cabiko iti aling pulis iti San Emilio MPS. Sakbay ngayon nakrogyanan ti topiko ken accomplishment ngayon nakinsagana nga maibura itang aldaw. Kablawak man ti acting Chief of Police iti San Emilio MPS ni Police Captain Rodel Aragasa, sir. Ken ti ama ti ili ti San Emilio nga awan sa balin ni Mayor Joey Warren Bragado. Kastamit dagiti agdingdingeg ken agbubuya iti daytoy nga programa Aling Pulis. Ket iti topiko tayo tatta nga aldaw mainakin sa gana ket maipanggip iti road safety tips. Dahito iti umuna nga intay pakadinggan. DJ kanayon tayo kung mga agusar ti seatbelt lalo no aglugan tayo ti DJ 4 wheels i-check tayo mo at DJ safety precautions tayo. DJ agsuot tayo ti seatbelt. Ken dagijay no lalo dagijay anak tayo nga kadwa tayo isipti tayo mo dagijay pagtugawan da no secure damot laeng tapno maiwasan tayo ti no dati jay lugan kat madamdama nagbigla nagpreno tapos jay anak tayo adjay to sangon nga naipapalkaten ken DJ iwasan tayo kumati agusar ti cellphone no si tayo kumati agdadrive, iwasan tayo kumati agusar ti cellphone. Ipamaysa tayo ti agmaneho. Liklikan tayo kumati DJ ag-text, kasjay. Tano na idong, badamdaman na idong patay gaya mon nga agdra-drive. No nakamotor tayo matapo, agsuot tayo lang ti full face nga helmet. Tapno in case man nga ma-slide tayo, adati mang protekta ti ulo tayo ti aksidente. Ket hantay ko mga ikabil ti siko tayo, jay helmet tayo. Hantay ko mga pagbaling nga accessories laeng, jay helmet. Usaran tayo kumaiti pakaiusaran na po. Kasi iti helmet iso ti mang salitnib iti biyag tayo, iti intay pa nag biyahe. Kin may kadwa,
taginanayunin tayo nga na target ti distensya maniput ti daddo maalugan practice ti depensa apan agmaneho ken di ka agmaneho no nakainom wenno aday ti influensya ti arak iti bagim. Kas kuma iti no napan kay kuma na kay birthday. No amo tayo nga nakainom tayon hantay nga agda-drive no adati kadwa tayo nga han nga nakainom mas safe nga iso ti pag-drive tayon kaysa si tayo nga nakainom ti ag-drive. May katlo, sakbay ti panagbiyahe kitain tayo iti kasaad tilugan numayat mutlang kasla kumati preno, brake. Baka no at ada kayo ti salugan no pasangat nga parte ti kalsada ket maawanan kahit no awan gayam ti preno yo awanon mo iso ti paka adaan ti disgrasya po ken i-check tayo DJ gasolina DJ logan tayo before tayo agbiyahe baka no da kay katingaan ti biyahe tayo kat naawanan no naadapan tayo ganti ti gasolina kat baka adan to pwede jay adayo nga parte jay paggatangan tayo mataktak pa ti biyahe tayo apo ken surutan dagiti paganurutan iti trafiko agtulnog kadagiti limitasyon ti kapartak dagiti jay karatula silaw ti trafiko dagiti ket saan nga dekorasyon no diket pangmataget kada tayo iso nga kita tayo DJ signage nga kunana DJ karatula no slow down kayo lalo no asi dagti eskwelaan kasi magamadamdama adati basta-basta nga lalo DJ ubing basta-basta da nga lumabas no kuha nga makita ti left and right da ket baka iso ti pakalaan tayo ti disgrasya ket kita tayo dagiti aglawlaw tayo driver kita tay ti left and right time mo lang aapon no ada tay ti kalsada baka ada dagi siya agbes-bisikleta wenno magbag na ket hantay nga nasiputan masagit tay suda disgrasya man yan apo no kasday ken agmaneho ana simbeng di ka pulos agmaneho kalpasan ti panaginom ti arak wenno sidong ti influensya ti droga dito drugs hantay ko maapo nga drive kasi dati karampatang parusa na dito anti-drug driving act ako yun ken liklikan ti agmanehan no nabandog agsading no makaturog lalo no atidog ti panagbiyahe wenno makisinukat iti kadwa tayo no adda kadwa tayo nga sabaling nga driver tapno maliklikan ti disgrasya. Sila man no ag long drive tay apo, long biyahe. Kasi adamot dagi jay daduma gitutugot na ti kadwa ng ag driveon. Tapno ada kasi nukat na jay dalan. No awan ti kasi nukat mo apo ag kita ka ti pagpaigidam nga safety tapno isardeng mo kay tapno maires mo jay matam ken tabagin nga ag drive tapno makasangpet tayo mo tapo ti papanatay yung safety. Kaya naganda tayo, kadagiti na iwawawin no, dagijay haan nga nakagalit ng animales. Kadwa na nga kastoy, pakaalan mo lang ti disgrasya, lalo dagijay aso nga wara-wara. Isang pakalaan, dagijay nakamotor mo, aglalo ti rabii. Napartak data rayda, tapos adag, bigbig lang nga aglablabas nga aso. So dayjay agi-slide dan iso ti pakaalaan dati disgrasyan. Iso nga dagijay met adati as-aso na apo pakigalot nga nasiyaat tapnuhan nga makataray dagita taraken tay nga as-aso tapno ta safety mo tlaan ti kaadwan. Kaya nang siguradwen tayo nadalos ken mayat wenno agbalin dagiti headlight ken tail light wenno jay likod ken samong silaw tilugan tayo no agbiyahe tayo kasi importante ray jay kasi no da jay sarsaron mo tas han nga agbalit na jay tail light mo katang han na kada jay sarsaron mo tas agpa
kanigid mo nagpakanawan ka kathan nga amo day kasarsarudom tas napartas day napartak day pataray na tilugan na iso man lang pakalan ti disgrasya day ako day ag sudden stop ka tapos ada day kasarsarudom nga napartak so day ako kat laglagupin tayo ko nga may salaing tibiyag tayo iso nga agal alwat tayo ko mga kanayon tapno awan ti mapukaw tibiyag abiyag iti dalan. Ken lagi pen tayo nga dati pamilya tayo nga agur-uray kanya tayo. Ken dati mo accomplishment iti ili nga San Emilio. Ket maragsakan akmet apo nga mangipakamo nga iti naglabas nga lawas ket zero crime rate lata iti San Emilio. Ket namin dayta ket maipakita nga namin tinar iti linak kintal na iti ili nga San Emilio. Kinagtutuloy lang tamo tagijay interventions mi kasi iti operational activities ken community engagement kas kung maiti barangay visitations daily mo tayo tapo kanayon nga obraan tayo nga datoy PNP ken dagijay good deeds mi apo agtutuloy lang tamet iti libreng sakay ken dagijay panagiwaras ti food packs nga kadagiti indigent families. So, in relation to adopt a family program ti PNP, ket tagitoy ma'am ti accomplishment ken sensitives nga maibura iti kapulisan ti San Emilio Impes iti daytoy nga aldaw ma'am. Nagmayaten ma'am iti ili San Emilio ket zero crime rate kay dijay. Ket nagmayat pa iti topic ni Ma'am San Emilio panggap iti road safety tips umadanin apo iti undas ket dagiti agbabakasyon dagiti apanot mangkita dagiti pimusay nga kakabagyan ket apo laglagi pantay apo dagiti nga safety tips lalo iti pinagmaneho iti lugan motor ken apo lalo iti bagbagi tayo awan iti sabali nga puulan tayo apo iti bagbagi tayo hanmot nga makataray iti lugan nuhan nga kondisyon iti bagbagi tayo iso nga laglagi pantay apo nga nasaya at adda iti di bagbagada nga blow buckets apo iso dayjay iti kabisadwan tayo nga kitaan tayo iti lugan tayo iso nga dagiti apo ket napateg nga isaulo tayo laglagi pan tayo tandaanan tayo ket apo iti disgrasya hantay ngamin nga mapakpakadaan data at dalat tayo iti sa dinuman oray nya obraan tayo oray no ingat tayo iti ingat no dagijay masabat tayo no dagijay makasaruno tayo no anyaman apo ket no awan lata iti pinagingat iso nga laglagi pun tayo apo lalo pa iti dagiti madaldalanan tayo nga luglugar apo iti dagiti dati traffic lights na ket surutan tayo apo dagiti ta pagsayaatan tayo han nga no trafficen ket antay nga maanusanan damdamal ag-violate tayo mununan to nga mapanag giinunan ton so dapat apo damot jay pinaganos tayo iti kalsada no maliklikan tayo apo iti disgrasya. Ket isaruno tayo mammet nga rod nga dinggen iti aling pulis iti ili lidlidda ma'am. Agyaman ma'am. An syakmat ni aling pulis iti lidlidda PMSG Mary Jane Supremo. Sakbay nga iti amin alayak man daytoy agundaway nga mangkablaaw iti ama iti ili iti lidlidda ni Attorney Sherwin P. Tomas sir iti amin nga katrabaho kay dadauluan iti Acting Chief of Police ni Police Captain Rodel T. Marzan sir kadagiti amin nga dumdumngeg kinagbuybuya iti daytoy programa tayo aling pulis na imbag nga aldaw tayo nga awan labas na ket kastamet kas ko na iti ili at San Emilio haanmet nga agpaati o iti lidlida gapota agtultuloy latamet nga zero crime iti ili a lidlida ket daytoy babaen iti dayto iti naalibtak apan nakikooperar dagiti umindeg iti ili a lidlida napatalinaed iti zero crime Nakarod bet tuloy ituloy wenno nayunan dayjay safety tips nga inted ni iti ili San Emilio nang nangruna kadag tayo nga ag
drive iti lugan na numapan tayo ag bakasyon, when mapan agpasyar, aglalo ta bakasyon ti ubing tatan, baka ado ti mapan agpasyar, aglalo ta nag-open ng ti SM iti La Union. Ken iti daytoy madanin nga undas. Dayjay kunada nga blow bagets. Tapno nalaklaka tayo nga tandaanan daytoy nga safety tips no agusar tayo iti lugan. Blow bagets, dayjay letter B, brakes. Kitaan tayo nga dagiti brake fluid na ken dagijay brake pad na ken gas pedal na kay mayat met laeng iti panaggunay na. I-check tayo nga nalaing sakbay tayo nga ag biyahe. Ti silaw na. I-check tayo nga dagitoy ket mabalin met laeng. Kaso na ni San Emilio tatay nga kitaan tayo nga nalaing no dagitoy ket aggungunay met laeng. Tapno maiwasan dayjay no agbibiyahe ka no once nga nagsadden stop ka dayjay kasarsarunom ket haan na nga awan ti pakakitaan na nga si kaket agsadden stop awan ti light na dayjay ti pakalaan ti maysa nga disgrasya. Kaya i-check tayo nga nalaing nga dagiti silaw, dagiti headlights na signals light ket mayat met laeng. Maikatlo, dayjay oil. Kitaan tayo nga dagitoy ket dayjay level ti oil na ket mayat met laeng ken ipa ag-change oil tayo mot tapno ag-change oil tayo tapno kasi daytoy change oil masapol mot laeng iti lugan tayo kasi aglalo kanya tayo nga agos usar iti sarili na para mot lang iti safety tayo nga nakalugan aglalo iti pamilya tayo. Ti may kapat dayjay water nga dagitoy ket awan met lang ti tagas na ijay radiator na. I-check tayo nga nalaeng. May katlo dayjay baterya. No kakot aglalo kanya tayo nga agos usar iti sarili nga lugan ikidaman tayo mat basit dagidayan mangkita kin mangigatangan iti baterya aglalo ta datayo mat laeng awan ti sabali nga mangusar iti lugan tayo no haan nga iti datayo nga sarili tayo ken iti pamilya tayo. Ti air nga dagiti pressure ti gulong na ket mayat mat laeng sapat mat laeng ijay pilid na dayjay gas. Aglalo no agbiyahe ka iti adayo kitain tayo nga dayjay gas na ket umanay met laeng no ag long distance. Aglalo no tay papanam ket ammom nga awan unay ti pag gas station nga kaslay jayan mo imbaglakid din ta adda dagijay kunada nga solar power nga paggasan ket ngam tanu ko ket ada nga miti limit na dayjay iti oras aglalo no alas 10 kasjay ag close da meten kaya kit aglalo no nagbiyahe ka iti rabi masapol nga kitain tayo nga dayjay gas tayo sakbay tayo nga no ammo tayon matansya tayon no adayo tay papanan tayon ket awan paggasan aggas tayon iti sakbay tayo nga agtuloy tay maika ay engine dayjay makina na kitain tayo no dagitoy ket mabalin met laeng sakbay tayo nga agunay. Tires dayjay gulong na no haan met laeng nga kalbo no mabalin nga pang rough road no pabalin nga pang long distance ken ad masapol ket ada pay extra tayo tapno in case of emergency ken no kasting nga gusar ket masapol ket ammo tay met lang kumatikwa mangsukat ijay sarili tayo nga pilid. Ken nang nangruna iti launay dayjay bagbagi tayo. Kitain tayo nga datayo ket nakakondisyon met laeng nga ag-drive nga kasko na ni kunada tatay iti Ilia San Emilio nga haan tayo nga nabartek, haan nga napuyatan, masapol nga kondisyon tayo nga nalaing iti bagbagi tayo no ag-drive tayo aglalo no mapan tayo agpasyar
mapanagbakasyon iti adayo kento no mapan magkitain dagiti mapan pang bisita kadagi jay minminatay tayo daytoy laeng met ti maibingay iti ili alidlida nayunan to met dagiti sumaruno nga aling pulis naimbag nga ayal daw tayo amin. Thank you ma'am. Kastay ko namon ma'am hankan an nga paatiw met ti ili alidlida. Ket nagmayaten ma'am ta halos amin nga station ket kasta iti kuawan iti paatiw. So nga nagsayaaten ti pinakikim na mayat iti komunidad, ti pinangtulong da iti PNP nga adalat tamet 24/7 iti PNP, 24 hours iti PNP tayo apo nga kayo pagpatulungan. So nangagantay apo iti inted kenyata inbingay da nga safety tips ket apo patyan mi nga digiti agdingdingeg agbuybuya daytoy nga programa ket naipan iti panunot da lalo dagiti drivers iti lugan ken motorsiklo laglagi pantay apo han nga para kinyami apo dagiti nga ibagbagami no diket para kinyayo apo ta da kami ket amumin so nga ibingay mi met kinyayo tapno maiwasan tayo iti disgrasya ken anyaman nga pasamak iti kalkalsada ken iti bagbagi tayo ket agsubli kami iti kalpasanti sumagmamano palagip. Tamasapon lang, mayroon kayo sumayin rumik ini 2018. Di sumublat ni Christine dito yung pinahintin. Ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat. Iti Burgos na mapanti bitlida kaya naging dumapay nga ili tamno ti kastan at dan lumasatan naging tao kaya ito'y nga ili at dati par na titaya. So makasin na mo Diyos tuloy na ang putuan nalpas ako kay ito'y rangkay ng tayo ilusita at tamagaw. Tata, may da nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag kaya man alaw na napansin da ito nga gymnasium Mitila Burgos ket sapay kumbatan. At tanto pa'y kurang na ito sinanama ka po ngagpatulong to kentuan na nga maddanto manan da ito basketball court miti na pinpinta sa bo. Commitment ni ako at tinulong kami lata with Mayor Boy, Vice Mayor Rio. Da aming programa, projects na payat para ti ili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kumon kontra, support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Let's wander the roads of Ilocos Norte.
The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Init. Umuulan na naman. Ang init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Ket agtultuloy nga rod daytoy programa tayo aling pulis nangigantayon dagiti aling pulis iti Ilia San Emilio lidlidda. Ket intay nga road met dinggen iti Ilia Santiago, ma'am. Good morning, ma'am. Nagkasat nga bigat kada tayo amin nga wan labas na siya ni Police Master Sergeant Jenny Lynn Manzano iti aling pulis ti Santiago Municipal Police Station. Sakbay nga ron nga inak ibinsa-binsa dagiti napalabas agdama ken agtultuloy nga programa, aktibidades ken accomplishment ti Santiago Municipal Police Station. Kayat kuman nga kablaawan dagiti nagagaget ken naalibtak nga kapulisan ti Santiago Municipal Police Station nga idadauluan ti nasaririt ken nasirib nga OIC ni Police Captain Justin Jeff Agigam. Ken kastamet ti ama ti ili ti Santiago, Honorable Josefino E. Miranda. Ken amin nga viewers ken listeners iti daytoy nga programa tayo aling pulis ditoy DCTP Radio Tiradpas. Kastoy nga ron ti dagiti accomplishment ti Santiago MPS. Nag-implementar ti maysa nga search warrant RA 10591 when kung kunata yung illegal possession of firearms and ammunitions iti Santiago Municipal Police Station. Ket ditoy na aresto iti maysa nga mangalapit nga residente ti Santiago Municipal Police Station. Ken kastamet makipagpaspaset ti Santiago MPS ti kapulisan tayo kadwa dagiti daduma nga ahensya iti barangay assembly iti naduma-duma nga barangay iti Santiago. Ken agtultuloy met platta dagiti anti-criminality programs ngayon kami isaysayang kat kas kuma iti
pinag-establish tayo ti checkpoint ken dita po ket may palpalagip kadagiti amin nga motorista ken drivers nga kanayon tay ko mga dagiti motorista po ket kanayon tay ko mga agusarti helmet ken kastamet dagiti drivers tayo itugot tayo dagiti importante nga dokumento tayo kas kuma dagiti driver's license ORCR ken dagiti na duma-duma pay. Lecture tayo dagiti barbarangay ken panangipaay tayo iti BPATS training kadagiti tanod tayo nga kananayon tayo nga kadkadwa ti amin nga activities tayo. Ken kastamet agtultuloy ti programa ti PNP nga Oplan Best wenno jay kun tayo nga bisita eskwela ken kastamet iti Oplan Bathala wenno jay pinag-attendar tayo ti misa ti Domingo. Di jay Oplan Best nga kun tayo apo ket ti kapulisan tayo maki-attendar iti flag racing ken kastamet ag lecture kadagiti ubing ti eskwelaan tapno kananayon da nga makikita tay kapulisan tayo nga tumartarabay kanyada ket ditoy apo lecturean tayo dagiti ubing kadagiti safety tips ti anti-criminality ken duma pay nga laws regarding iti pagsaatan da nga ubing. Ken dagita garod apo ti accomplishment ken aktibidades ti Santiago MPS tinapalabas. Ket ti topiko nga kahit kung nga i-share ta apo amo tayo nga iti napalabas ket adu ti napasamak nga earthquake wenno aji kun kunada nga ginggined. Ket iambingay kumot garod apo ti safety tips. Umuna ti amin apo ko, don't panic. Wenno hantay yung agpanik nga kunada tapno makapanunod tayo madlaan. May kadwa ket aji kinanayon nga i-discuss tayo ti bumarangay ken eskwelaan ajay drop, cover and hold. May katlo apo ket no DJ tayo unag dapat hantayo nga sinsigida nga rumwar ag steady tayo pwede di unang sa tayo yung rumwar no nagsarden. May katlo keep distance from buildings ano DJ tayo and ti ado ti buildings sa po adaywan tayo dagay buildings tapno hantayo nga maaddagan ti dagay semento ano dagay buildings nga mabalin nga agtupak kanya tayo. Ket dagijay may katlo maudi apo kon mapaktayo di evacuation area kunada wenno ti assembly point di lugar nga dapat papalan ni tao di space jawan ti mabalin nga mang addag kanya tayo. Datoy lang ma'am ti may ambingay ko. Thank you ma'am ket nagsayat nga rodan ma'am ta mapalagipan manen gaglalo ket adulat ta iti tattao ta oray sino mat apo ket mabutang ato nga didigra ta nakamamak dato nga didigra king ginad iso nga nasayat nga nadengeg tayo dayjay imbingay ni Ma'am Santiago ta ammo tayo iti araramidan tayo sa bagay normal lang apo iti agnerbyos ta talaga nga no kwakat antay mo mapakadaan lalo no na isina tayo digijay anak kada digijay parents tayo no data iti trabaho ket syempre mapampanunot mo kasanuda nga tanmetten daytoy nga pasamaken ket iso nga DJ in bingay ni Ma'am Santiago ket isa puso tayo kan isa isip tayo tapno malagip tayo latta dagijay nga safety tips tayo ket napintas dajay kunana ni ma'am nga drop, cover and hold. So dayjay apo iti kapintasan nga obraan tayo nga lalo ket da tayo nga da iti trabaho datay lattamat iti uneg iti buildings iti balbalay. So dayjay apo ti kunana nga hantay apo nga rumwar nga dagos no makakita tayo iti namaen tayo nga makakwa iti ulo tayo tadatoy ulo tayo iti hintayo protektaran apo iso nga ijay babaen di jay santo into no tumaltal na basiton ket sa tayen to inuton apo iti rumwar ket nagmayat day nga nay
bingay ni Ma'am Santiago. Kun apo ti kamayatan pay iti evacuation area apo. So dahil apo awan iti di ko mamang lapod iti papan mo ijay tawan iti mang tupakking ka. So ay open area dahil apo nga iso iti pagkamangan tayo. Laglagi pun tayo apo di ijay nga safety tips. Gatdinggan tayo mamit nga road iti panagsao iti aling pulis tayo nga gapo iti Ilia San Esteban, ma'am. Thank you, ma'am. Muna ti amin, nagyaman tayo ti Apo Diyos, ta nadanon manin iti dahito nga aldaw, ngayon tayo manin panagkakadwa. Siyak ni PSMS Janel Caban, ti San Esteban ng PS. Mangkakablaaw iti tonggal maysa kada kayo aming agdingdingeg. Agbuybuya ken nakatune in ti dahito nga programa ti aling pulis. Iti nabara ken nagasat nga aldaw, tayo amin awan labas na. Iti unos tinasurok nga duwa nga Domingo dagitoy manen apo ti sagmamano nga accomplishment kan pasamak gapuanan iti PNP San Esteban gapuan metla tinapintas at impuyog dagiti kapulisan ngay matmatonan tinaanos ken alibdak nga officer in charge ni Police Captain Brian Alvin Cabe. Kastamit nga kablaawag iti ili mi nga San Esteban ni Mayor Maria Divina Gracia Elaido, Italin, naimbag nga aldaw, ma'am. Dagito nga rod apo iti pasamag iti ilimi nga San Esteban, iti October 16, 2025, maysa nga misa iti naisayangkat iti uneg ti police station mi, babaen ken ni Police Major Arnolfo Praga, Regional Chaplain Pro 1. Ket kalpasan iti misa na ipaay iti pamendisyon iti building, ken kadagiti mobility, ken dagiti luglugan iti personnel. Iti October 17, 2025, may nga bypass operation iti naisayangkat di barangay Apatot ang nakaarestuan. Iti may nga lalaki iti violation of Section 5 and 11 Article 2 of RA 9161. Agtultuloy let tapo ti police presence kadagiti sangot eskwelaan ng nangrona iti along National Highway. Panagbisita kadagiti pagadalan ken panagipaay ti lectures kadagiti ubing kastamit nga makiat-attendar kami every Monday ti flag racing kadagiti eskwelahan ken agtutuloy latta iti panakaarami ti dialogue house ken barangay visitation iti nadumado mga barangay tapno maipaganetget kadagiti umili ti inaldaw-aldaw nga seguridad ti aglawlaw da. Kastamit iti coastal monitoring iti igid ti baybay wenno seaborne patrolling with Coast Guard. Kastamit ti agtutuloy latta ti panag-establish ti checkpoint ken uplan sita. Ket ko lang matmam nga i-share dagiti safety tips para iti ligtas undas. No pumanaw tayo apo DJ balbalay tayo nga awan ti bantay o walang bantay. Siguraduhan tayo nga nakakandado DJ. Dagiti arawangan tayo ken dagiti tawa-tawa tayo. Ken siguraduhan tayo nga hantayo nga agibati iti note nga mang paka-attract dagiti agtatakaw. Ken siguraduhan tayo mat nga iligpit tayo dagiti na importante nga banbanag DJ balbalay tayo dagiti kasla kuma dagiti motor tayo siguraduhan tayo nga nakalak kunaan baka madamdaman batan tayo tulbok na siguraduhan tayo apo nga nakalak tapno han tayo nga matakawan kan kastamat apo no siguraduhan tayo matapo nga awan ti nakasindi nga kandila kan nakalukat nga electric gas wenno gas stove baka madamdama di agdardaras tayo di tayo mo dagam tilot-loton tayo malipatan tayo mabalin na po nga makakos dayjay iti panag uram kan kastamat apo siguraduhan tayo nga pumanaw tayo di balbalay tayo kitaan tayo nga nalaing nga awan iti nakasaksak nga appliances tayo wenno nakalukat nga gripo tayo
Kat no mapantay matapo DJ Camposanto, siguraduan tayo apo nga gitugot tayo iti payong tayo. Una nyaman nga protection laban iti init kan tudo. Kastamet nga magitugot tayo iti nananay nga kanen tayo wenno danom. Less hassle da dya po. Tatnuhan tayo nga mapan gumatgatang ija arwaran naglalunod da dagiti anak tayo. At mga latayon iti nananay nga kanen kan inuman tayo. Kastamet apo nga gitugot tayo iti plastic nga pangikabilan dagiti basura tayo apo. Kat dagiti matapo dagiti bawal nga itugot tayo di jay uneg iti Camposanto iso dagiti natitirad nga gamgamit tayo kasla ko madagiti bunong, kutsilyo ken amin kandadto mapayapo. May parit matapo iti aglako wenno agitugot iti arak di uneg ti Camposanto. Ken maiparit apo iti agsusugal, may parit ken agitugot iti baraha ken maiparit pay apo dagiti patokar dagiti loudspeaker may parit apo. Dije langot ma'am iti may ibingay ko ma'am para iti ligtas undas. Thank you ma'am. Ket apo dije apo iti safety tips iti ligtas undas. Ket umadanin apo iti intay manan panagkwadigi jay pimusay nga kakabagyan tayo dagiti loved ones tayo iso nga apo ket laglagi pun tayo dije nga safety tips lalo dagiti apo mangi aji pala apan agdalos iti kay Camposanto no November 1 apo ket madin apo ta dagiti apo gamit tayo nga agdalos madin apo nga mabaling nga maiserrak iso apo kadagitoy nga gundawayon dagiti nga aldaw sakbay iti November 1 apo ket dapat ket nakadalos tayo iti Camposanto kastamet apo dagiti ikwakman dagiti adda ti tugot na nga ubing apo no mapanggayo iti Camposanto ket kitaan tay apo ta makita tay dagiti anak tayo tapno awan iti pasamak nga mapukaw da. Numampay apo ket bilinan tay dagiti anak tayo nga dapat amuda iti ibagada. No dagiti babasit madidamo iti bagada. So dapat apo igganan tayo lalo dagiti kaadwan iti tattao tapno maiwasan iti panakapukaw iti gitoy nga ubing. Ket apo daydi met iti na accomplishment ken activities iti iling San Esteban. Ket inakmet nga road apo paset dagiti met palubusan dak mamet apo nga ibinsa-binsa dagiti napalabas nga agdama ken nagtultuloy program aktibidades accomplishment iti Banayuyo. Ket iti ilimi a Banayuyo agtultuloy metlet ta dagiti anti-criminality programs ngin kami isaysayangkat kas kuma iti inaldaw-aldaw nga nag-establish iti checkpoint apo. Ket iti checkpoint naibagada mo dagiti kakadwakon dapat amo tayo no nag-drive tayo iti motor na dati lisensya tayo helmet no mampay madanunan tayo iti rabii dapat apo ket adda iti best tayo. Igi papel iti lugan ken di motor tayo kompleto ti accessories na ken giyuglugan apo ket dapat nakakondisyon. Ket iti pinagbarbarangay mi met ket apo ipalpalikip mi dagiti banbanag nga posible nga makaprebentar iti kriminalidad iti ilimi ket ditoy kanayon mi nga ipalpalagip nga no adda dagiti karkarna wenno sangsangi ili arupa nasken nga agridam dagiti umili wenno bumarangay ket no adda madlawan da nga sabsabali nga tignay da dagos nga i-report da iti barangay wenno iti mismo a pulisya. Kastamet nga mangipapay kami iti lectures may panggep ti legal na droga, anti-terrorism ken iti Republic Act 9262 wenno iti Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 ken iti RA 8353 wenno Anti-Rape Law of 1997 iti barbarangay ken nagtultuloy lata po iti Revitalize Kasimbayanan program so dayto apo ti kapulisan, simbahan at pamayanan. Babaen iti tulong dagiti naanos ken nagaget nga pastors tayo iti jay ilimi a Banayuyo. Apo dagiti life coaches mi jay ket naanos ken nagagaget dalat nga umay ta dalat ta iti
Lunes apo ket isay-sayang kat milat tamat apo iti swim. So dayjay pinangi bingay-bingay damat iti sasao iti apo. Ket apo palubusan dakmet nga road nga baga dagiti accomplishment iti iliaban na yuyo. Idi October 19, 2025, may sa apo nga barangay official iti Banayuyo, iti voluntarily surrender iti may sa nga loose firearm, iti homemade caliber 9mm with the face markings and without ammunition. Ken one unit iti paramot la apo nang ngagantay mot dagijay kadwak iti sabasab dagijay sabasabali nga police station apo nga na imbagbagada dagiti accomplishment aktibidades da iti makadomingo ket dito nga apo iti nagibusan iti programa tayo itatangag sapa manipod iti sibubukel nga team PNP iti Locosur PPO yebkas mi iti nalaos nga panagyaman iti kanayon nga panagsubaybayo iti programa tayo aling pulis Diyos unay iti agnina kadatay amin. Happy weekend. Siak ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocosur. Alos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawidan tatay. Tias usaran da nga sinuli di ket kapas. Imtatan awang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga aggatang kami. Ti apok tito nga babalasang na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan kadahapan ta ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet tiag order, sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apok, sir, narasasarok pa idang nagdesignan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak kay kaya kabaalan na supplyan, sir, agiti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander Baguio's Evergreen Parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour. Iti panang irogi kada gito'y nga produkto ket gapo iti tagtaga-inop nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit ko nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na no dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata
kat may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasanuti kastada nga agaramid. Dapat dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpabuya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagito makikita dito dragon kaskada bilik mabalin mo dagito belt bags dagito backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagito nga pataudin. Ay katuan apo no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison tinumuti biyang ta danonin dagito no ada kasapulan. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa healthy Pilipinas. Tayo, ang kanain ng ipagpagang ito yung siguro distrito, at least hanating kababayan na po dagiti ay managaya tunay na leaders tayo dito. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Naimbag nga oras kaya naimbag nga daw man namin kakabsat. Tinagan ti naparabaro na nga Diyos tayo. Ti may nahan nga may kablaw. Kada kayo amin kakabsat nga dumdumngit kay manartarabay. Ti dayto nga programa tayo. Timek na Jesus. So mga kanawin nga mga gantayo ti kada Sabado. Ti kasting oras alas 12 gana ti alauna ti malem. Nabahin ti panangaramat na ito yung istasyon ti radyo DCTP. Nagyaman tayo kiniapod Diyos, kakabsat ti sanat kinpigsa sapay ta uray kada kayo amin ke tada kayo tatanga nasalunat. Kaya nadaan tinasayat nga panakaidalan ti biyag kakabsat. Kaya kablawan tayo dagiti aday di kaparayaan UMC kaparayaan Santa Cruz dagiti United Methodist Young Adult Fellowship nga manariman ti spiritual retreat da. Kastamit nga tuloy tayo nayon ti panakipagreknakin panakipagladingit tayo iti Mansano del Amen family di Suriwan di mother ni Des Benny del Amen ti apo tagtultuloy nga mangtid ti liwa kada kayo baring no makaumay kami tumutain. Ken pagyamanan tayo met dagiti amin nga lay speakers nga naibaon anaramat napan nang ibingay kadagiti mensahe idi Domingo kakabsat ka sa rinambakan tayo ti latest Sunday gaman kami kada kayo amin kakabsat nga naramat naibaon kadagiti iglesia lokal nga nakaramatan yung nang ibingayan kadagiti nga mensahe kas da kayo dagiti naramat nga mensahero into mo bigat kakabsat narami din ti iglesia tayo ti Workers Appreciation Sunday. May nagyaman tayo kadagiti nabalian nga nalipas nga ramid kaya kadagiti nagtultuloy nga ramid tayo ti iglesia king kastamot kadagiti pamilya tayo kaya dungag tayo nga ti maysa nga mensahe ti kanta nga may bingay ka na tayo kakabsat.
Napagyamanan nga ron ti minsay ti kantay so nga naibingay ka na tayo. Babahan ka nang iti kanta ti Waigdaya UFC. Pinagtuloy tayo, babahan ti panagkararag. Diyos sa mami nga nalangitan, kasada kami maninapo ti dito istasyon ti radyo, tapos tuloy may dagito yung aramid. Sa paywapo ta, kana kami ti panakaidalan kin panakaiwan. Kana kami apo ti nasayat nga signal, ken kastamutin ti nasayat nga ipigsagin tarunat. Napo, agyaman kami ken ka. Tama ba niyan mga tuloy na giti ka programa. So, isagsagot mo kada kami wapo nga pang ngayunan may pangagan kada giti minsay. Agtuloy kami nga dapo, babay ti panangidalan mo kada kami. Dinagan ni Jesus nga po, kararag kami. Amen. Tenggan ti may basa nga pasit ti nasantuan nga surat. Babayin ginisid. Di may basa, di pasit ti nasantuan nga surat, kas surat San Lucas. Iti kapitulo 18, ti versikulo 9 ti 10 katkasto ti kunana. Sarita pa ni Jesus na ito'y pangadig ka rin sa tao ang matagtangsit, iti kayang bagda, kayang mga oyaw, kalagitisap sa bali. At duwa lalaki na pan nagkararag iti templo. May sa ti Fariseo, may sa tagsisinger ti buwis. Natakder ti Fariseo, tinapak ni alugar, kat ingkarad na aso siyo limag. Agyaman ken ka, o Diyos, tasaan na kakas karagiti na duma na agong, na lubod, wano makikamalala. Agyaman tasaan na kakas na ito'y nagsingsingir, tibwis, maminduaak, nga gayunan, tunggal lawas. Kanatag ko, ti pagkapulo, ti amin, ang masapulak. Hinatakder talayo tagsigisingir ti buwis, kat dinampay tangat lagiti matana sa dilangit. Dinandanog na kat di tibarong na, kat kiran ko na, o Diyos, kasya nakadi ang nagbasol. Pero na ni Jesus, ibagak ka na kayo, nagawit tagsigisingir ti buwis, ang napalitag sa ngalan ti Diyos. Ngayon ti Pariseo, saan napalitag? Tati may tantanok, ti bagina, may probanto, ngayon ti may proba, ti bagina, may tanok to. Agyaman tayo, kakabsat. Ti dayjay nga pasit tinasantuan ng surat, na ibasa. Kasagtuloy tayo, may sapay nga kanta, tinunggin tayo, kakabsat.
Nagyaman tayo kakabsat, dahil nga minsay ti kanta. Kahit kasagtuloy tayo, yung dingan tayo nga rin ti may bingay manin nga minsay ti biyag. Kas may patay ti Ebanghelyo nga naibasa, pada tayo. Tapno ituloy nga isuro ni Apo Isus ka na tayo, ti panangkita mga panti panakarelasyon ti kararag kenti biyag tayo wakas tataw. No hindi na palabas ke inaramat na ti pangarig may panti balog kenti West nga pangibagbagan nakakabsat nga no dayto nga West ke sungbatan na ti dawat ti babay. Ang baikit din nga isuna nga Diyos ke analintig nga Diyos ket sana nga sungbatan dagiti kararag. Agtalinay ti lang kakabsat nga napunan namnama kadagiti pa nagkarkararag tayo kiti Diyos sungbatan na tayo kadagiti kararag tayo. Tatamot kakabsat kugnal mo tiyapo kada tayo no kasano at ikararag ket idalan na tayo ti pa nakipakita ti nalintag a panagbiag ti koneksyon ti kararag ken ti panagbiag tayo nga nalintag ti matang ni Apo Diyos. So, as nangagan tayo tinaybasa, kahit may mapan, ti parisiyo ken ti agsingsinger nga buwis. Ti buwis. Anapan ni jay templo tapno agkararag. Kaya tinsuro ni Apo Isus nga inbagarag iti wagas ti panagkararag kakapsat ti parisiyo. Ti panagkararag ti parisiyo ket inrugina ti panagyaman na ken ka. O Diyos, tasana kakas ka dagiti daduma nagum nolbod wano makikamalala. Agyaman akmet tasana kakas ti dayto nga agsingsingir ti buwis. Mayat ti panangirugina kakabsat agyaman. Pero han ngay napresyar ni Apo Isus dayto nga kararag. Ti parisiyo. Kaputa dati na yun nakakabsat nga nakita na nga technicality suno saan nga mayataday nga wagas ti kararag. So dagi pa nang ibaga na panangitanok na ti bukod na nga bagi kakabsat. Gyaman at saan nakakas ka dagit sa bali bagbaga na di kakabsat. Saan nga kas nakaragit ita duma nga naulbod. Kuno man na ikamalala. Kuno kas ti dito nga agsingsinger ti buwis. Yan sa uwan kakabsat nga di bidbida na di kararag na bidbida na ti bagina. Tantanok ng ti bukod nga bagi. Yan di ay tantanok ng ti bukod na nga ramid kakabsat. Mamin duak nga gayunar tung kalawas itig ko amin ta pagkapulo. Ti amin nga masapunak. Napintas mo dito yung kakabsat nga ramid. Panagayunar. Panangkod na pagkapulo. Ngayon ti lang makita dito yung kakabsat. Nuwapay nga dito yung binabalaw niya po so saan nga nalintag nga tao. Pabayan ti kararag na katijay na ibaga nga panang tanok mo ti bukod na kabagi. Panang dilaw na ti pada ng tao. Jay kararag na kakabsat. Ti ginsigar mo ti buwis nga mapapati nga dakas nga tao kas na baga hindi kakabsat nga dagitag singsinger ti buwis ket saan nga napintas ti ladawan day ti kagimungan kadagiti nga panawon kapungarog ti dayjay nga sitwasyon kakabsat nga naiunan da ti pabayadon da nga buwis kadagiti tao ket di nayon na iso ti kukwada la damot gayam korupsyon di nga panahon kakabsat niya. Ang ti bagbaga tayo nga kasi ati BR tatam hindi nga panahon di jay kakabsat. Ngayon ti pa nagkararag na kakabsat ket bagbaga na nga di jay hanapay nga may takad ti matana sa dilangit. Dandalugin na ti barukon na kat kung kuna na o Diyos ka siya nakadi ang nagbasol.
No, dijay napakumbaba nga pa ng bigbig na ti kinasiyasino na. Kas may isa nga managbasol ataw. Ket dawdawatan na ti asi. Ken ano ito nga asi ket so dijay pamakawan ti Diyos. Ken kuana. Nganipod ka nagiti basbasol na. So dijay napakumbaba nga panagkararag. Makita tayo garod kakabsat nga tinagdumaan di jay kararag ti parisiyo ken kararag ti agsingsinger ti buwis. Di kararag ti parisiyo ti sudi jay nebaga. Kararag nga dati panangipad padayaw na ti bukod na nga bagi. Kararag nga panang dilaw ti pada ng tao samantala. Dahil ti agsingsinger ti buwis ket jay bukod na nga bagi. Nga napakumbaba nga diyan bigbigin na at dati pa nang bigbig na di kina managbasol na kina dakas na ket bigbigin na mo tiyasi ken pamakawan ti Dios sud po na nga daw-dawaten na ti panangasi na ken kuana tapno pakawan na dagiti basbasol na ket ti bagbagan ni Apo Isus mo kinalintag dijay singsinger ti buwis napalinteg sa kuan ni Apo Dios. Kaputi dijay impakita na nga kagagarad na nga babaen ti panagkararag na. Ket dijay parisiyo saan nga napalinteg agsipud ta ti panangitan tanok na. Ti bukod nga bagay ti bagana dito kakabsat ti mga ipababa. Ti bagina ket may tanok to. Kahit nga sa tiagbiag nga napakumbaba, iti matang ni Apo Diyos ket isulay ti may tanok. Iti sangwanan ni Apo Diyos ket tiagbiag nga napasindayaw ket may pababanto. Anto nga may kanti panakaypadpadayaw iti sangwanan ni Apo Diyos. So magkita tayo garod kakabsat nga uray kumakadagiti kararag tayo ket may pakita nga dadajay nalintag nga rikna tayo ken tibukod tayo nga bagi kinasiyasino may pakita dijay ti kinalintag tayo tapno amuin tayo sukisukon tayo no kasano tayo nga may pakita nalintag tayo nga tattao ti Diyos uray pay kadagiti panagkarkararag tayo. Sapol nga makita tayo kumati umiso nga wagas ken panakaidalan ti panagkararag tayo. Malagip ko ti isurusuro da kada kami di nabit kami pa nga pastor nagkararag kayo saan nyo nga kati atid dagan lalo no tiyempo ti panangan no pananganay na atid dag para ti kararag hanyo nga kati atid dagan. Baka mautuyan dagiti agururay jay pakanan ket dijay malagip ko dijay naudi nga pinonpon may dati nga lawas kakabsat ket dijay nga pamilya ket laok ada Katoliko ada ti Metodista idi nalpas nagapukam di Campo Santo ibagada pa lang ada alwalo na rosaryo na ay ket atid dagmayt di nga alwalo siyempre mabising kita dagiti tao na di kwan imasidag di may sa kanyak nga kabagenda agkararag kan pastor ta mga antayon imasidig man di may san sige pastor ni mabisin ti tattaon agudwa pa lang di misa ay kapilitan nila nga nagkararag taon ta talagang paglipas ko nga nagkararag darop di lamisaan talaga nga mga bisindan nagapot kang putantaw so iparparang tayo dyan nga kitaan tayo kakabsat amo tayo analisarin tayo dapat di bagada di kakabsat nga saan mo nga di kararag saan mo nga mandaran ni Apo Diyos dajay bagada di kakastay kakabsat palagip ko dajay may isa nga may strami mo ti sikit kastay ti bagbagana dalakat nga rin dajay okasyon nga natindaran tayo nga dahi sunakot
ti bagbagana kat ti kararagat karabana ti panagpakawan. Kadidyagat Thanksgiving kat saan nga nairaman na ti panagpakawan, dinalpas ti kararag kat bagana mo din napay nga di kayo raban ti panagpakawan ti kararag mo. Panagyaman lang mo iti naibaga. Wen kakabsat, kitaan tayo garod. Dagiti kararag tayo kat may bilang analinteg ti matang niya po Diyos. Ngay sumit ti pakaidalanan, ti panakipakita, ada tayo dagiti nalinteg at tao. Niya po Diyos. Kitaan tayo garod kakabsat. Ti kararag kat may isa nga unot ti panagkararag kat launin na kakabsat ti napakumbaba nga panangipakita tirik na tayo. So doon bagbagana kakabsat nga di kararag tayo ikan tayo ti pamadayaw. Dayawon tayo ni Apo Diyos. So dari jay ti panang padayaw kini Apo Diyos. Ada di jay ti panagdawat ti pamakawan. Kadagiti basbasol adamo di jay ti panangay kararag kadagiti sabsabalay. Panay kararag nga para ti pagsihatan dagiti sabsabalay. Sila di kararag ti gansurin na po Diyos. Pakawanan na kami akas kadagiti basbasol mi akas mo ti pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Di kakabsat. Itid mo kada kami ti tarawon mo itinaldaw. Di panagdawat. Di panangibabaw it kakabsat. Panangikarkararag kadagiti sabsabali kasla mga kadagiti pagkasapulan dagiti sabsabali dagiti apektado ti kalamidad. Uray adayo tayo jay kakabsat awan tam amu tayo jay unuan nyaman kakabsat ngem gaputa pasit tayo ti panakipagrekna kadagito nga kasapulan da iraman tayo mo't idati karkararag tayo. May tagarot ti napakumbaba nga kararag kakabsat nga makita tayo. Tapno liklikan tayo di jay awan mo siguro tikas jay kakabsat nga panagkararag. Panangi karkararag mo ti pagdaksan ti pada nga tao ay ket sabali di jay kakabsat nga tarigagayon sabali jay nga riknan kakabsat. Dakos nga espiritu di jay. Nagkarkararag tayo ti pagdaksan ti pada tayo nga tao. Uno di jay ikumkumpara tayo ti bukod tayo nga bagay ti pada tayo nga tao. Kadagiti kararag tayo nga nalintag nga kararag daytan kas makita tayo kakabsat. So makita tayo kumagaron nga di jay ay bagbaga ni Father Jerry Urbos nga humbleness, humility in prayer di jay kakabsat. Dajay kumati ladawan ti kararag tiyo. Dajay nalintag nga kararag. Babayin ti napakumbaba nga panagkarkararag. No, dayta kakabsat ti wagas ti kararag tiyo. Uray pa'y dagiti biyag tiyo kakabsat may bilang nga nalintag ti matang ni Apo Diyos. So, kitain tayo nga rod. Kadagiti pa nagkarkararag tayo ket napakumbaba. Puyugan ti kinapakumbaba. Kakabsat. Kastabot nga dagiti kararag tayo kitain tayo di jay may natop kin may pag-isong umiso nga kararag kakabsat. At dati nagdistinwan tayo. Hindi palang di jay mga 1998 sa nabait pa nga na tayo di jay nga ina. So na taga Bisaya nakamang ti lukos first time na ti kararag ti panglukat nga kararag ti Domingo di ba jay liturhiya tayo kakabsat kada di jay panglukat nga kararag. Tay di nga panawon ket hanmut pa lang nga may surat ka kaslata di liturhiya ket may suratan. Di ay kararagan kakabsat. Ay ket ti kararag na kinantana mo tan di amami sa dilangay.
Ano tagi narasasin na dijay kadag kakatawa dijay nagargarik gikan ka. Kapag dijay kararag na natay mami kasi yung matante kararag na ang kakabsat. Han nga dijay kararag nga apo idalan na kami kadag iti arabid mi ti daytoy nga panagdaydami han nga kasi. So may naangor nga kitain tayo tapno dagiti kararag tayo kat may bilang nga nalintag ti matang niya po Diyos kat day adadayay umiso kim na pag-iso nga anag ti kararag nga intayo ibkas kakabsat lure pa no kadagiti okasyon na no chimpo ti pataya kat ti kararag tayo kat may apantip panakay parik na tila dingit ken bangar ka dagiti nagminatay daduma dadayay rugitew nga rugiti panagyaman daduma ma-misinterpret da dan sa dijay kastay na misinterpret da nga kasla dijay kararagit panagyaman kasla agyaman tanatayan dijay tao sa interpretasyon na dahil na wakid nga kastay kakabsat. Yung ti kararag dyan ay karagyaman tayo, kadag iti tinayto nga okasyon, aramay panagtultuloy, kastay ti kararag na kabsat. So, kitaan tayo garod, dagiti kararag tayo kut mayataday kin may pag-isuunay nga panakaibkas dagiti nga kararag. Ken rik na ure pa dijay panangibaga tayo nga dijay kunada nga di kas lamandarin tayo ni Apo Diyos kakabsat. Tamot-temot nga ti Apo ibagbaga na nga muna dagati ka sa pulan tayo. So nga dawatan tayo. Kasi ti termino na kakabsat. Dawatan tayo lang ti panulong ni Apo Diyos kada tayo. So dijay garod kakabsat. Kastamat nga kitaan tayo dagiti kararag tayo ket may bilang na lintag nga kararag nga maikari iti sangmanan ni Apo Diyos. Kitang runan na unay kakabsat, kitaan tayo matauray ti bukod tayo nga bagi. Ket adda dayay panangkita tayo. Iti kinasyaksino tayo. Kas intayo kararag kini Apo Diyos. Nung managbasol tayo, bigbigin tayo. Dijay ka namut lang, dijay napakumbabag kakabsat. Ken kitaan tayo, tasan tayo nga dijay ada dagitoy nengrata ngarik na tayo nga panagkararag kakabsat. Mas lang di parisiyo nga nebaga. So agkararag tayo ng sipakumbabag, bigbigin tayo nga natayo. Ket tataw nga managbasol magtarigagay nga dumawat ti parabor ti Diyos tapno pakawan na tayo kadag iti basbasol tayo. Kung kakabsat no ibilang tayo garod nga datayo dagiti tataw nga nalinteg ti matang ni Diyos ti matang ni Apo Diyos. Uray nga ron, met kadagiti balikas tayo. Akas kadagiti balikas nga ramatan tayo ti panagkarkararag tayo. Ket may bilang met analinteg iti matang ni Apo Diyos. Tapno maikonektar nga ron kaabsat dijay panangibaga ni Apo Isos nga ti dijay agsingsinger ti bes isu ti napalintig ti matang ni Apo Diyos kahit na sawon napakawan napatgan ti kararag na
ken dijay intinti Diyos ti panakapabaro kadagito nga kasungbat na kadagito nga kararag na. Ket dijay parisiyo nagawid nga nepababa. So dito garud ti epekto kin bunga ti napakumbaba kin nalintag nga kararag kakabsat ti makatang ni Apo Diyos. May kan ti panakabigbig ken panakapresyar. May kan ti kinatalged. Masagutan ti umisu nga panaka parik na ti sungbat ti Diyos kadagiti kararag na. Ket dijay sila lagip tayo kumakan kanayon kakabsat niya. Sila lagip tayo kumakan kanayon. Nga saan lang nga dijay aramid ti pakaipakitaan no kasano tayo nga agbyag analintag ti matang ni Apo Diyos. Nagiti aramid tayo. Uray pa'y di anag kin kay mapanang ti panagkarkararag tayo. Ti kararag may samot lang nga aramid ti may isang tao kakabsat. Ngem kitaan tayo datayo nga mga ibagbaga nga managkararag talaga nga dijay anag kin kay mapanan ti kararag tayo masurutan tayo ken dijay sistema ken wagas ti panagkararag tayo kakabsat. Batay ka dagiti isursuro na kada tayo ket no saan nga umisuti kararag ket saan mo't nga umisuti sungbat na kasi nga filosofiya kakabsat niya ngum no umisuti kararag tayo umisumot ti sungbat na dahil nga umisu nga kararag ket sudo dyan ay baga kakabsat na pakumbaba nga panagkararag na pnuan ti panagyaman na panagkararag kin kang runana unay ket dijay ti pakaiturungan kumati kararag tiyo kitawang sa balay ni no di ni ti Diyos sa mismo nga pagtaudan ti amin nga kinaimbag ken pagtaudan ti amin nga kayat ken kasamit kakabsat nga babayin ti panakaramat panakaibabay na puti yung Yesu Kristo. So nga jay closing part na kat dayay bagataw kakabsat nga tinaga ni Kristo nga po kararag kami. Amen. Kastay kakabsat. So, tapno ti mensahe nga rod kada tayo kakabsat ket dagiti kararag ti pangarig ket idalan na tayo tapno ti kasta datayo akas tattao ni Apo Dios ket may bilang tayo analintag ti sangwanan ni Apo Dios uray pay kadagiti panagkarkararag tayo tapno makita ken maadal tayo kuma dagiti umisu awagas ngayon tayo yebkas kadagiti kararag tayo. Ken kastamutin may pakita tinapakumbaba abiyag iti sangwanan ni Apo Diyos ken napakumbaba panagkarkararag ken Apo Diyos. Ket mamati tayo kakabsat no kasano nga inbilang ti Diyos dayjag singsinger ti bes nga iti bayt ti pinang managbasol na ket inbilang na nga nalintig uray met
kada tayo. Dahil ti pa matalged, kada tayo kakabsat. Nga, napakumbaba, at at tao ti Diyos, abuyugan ti napakumbaba, akararag. Awatan tayo, ti parabor, ti panakapalintig, ti biyag, manipod kiniya po Diyos. Kaya po nga ron ti tumulong, nga mangi pakawat ka dagiti nga mensahe, sudah manin nga naibingay ka tayo, ang nakasentro, iti napalintag abiyag, ang napakuyugan ti napakumbaba ka pa nagkararag. Amen. Tungkol ti may isang kakanta, kakapsat, nga isagot ka tayo ni Sid. Thanks to God for my Redeemer. Thanks for all the those provide. Thanks for times now but a memory. Thanks for Jesus by my side. Thanks for pleasant balmy springtime. Thanks for dark and stormy fall. Thanks for tears by now forgotten. Thanks for peace within my soul. Thanks for prayers that thou hast answered. Thanks for what thou dost deny. Thanks for storms that I have weathered. Thanks for all those supply. Thanks for pain and thanks for pleasure. Thanks for comfort in despair. Thanks for grace that none can measure. Thanks for love beyond compare. Thanks for roses by the wayside. Thanks for thorns the stems contain. Thanks for home and thanks for fireside. Thanks for hope, that sweet refrain. Thanks for joy and thanks for sorrow. Thanks for heaven, peace with thee. Thanks for hope in the tomorrow. Thanks through all eternity. Thanks to God for my Redeemer. Thanks for all thou dost provide. Thanks for times now but a memory. Thanks for Jesus by my side. Thanks for pleasant balmy springtime. Thanks for dark and stormy fall. Thanks for tears by now forgotten. Thanks for peace within my soul. Yaman tayo, kakapsat, ti dajay nga minsay ti kanta. Kit ka sa pangsaramanan ti aramid tayo, kararag tayo. Managayat kin managparabor, unay nga Diyos. Nagyaman kami unay kin ka, ta naringpas manin da ito yung aramid. Tagyaman kami kin ka, wapo Diyos, ti panangisagot mo kada kami, tinasayat nga panakaidalan. Tagyaman kami kin ka, ti tuloy po Diyos, nga panakaramat ito yung estasyon ti radyo, tapno ti kasta. May panayag da ito nga sasawam wapo. Tagyaman kami kin ka, kadagiti naramat mo nga nangibingay kadagiti mensahe, repay kadagiti kanta. Tagyaman kami kin ka, wapo Diyos, kadagiti sa mga bingay mo kada kami. Sapay tagtuloy nga mangidalan kada kami. Tapno may pagkita da kami dagiti tao
analinteg ti sangwana muray pay kadagitin kami panagbiag akas ama nagkararag. Isuro na kami, wapo tapos ti kasta, makita ken maidalan kami tumisu nga ti panagkarkararag. No kasanumi wapo nga ibkas dagito nga kararag mi nga si pupudno ken napnuan ti kinalinteg. Ket sabay takas iti minsay nga naibingay kada kami. Agtuloy kami wapo nga mangrikna ti kinapakumbaba. Iti sangwana mga Diyos tapno ti kasta wapo may pagkita mi nguray kada kami nguray kada giti kararag mi kita mumi nga bigbigin ti kinasya sino mi ti kinamanagbasol bi ket agtuloy mo tapo nga itanok da ka ken kastamutin kumitmikin ka dagiti biyag mi dawatin mi ti pamakawan mo ken asim kada kami. Una po Diyos, may dalan kami nga rod tumisu na kay papanam ti panagkararag. Tagtuloy kumitmikin ka wapo ti biyag tunggal maysa manipod ka dagiti nga nangimatmaton ti daytoy nga estasyon ti radyo tuloy mi kararagan ni dawapo kas pakararamatan dagiti apo Diyos nga programa ti radyo pakaramanan dagiti panakaywaragawag dagiti saom tulungan mi da kadagiti nga panagserbida iti komunidad ken kastamutin kadagiti nga aramid ken trabaho da iti daytoy nga estasyon ti radyo kararagan mo ti tunggal maysa wapo dagiti amin manen nga dimngeg ken nang tarabay iti daytoy nga programa sapay tapon nulaunay nga nabindisyonan kami manen babaen kadagiti panakaybingay dagiti minsay ti biag isuda wapo nga insagot mo kada kami kararagan mi wapo may tuloy mo ngayit din kadakwada ti kinatalged ken pamindisyon mo sa dinuman nga lugar ti anda wapo Dios anyaman nagitiramid ken trabaho da wapo agtuloy nga bindisyon mi da ken kastamot ten trabay mi da item tuloy a panakitayang ti awan patinggana ngayat mo kadagiti biagda kadagiti pangpamilyada kinuray pay kadagiti plano kin panggapday ti biag aramaten mo iti nga gundaway wapo nga panakay pasit kadagiti kararag mi sapay tagtuloy nga item tinasayata panakadalan ti biag manipod kadagiti nga kakabsat mi suda wapo nga pagsagaba kadagiti sakit pakairamanan ti katrabahuan mi ni Pastor Raiki kastamutin ti Mrs. ni Pastor Rodel kinuray pay kadagiti kaiglesyaan mi nga ada kadagtikas ti nga kasasad wapo himata kami da sapay ti sagid mo ti naberdabilag ti panakabalin mo kadakwada tapno isagid mo day wapo ngayat mo kada bangaran da ken maka recover da kadagiti nga nasaksakit magasan da wapo madalusan da uray pay kadagiti kakabsat mi nga gisagsagaba kadagiti ladingit inayon mi iday ti karkararag mi babaen ti daytoy nga estasyon ti radyo kadagiti nga programa wapo sapay day tuloy nga item kadakwada wapo Diyos ti panakaisagot ti bangar ken liwliwa ti panagpasina da kadagiti patpatgen ti biag ti panangriknada kadagiti nga ladingit gapu ti sisina da isina dagiti nga patpatgen ti biag agtuloy ka wapo nga mangi salukob ti panakaiparik na ti bangar ken liwliwa ti biag kadakwada wapo agtuloy ni kararagan mi urepay ti komunidad mi ti pagilyan mi ken ti alubong nga pagbibiyagan mi sapay tagtuloy nga may ti kinatal na manipod ka dagjay nga renupak dagiti sa bali nga nasyon agtuloy nga masurutan dattal na kinkapya uray pa iti pagilyan mi kadagiti isu wapo nga tuloy nga sangsanguan ti pagilyan mi wapo mayapan kadagiti nga korupsyon sapay ta masulbar amin dagiti wapo tulungam dagiti mga ipang pangulo kada kami tapo may dalan daw wapo tumiso nga panakaidalan
panangidaulo kadagiti ti komunidad mi, ti pagilyan mi. Salamat din wapo, tuloy ang kararagam mi, dagiti sabali pa yung aramid mi, kadagiti yung tariman ng okasyon ti iglesia mi wapo, sapay ta maramid amin dagiti nga si babalegi, kastamot kadagiti aramid mi itong bigat, sapay tada kami amin nga nasaluna, tapo nga mga ituloy kadagiti yung aramid mi. Apo pakawalan na kayo mo kadagitan niya mga nagkurkurangan mi ken ka, tap magtuloy ang may kari kami magkipagdayaw. Ken makipagtawid ti pagariyam. Dagiti man inapo ti kararag miken ka sang kamay sa babay namin ti napataganagan na pumi nga Jesus. Amen. Amen. Karon kastan kakabsat ke tagtuloy nga mayawis ti tayo panagtitipon nga panagkakadwa ti panagdayaw kini Apo Dios into bigat sapay tada tayo kadagiti simsimbahan ken kapilya nga makipagmaymaysa makipagdaydayaw kadagiti ramid tayo iti unag ti iglesia tayo sapay ta makatulong dagiti nga panagdayaw ti agtultuloy mo nga panakayparik na ti parabor kinaya ti Dios kadagiti biag tunggal maysa kada tayo ikantay kumati patag kin importansya dagiti nga panagdayaw tapno ti kasay tuloy tayo nga lakawin ti parabor ti Diyos kadagiti haramid ti panagdayaw tayo. Kastan ket na imbaga oras na imbaga daw yung namin kakapsat pagingga man ti sumaruno nga Sabado para iti panakaituloy man dayto nga programa tayo ti dayto nga istasyon ti radyo Timek ni Jesus. Amen. Is all geared up to attain inclusive growth by leveling up our economic activities to meet the demand of our growing population and to make headway in our desired goal of becoming a smart city. Our 7-kilometer bypass road, which we name Heroes Bypass Road, is the traffic congestion along our business central district. But more importantly, it will become our economic driver as it is the home of major government-funded projects and the main extension of our commercial and business district. Thus, it will eventually become the new city center of Candon. Among the major government projects along our 4-lane bypass road is our 8,000 seating capacity Candon City Arena and Convention Center. This will open the opportunity to the city of Candon to host major national and even international sports events and conventions, exhibits, and conferences. We made it also as a multi-purpose center for the first and second floors will be the satellite offices of national government offices. With the combined events and government offices in the center, we expect strong of people to be in and out of the center, which, by the way, has a unique roofing to give an artistic scenery. To complement is a hotel currently being constructed beside it to cater to tourists and visitors who will attend the programs and activities in the center. Also adjacent to the sports complex is the new LTO branch that caters to our city and of course to our second district of Ilocos Sur. Another big ticket project is the construction of the Candon City Airport. The city government initiated the acquisition of lots for the said project. Under the General Appropriations Act for the year 2022, CAAP allocated the initial funding for the construction of a runway in the amount of 275 million. We will start as a community airport and we will upgrade as the need arises for more air transport for domestic and foreign tourists. I push for this project knowing fully well that an airport is an integral part of the development and growth of an area. Besides, it will also benefit nearby towns, provinces like Abra, Mountain Province, and Ifugao. It will be the shortest road in going to known tourist destinations like Sagada in Mountain Province and Banawe Rice Terraces in Ifugao, cutting the travel time
time to hop, as it will only take 3 to 4 hours to reach those tourist destinations from Candon City. Health is wealth, and with our experience with the current COVID-19 pandemic, the city government collaborated with Deputy Speaker Christine Singson and the Department of Health for establishment of the Ilocos Medical Center, located also along the bypass road, which will be one of the premier hospitals in the region, with initial 20 buildings being completed. We appreciated the hard work of Deputy Speaker Christine Singson, who pushed for it in the House of Representatives and eventually become a new law, Republic Act 11705. We hope to complete the necessary infrastructure and facilities and equipment operational by June next year for Candonians, and will have a huge economic impact because of the business and service opportunities, as we expect new establishments and food businesses to sprout in the area. The hospital's ambition to reach level 3 by next year and will serve as a training center for medical courses interns. It will also augment the healthcare requirements of neighboring provinces from Region 1 and CAR. We have an annex project, which is the recently completed building of the City Candon Hospital, which it is a 5-story building with 2 elevators equipped with modern facilities and equipment. We will also pursue our tourism development, and despite the pandemic, we took the opportunity to build and develop tourism destination areas. We plan and build in our 395 hectares ecotourism zone, covering 4 eastern barangays. The ecotourism zone, declared as a tourist destination by law, Republic Act 11407, which I authored when I was in Congress. Our aim is to put up an environmental friendly park and tourism haven within the forest. To be more detailed, it has its own dairy farm, consisting of animals like Holstein cows, buffalo with Italian, Indian breeds, and we also have dairy goats with an alpine breed, Saanen and Anglo-Nubian. We extract milk regularly that we use to sell to local foreign tourists visiting the Eco Park, as well as we give as a nutrition program of the city. We give our milk to our daycare centers. In general, the Eco Park and other developments in our ecotourism zone is our humble contribution in the preservation, conservation, regreening of our environment, including the preservation of wildlife. And most important, it is our intervention to address climate change in the world. The city government has regularly allotted funds for the planting of trees and bamboos inside the Eco Park. Meanwhile, on the western side of the city, particularly along our 8.5-kilometer coastal area, we continue to develop it as a tourist destination. In Barangay Darapida, we have already our Baywalk and Coastal Park that will soon house an aquarium for tourists and educational use for our children to learn more about aquatic species in our country. That area was once a dumping site, and now it is already a tourist destination. One of our major programs in our city is food security. Being an agriculture-based city, we have numerous support for our local farmers and fisher folks in various assistance, as we provide 60% of the requirements of our farmers for mechanization, fertilizers, and farm inputs. The same with our fisher folks, we provide feeds for mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
Walang baga malam yung manan, gagayam. Kumusta kayo? At yung manan nga road gantay kakadwa. May sa manan programa, itira ito yung malam ti Sabado, programa tayo na puluan, sika ken tinapalabas. May sa programa, pakitampukan pa nakabasa, nagiti surat, ang makailanadan, nagiti story at biyag, kapadasan na di biyag, rin tupulos malipatan. Buyugan tume dagitoy dagiti makapalagip, makapaisem, makapaluwa, ngakang kanta. Ngayon tayo nangyaganan, kadagiti napalpalabas sa panawen. Mangipalagip met kadagiti pagteng itibiyag. Dagiti daniw asumangbay tumanen, pang TED Inspirasyon. Kada tayo aming dumdumngeg. Kinagbuya tida ito'y programa tayo. Sika ken tinapalabas. Kadwa karo diti DZTP Radio Tiradpas, Dennis Havillunar. Ito met DZTP Digital TV ken YouTube. John Guwintong. Manan na ito'y piloto yo. Pagayam yo itirangatang ken kadagiti lang langalang. Your dear Manong Jun. Kaso muna pa sa iti programa tayo kaya matiman nga nakablawan wenno pagyamanan nagiti sponsors ti programa tayo. Ti Lamotek Restaurant, ti Creamline Ice Cream, Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services, kanti Poseidon Bike Shop. Kasama ti Neil Bike Shop. Well, kas pangrugrugan tayo, iti na ito yung programa tayo itang mulem at timan nagiti kang kanta. Aweng iti amyanan.
biyag ko di agmay maysa kan kanayong laeng asi iliwaken ka alangaruden biyag ko di nakatbaybayan talalpas kong nainkari adikan lipatan maasi ka biyag ko keti pangag na ulilan to'y puso tagimurani aya init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen biyag ko di nakatitawa namin sampay biyag ko anairide pa nagparang adagus taladawan kanya ibukbuk mo maruten tidiruni aya tananame maminsan pa'y isam itni aya maasi ka biyag ko keti pangag na ulilan to'y puso tagimurani aya init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen biyag ko di nakatitawa namin sampay biyag ko anairide pa nagparang adagus taladawang kanya ibukbuk mo titiruni aya tananame maminsan pa'y isam igni aya
agapu kinaya. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dalatoy groundbreaking ceremony na naramid, kahit nasa awan full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
specialize in the treatment of heart, lungs, and kidney disease. Bueno, gayam ti oras na yun sa Kapulugat Siyam, Kalpasan, ti alas alauna iti malem. Dito pala ang programa na yun si Kaken Tinapalabas. Pagyamanan tayo man, nagiti sponsor, sumuna Lamotek Restaurant, where you can enjoy the tenderness and juiciness taste. Ajay chicken inasal daw with only rice. Kapanak na tayo na kanti ko na tayo nyuris ko. Only rice ko na, only rice na ka do. Baka may gani. Basta kata Uncle Nestor Villalobos. Najay Lamotek Restaurant. Adda hanlang nga na chicken na salata. Dapat na kita mabalin yung i-order, yung pianggang, bagnet sisig, pork barbecue, fried bangus, fried chicken. Lagi mas si fried bangus yan. Lumpiang Shanghai, pansit gisado, parang pang okasyon. Yung naimas mo pangantin na po yung nagitugot. Lamotek Restaurant, Masarakan, iti Block 7, San Jose, Candon City. Masarakan mo iti Kaburao, Santiago, Ilocos Sur. Itay highway na ito yapo nga asidaglang ti agpabanayuyo. Basta mo ito na dati branch na iti Santa Maria, Ilocos Sur. Dito lang unag. Ti Ili. Papangka iti Santa Lucia, masarakan ba ito iti Ayusan. Barangay Ayusan. Asidaglang mat na ito iti Simbaan Katoliko. And of course, ito na Barangay Sawat iti Santa Cruz along the National Highway na ito yapo. Mabalin nga. Ay di sa ako lang ti Petron Gas. No sumalog kay Jay ko, ano gapo ka to'y amyanan, agpabagatang ka, sumalog ka, na Jay, right side sango ti Petron. Na Jay, pabamba ka dirangtay ti Santa Cruz. Akin Soriano Bridge, kung nasa niya niya. Pasat ti Santa Cruz. Diya po, may isang branch ni Santa Cruz. Pagbagatang ka pa masarakan mo ti Lamotek Restaurant, di jay Barangay del Pilar, Tagudin. Mas ti chicken inasal na kayo, ha? Dumatan na kitay agluluto, kada kitay na dumadumang restaurant, inasal ko na damait. Ang naimas na ito inasal, chicken inasal ti Lamotek Restaurant. No kacho ti order for delivery or pick up gagayem. Umawag kayo lang, dito yung number 0916-513-5570. Lamotek Restaurant, kukwa ken imot matunan nagidagasawa ada Solomon ken Lilia Ubuan Abaya and family. Hindi barbar yung panganan ken pagpalailangan ti malam. Pa niya. Kasama ti Creamline Ice Cream abo. Medyo nadagaang. Ure ka nagtuturo, mabalin na ta. Creamline Ice Cream, nalakang yung nagpaidumat raman ng ice cream. Mabalin ka naging di parties, when nyaman nga kondisyon ti panawen, when okasyon. At the cream coolers, cream bar, cream cup, cream cones. Dubai,
Dapat yung kung natin yung tabarkads, 1.3 and 3 liters. Perfect for sharing na dyan po, ha? Creamline Ice Cream, magadang ka nagiti designated outlets, di talang lugar yo. Thank you so much, Sir Joseph Clemente and family. The J. Clemente Trading. And of course, ito'y daydaywan nagiti biyahero. Lumagas na dito na Santa Lucia, Ilocos Sur. Makita na yung nagdakal nga karatula na jay Susan's Eatery, Bulaluhan and Catering Services. So ada kayo nga biyahero, ada kayo na do mga motorcycle riders, nagati bikers, nga pada. Kaya do mo pa yung makarignat pa nakabisin along the way, dumagas ka lang dito Susan's Eatery and Bulaluhan and Catering Services. Adu aputahe tingkay pagpilyan, naraman, nabulalo. Ay, apo makapa lag-anrik na kasi ng lao. Kentali iliwen dagiti kaduan ngay Lucano pinapaitan. Masarakan nyo dito iti Susan's Eatery and Bulaluhan. Basta magkadagita dumapay nga putahe apo adu, ha? Agawad na pa iti made to order for all occasions. Tama-tama, ha? Umawag lang iti 0916-565-9305. Kadagiti asidag lang dito na Santa Lucia. Sarita yun ni Ma'am Susan. Susan's Eatery and Bulaluhan, kukwa, kanimot matunan med, agidagasawa, the Manik and Susan Juven and family. Well. Dito manan, dito ay kachuti aglugan nga medyo natalgad. Nawante, hangkay manyo masapol ti helmet, manyo masapol ti lisensya, hangkay yung gasolina, wanag krudo. Basta amom lakit dito mangiturong, iti electric bike apo. At dalakit nagyan na ay dalak charge lang nga na siya at magbaling nga mapangkan na pasya-pasyar, mapangkag palengke, mapangkag gitulod. Poseidon Bike Shop, di ba pa nyo birukan apong paggatangan. Kada gito'y dekalidad kan affordable electric bikes. 2-wheeler, 3-wheeler, 4-wheeler nga electric bikes. Adadye 2-seaters, hingga na 7-seaters nga electric bike da. Ito na kita nagsangpat nga babaro. Dapat na kita nagpipinta sa kita vintage nga wala tayo sungo na kasla rin nagkadaanan. Ngayon nagpintas niya. Ngayon napipigsa na ito yung electric bikes. Poseidon Bike Shop, masarakan iti Gazo Building, National Highway, San Juan, Candon City. Along the National Highway dito, apo, taruntunan nyo ti Candon, ti National Highway, dito yung ti Candon, masarakan dito. Ito na Gazo Building. Ito ay kanto nga mapan iti Lamotec Restaurant. Away laang na jay lumber. Ito yan, Big and Fortune yan. Sinagtikan doon South Central School. Unuan, dito na Santa Maria, Ilocos Sur, dito na Baliw Daya. Sinag ay niya, malabsam no dito highway. Baliw Daya. Kastamot iti Santa Lucia. Tapay branch na dito abo. Sinag lang ti Urigas. Barangay Barangubong. Kung na di bangko, kung na malaangan, di bangko ijay, sa kitaan nyo di bangko, kaabay na. Barangay Barangubong, Santa Lucia, Ilocos Sur. No di tamat Bangged Abra po da. Rizal Street, Zone 7, Bangged Abra. Dagiti edang taga Abra. Pasidag ka di Bangged, mapangay gumatang sa jay. Poseidon Bike Shop. Unhaan DJ Neil Bike Shop. Nihaan lang bike ti
Apanda ilako na ito yung Neil Bike Shop at dama na kita ilako ng electric bike. Kaya maadadula ang ni lako na Poseidon Bike Shop apo Mabalin yung mapanggatangan cash, winuhaan home credit, cash on GCash, online banking transfer. So dalagit sa lutsud yu apo, mapangkailangan yung Facebook page ta, Poseidon Bike Shop. Winuhaan, umawag yung CP number ng 0995-596-2349. Poseidon Bike Shop, kukuha kaya matmatunan madagari asawa at Johnny John ken Marites Dolormente. Basta madagit ang nakdang na Neil Kenny May. Kamusta kayo dita? Amin nga branches ti Poseidon Bike Shop. Lagi na empleyado da nga nagagagat. Ken naisem. Hanggang mayaw-awan, tapos tumula di sa saunda no tayo may mapangka agpili ti katangam nga electric bike. Yan. Lagi sponsors tayo gayam dito programa tayo. Sika ken tinapalabas. Alakit padaanan yung arod. Di pa nakaibasa ti may tampo ka surat. Salaysay ita malem. Itintay ito pa nagsublikal pa sa laing. Kada kiti swag mamano pamalagip. Indrugik ini 2018 katanya kuartana ano manay tawasa ko lang mayroon kayo sa indrugik ini 2018 di sumublat ni Christine di 2019 ituloy mo na ito ay pararangkay na aglasat iti Burgos na mapanti bitlida kaya nangyayari tumapay na ili tano di kastan at dan lumasatan ng tao kada ito'y naili at dati ng parna titaya. So makasin na ako Diyos, ituloy na ang putuan, nalpas ako kay ito'y rangtay ng tayo inisita at tanagaw. Tata, ay may da nakita da nga kabarbaro, ada pa yung aircon dagat. Pag kaya man alawnay, ka napansin da ito'y nga gymnasium Mitila Burgos, ket sapay kumbatan. At danto pa'y kurang na ito'y sinanama ka po ngagpatulong to kentuan na nga maddanto manan da ito'y basketball court meeting na pinpintas ako.
Mayor Boy, Vice Mayor Rio, da aming programa, projects na payat para ti hili nga Burgos at tinulong kami lata. Awan ti kontra, support kami aming projects na mabalik na may pan dito yung Burgos. Lernal Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, aglaku itinalaka kende kalidad a piyasa dagitilugan kas kumay ti Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Fuso, ken Jeep. Aglaku na pa iti aming klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion, ken Inner Strength. Ada pa'y pilit a Goodyear, Gaha, India, Thailand, ken China Tires. Agraman iti interiors da. Ada pa'y mulye ken radiator. Kablaw mampay kada Imelda Ortiz, Frankie Almirol, samaten ni Mina Ladi, Mang Orling ken ni Mang Mila Ortiz, da Imelda Valdez City Salcedo, kasama ken ni Marjo Musuela Gayam di Tanay Bangar. Well, ito yung karudan kagayam. Dahito'y surat ngayon tayo basa itamalem. Surat na po itimay sa pagayam makunana. Dear Manong June, Manong June, Nori kunamlatan kanyak. Saan ko apudpudno nga anagan. Taga-probinsya kiti Cagayan. Ngam agnanayan na kita dito'y La Union. Agtawan akmet itan iti 52. Nasapa nabalo ak kiti natay. Kanadamay sa nga anak mi lalaki. Kalkalpas lang ti panakaiwaksiday di Raul nga sawak. Adan nagdaton kanyak. Ilingad kumanlangan Manong June itinagan nga Nardo. Awanan iti anak ket padakmet abalo itinatay. Namamunak ni Nardo iti maysang pakanan ang nagtrabahwak. Napingat ngagdaton kanya kini ni Raul. Ay eteng kanori no sungbatam ti dadatong kong ayat. Ikalay sa kang insida. Ngam Nardo da nakiti may isa nga anak. Iso pa lang ti pang pangruna kita. Ay di kag danag na nori syakto ti makamu iti anak mo. Gapo ka na kita abalikas ni Nardo Manong June. Matigtig na iti pusok nga gayat met kenkwana. Masansan pa yan nga may agdaton ijay balay mi. Ipakpakita na kadag iti dadakkel ko ang seryoso ni Nardo kanyak.
Ay, Nori, anak. Ay, nabit pa yan na tayo. Day di Raul nga asawa. Madadagos, tiyag daton kan ka, anak ko. Wen datang, namamok ni Nardo, di pa ka na pagtabtrawak. Ay, saan nga pala kibiyang anak ko? Nasken nga tingiting manaimbang tarik nam iti dayjay alalaki. Pudno nasingpet kanyak ni Nardo Manong Jun. Ngam adda pa lang panagkitakit to'y riknak no gayatak pa'y wenno saanen. Saan nga gliway nga umay sumarungkar iti balay mi? Agtabtrabaho tinalata ka kumpanya ni Nardo, kaya't naalwan ti panagbiag na. Iti na minsan manen, sinundunak iti pagtabtrabahwak. Inawis na kamapan nagpasyar, kaya nagbuya iti sine. Ti amin ti naggastos iti panagaliwak sa imi. Ditan ana istorya na kanya ti may papan iti raydi asawa na. Una yen apan nakairan lanang agpada kami anasapa na balo iti natay Manong Jun. Mariknak iti pagsasauna, panagsasauna iti kinapudno nagitibag pagana. Pinanunot kong aroda na imbag no urumbeng asong batakon iti datdaton na ngayat kanyak. Kalpasan ti panagpaspasyar mi intulod na kay balay. Nakisarita kinitatang. Kunana, tata, ay ayatek ti anak yo. So nga, awan ti rumbeng nga pag danagan nyo no marabyang kami nga agawid. Ay kasoya, iho, ay agtalagak ken ka Nardo baro. Ayong gam data, at gam imit ko nga para kada kayo kat sa pala umata magustuhan nyo da ito yung regalo kada kayo. Nasagot ni Nardo Manong Jun tunggal umay di balay. Adalata ti metta pasalubong iti ina ken kasamatan ni tatang ko. Pasig a kinaimbag dagiti pakpakita na. Nadanon nga rod ti rabii asaan na ka makaturog Manong Jun. Aklunek. Ang makarignak meten na talaga, iti panagayat ken ni Nardo, gabuta kasla makitkita ken kuha nati kinaimbag, iti di Raul nga asawa. Napakumbabang agsasao, kinamuna ti rumespeto, nga uray no dan anak ko, ket amunak lata a respetuen. Dan sumagmamuno a bulan tinapalabas, kinakasarita manan ni Nardo kanyak Manong Jun. Kunana, Nori, nabayag maten ngagdadato na kengka. Sa palok mamutin ato sungbatan na kon. Nardo, sige man langan. Mariknak mo tayo ayateng ka. Siya kung di kararagsakan na lalaki di karabaw ti daga. Kaya po iti panangaklon mo kanya ka, Nori. Sa pala kumamat ata di nakpaldaangin, Nardo.
Agtalay kakunay kan ka. Ipakaunay-unay ko na dayta abalikas manong June. Saan nga ron na nagsayang iti oras ni Nardo, ket kinidawnan ti imak ken tatang ko. Kastamat ni Nanang. Ti kayat ni Nardo, ket makapagkalaysa kami ni ti kabitan na panawen. No, dayta ngaron ti desisyon nyo ken ni Nardo Nori. Ay, awan ti maramida ka po ta si kamet, ti makidin na anak ko. Ay, manak, iti pa nakaawat yung kanyak, tatang. Ay, maawatan ka, Nori, anak. Kasapulam, di katakunay na iti biyag. Nangruna kita na anak mo. Natinong nga ron ti kalay sami kini Nardo manong June. Di maray, nagiti partidos na. Kastamatan ka nagiti partidos ko. Simple lang akalay sa tinaangay. Kalpasan ti kalaysa, inyawid na kami ni ti anak ko, piti balay ni Nardo. No mabalin din akong kaya tapagtrabahuan pa'y, iti pagpapaya kapakanan. Tay sula kanon ti makamo kada kami nga giina. Kaya tinungpal kong arod manong June dayta pagayatan ni Nardo. Kas may isang asawa, aramidek met, amin nakabaylak. Tapno magampanak ti obligasyon ko kas maysa nga asawa. Siya akong tagluto iti kanen na ama pa nagtrabaho. Aglaba kinagdalus iti unag ti balay. Kas tantumanan ti aramida kapaman makasangpet. Asikaswek ka na ibag ti asawa tapno awan ti makunkunana. Katawan maten sa baling araminek no diti ang tagibalay. Itulod ken sukunek ti anak ko iti pagadalan na. Nagaget kag trabaho ni Nardo ket pasaray rabiin no sumangpet. Iti may isang aldaw, manong June, nakululimak kasi mangpet ni Nardo. Dandani jakpayan makasarita. Pasarayag dumog, ken kasla nagunag, ti pampanunutin na. Kahit ko pagsaludsudan, noon niya ti pagparparikutan na. Ngem sanlangan, ta mangan no napudot met, ti ulo na akong kunak. Nalabit na bannog. Nabannog iti trabaho, so nga agul-uli makaklatan ang nakatugaw iti sofa. Ngem imasidag aken ko namanong June ket inimtod ko manon nga aldaw. Nga nakaululimak ket din. Hinamag ko ken ko na do apay.
tinsungbat na. Adi naklata kaskasunore, kahit ko tagina na. Ala ka no kahit mo ti mangan, ibagam lang kanyak ti atay dasarang ka, lakay. Mabaling ka din nga panawan nakpailaan ka puta kahit ko ti agmamisanore. Ala, makaungat abalikas ni Nardo kanyak manong June. Keditan ang nagbalawak, ganda nagbaliwan ti ugali na. Idilasod ti talulang ang bulan na panagden namin. Sabalin ti Jarna ang makisarita kanyak. Di namat nga ro di bagano anya ti pagparparikutan na. Taapay na pudot ti ulo na, no sumangpeten na nagapo iti trabaho. Kaya't iti may sangal daw, minsan ngal daw ang nagudungak, nasangpetak kita iti anak ko. Bugbog kaman ni Nardo ti ubing nga uray no agsangsangiten. Kaya't insigida, ngay nasikgak, masidega kadakwadat no atap na amuek no anya ti mapaspasamak. Kinimbaga kid din ni Nardo. Ay, magbagaaman na ito'y awanan bayin ng anak mo ha, Nore. Apay, niya ka di tinaramit ka anak ko Nardo. Apay nga, bugpugkawam. Huh! Nagsadot anak mo, ibawang kulay nga lain na ti chinelas ko nga saan ka din nagkarin? Saan na rumbeng? Magkawam ti ubing Nardo. Kita mabubutengan tilangan akin ka. Oh, agpapada kailangan nga papakpakan dito'y balay. Napleng tilapayag ko iti daytang embaga ni Nardo kanyak mano nga papakpakan kami lang iti anak ko. Nagsakit nga aklunen dayta kembalikas na. Rumrumwaren ti pudno nga ugali ni Nardo. Nalakalagayam nga agpungpungtot. Pinalabas ko lang daytay narabid na iti anak ko, Manong June. Bunga lang siguro tinakaro nga bandog na. Iso nga nakaisawang iti saan anasayaat iti anak ko. Iti si marunaw manen ngal daw si marong karmet ni tatang iti balay. Gaputa mailiwan kada kami. Kada pag-isumet si mangpet ni Nardo, akaslaawan tinakita na. Linabsan na latan ni tatang nga nakatugaw iti sofa. Nagturong iti siled kat saanen na rimrimwarpay. Ay, Nore! Oh, magkatoy! Kaya ka diti mapaspasamak iti asawa ma. Kasla, di nakita nga nakatugaw iti sopa.
Di ulatan ni kaskaso ni Nardo tatang. Napandog lang siguro. So kasi ti Jarna si Mangpet. Well, di na kaya sumarungkar ka na kayo. So, di na kayo nakaskaso na ko. Saan nyo lang kuman nga kaniti sa bali nga kay papanan. Dahil tanadlaw yung tatang. Ingkalilis ko lata ti asawak. Iti amak manong Jun. Tapno saan na madadahal tinapintas sa reputasyon ti asawak ken ni tatang. Basta maten. Iti nanang ko. Napanang iti siled ket kinasaritak ni Nardo. Yung ko na nakindi kanya. Pagawidam ni amam. Nore. Sangsangpot pala ni tatang dito'y balay Nardo. Apay ka din nga papanawag. Ay. So, di mo kaya ka papanawan siyak mismo. Timang papanawakin ko na. Sige, panawan. Makakungat, dahi nga balikas ni Nardo manong Jun. Uray ni tatang ko kahit kagura na maten. Dakkel, tinagbaliwan na. Saan? Akas iti sigod. Anakalalailo ken amuna ti rumespeto. Jakin kaskaso day tangim baga na ngem mismon na ni tatang tinakadlaw iti diyar ni Nardo. Ay nori iha. Ay nagawid akong nga ron. Saan akong nagbayag dito balayo? Pasensya kayong tatang. Ha? Itay pala anadlaw ko. Tay sabali anam-nam tasawam. Diyak kayat nga agsubang kayo gapulang kanyak. So nga, agawid ako. Alwadam tapagi manahak. Kastamat kan di apok. Inarakop na kamilangan nga ginay ti anak ko ket pimanawan ni tatang. Ipakpakita ni Nardo ti kinaawanan na respeto na itinatang nataingan. Ultimo iti amak ket papanawen na payon. Idamay sa Arabi, si Mangpet ni Nardo ang nabartek. Napudot pa iti ulo na ketsak, tinangidesalan na iti pungtot na. Well, gagayem, tituloy, tisalaysay, ni Pagayang Manori. Hintay ito subyanan, kalpasan lang kadagiti sa magmamano pamalagip. Let's wander Baguio's evergreen parks. Baguio's high altitude makes it the ideal habitat for the starling. Plus a rich and varied flora. Go park hopping all you want. One thing's for sure, the views are always breathtaking. Hop on to your next virtual tour.
Adot kanay kabilit ko dyan opisina, kanamig in coordination BSWD, handa madelay dyan ito, so hangyo raya na jaya, basta no, datan ito yun. Sa daya, dagito yung lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa datuyan. Dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas anumat kinaelegtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. Nagado nga kakao, fruits. Ngam maperper dita awa mo tagaramid. Ita tanti naramid ko, nagpaaramid at sa dambak ko titi nga gararamid nga may isa. Una na nagyay tablayan. Habang nagpaparamid at adalit mat yay, pampamayan na. Ay awanti, dati ko pa organic sir, awanti nailalo na no preservatives added ko na yay. How to cook kada yay. Na pagmalinam nga chocolate. Maminsan ang sarwap ko 9 kilos. And then they 9 kilos 4 days. Less than 200 rules. Nututubong maka-ison ati katulungat ti unig ti pamilya ko makatulong dito bing para kanyak sir na pinta sa launay. Sa nalagaan mo, nganin ta kayang-kaya mo ito so kumakunak kita siya dati tableya sir, ready to eat. Ipangan mo tin na po yun niya, no tibig-big aramidem nga chocolate drink, slakapen. Nahimas nakirad ka sir. Wala tatay ka kasi agam kamagam ka kasi mati tao nga gumayagala diyan ko nga maaramid de ipang ko diyan. Aging gana ti kabaelak sir hanggang isurrender. Ngayon, dagi anak ko, isa ti treatment na sumaruno. May pakaamo na siya at ti produkto tayo nga kakao dito Salcedo. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Dahil ko ituloy ti programa tayo gayam ken ito'y salaysay entay bait imbati itay salaysay ni pagayam nga nori.
Iti may isang arabi si Mang Peta na partek ni Nardo. Napudot pa'y ti ulo na ketsak tinang idasalan na iti pungtot na. Nori, di mo nga pakibibiyangan na ito'y panagin inom ko Ne, aramidak lang no niya tiramidak. Di na kabibiyangan. Kapay kang barbartag ka matinarto saan mat nga sigod na kasta ka. Saan ka di ngay bagak kang nga dinak nga pakibiyangan? Nakabilnak ni Nardo iti day diagundaway Manong Jun. Jak namnamain nga ramidan na day takanyak. Talaga nga nagbaliwan namin pinsan ti asawa. Kagulguro na amin, pati anak ko. Saan laingan anamin sa nadaras, anapasakitan nak. Nudikat adun nadaras. Minsan, di ako nilapdan tibagik. Kahit nasungbata ko ni Nardo Manong Jun. Kahit hindi akan ito, nakunalasin, albag ka, hindi babae, naglaing kang sumungpat. Wen, niyang ka nagbaliw ka mo Nardo, saan mo na si ka tinamam mo ka, Nardo, nasingpet ka, napakumbabay di nga tao. Nagulimek, tibiyag mi, di sang kang, nga dimteng idibiyag mi iti anak ko. Ay, di ka kasapulan ni dibiyag ko. Pumanaw kayo nga giina dito balay. Wen, doon ay tati pagayatam, pumanaw kami iti anak ko. Itamit laeng. Iti dayda pa nagsubang mi Manong Jun. Insigidang nga pimanaw kami iti anak ko. Nagkamaliak, iti tao, anak ikalay saak, iti may kadwa agundaway. Impagarup ko no isun, tagbalin, akatakunay na ko, itagnanayon. Ngam saan mat gayam, tay sumet, timangirurumen, ken mangkabil kanyak. Ay, anak, di kay kayat gasit rin, nanya. Madaditan, nag-asawa kayo matkan ni Nardo. Ngam tatang, nagkamaliak, saan madgaya man na siya at tao ni Nardo. Nalakangag pungpungtot. Diyak mo na muno niya ti rason no apay nga kilaat latan na nagbaliw ti rigna na kanyak. Nagsangsang itaklatan Manong Jun, Jack Maclon, dahil ta panangkabkabil kanyak ni Nardo. Insingasing pa yan ni tatang nga idarum ko, nga rodin ti asawak. Kaya po iti panangkabil na kanyak ngem jakon sinurot pa dayta ngem baga na basta tikat kon ket umatayuhak ken ni Nardo. Dimteng tel daw ngem may ni Nardo ket agpakpakaasing agsubliya kon ken kuana. Agked daw iti pamakawan. Pinakawan ko nga rod Manong John ni Nardo. Ngem, di na kaya tasawen asumuro takmet ken kuanang agawid manen. Impeteng ko latan nga umyan kamilangan iti anak ko iti balay datatang. Uray kasanot pa nagpakaasi na
Di na kun maalukoy pa'y. Mabuti nga kun nga mangan. Numaulit pa'y ti panang pasakit na kanyak. Iso, anak iwin naswasa kun kankwana, Manong Jun. Naglabas ti Tawen, at datimulong kanyak tapno mapukaw, bilag ti kalay siyami kininardo. Gaputa talaga akayat kun ti makisina kenkwana, kaya ti pangpangrunak langan ti anak ko, kastamatan kanitatang ko. Isudan ti pangibukbukak, iti pamatag ken atensyon ko. Diyak kasapulan ti asawa, akas kaninardo. Pinilig ti pamilya, saan kat at isabali lang nga tao. Babayan ititulong ti gayem ko nga abogado Manong Jun. Nawaswas ti bilag ti kalaysami ken ni Nardo. Manong, idi ken itan. Saan akon anagayat pa'y. Imbubus kon ti pamatag ko iti anak ko. Amay sa itan professional government employee iti ilimi. Kadiso itan di katakunay-nay ko kuno kataktakunay-nay ko ngagbiag. Kung nagbibiyag. Ito'y ko nga gibusanan, isalaysay ko Manong Jun, agyaman na kiti pa nang ibasam, iti reto surat, may papan iti kabadasak, iti biyag. Ito'y pagayam mo, Nori, magbiatbati iti naimbag nga oras, kada kayamin. Well, pagayam ko, Nori, agyaman naklaunay, iti panangi binglay mo met, ito'y kapadasam, iti biyag. Saan ka babalawen, no nakirelasyon ka, iti may kadwa agundaway, kaputa karbengam dayta. Imlaeng di dakes na, sumetgayam, ti nagbalin nga batibat iti biyagyo nga gina. No apay met ano maminsan ada kakasta nga manbanag nga iti damo kasla man nakam amo nga tupa wenno karnero. Iti umay umarang malalaki, gaya minton bumayag kat makitam tausto nga ugali na napagklan gayam nga sa iro. Well, gusto lang, dita hinaramid mo nga rod. Ipangpangaro na mo, ti anak mo kat kunam nga maysan nga professional, trabaho ti gobyerno. Nag-asat ka, takasta mo tinagbalagan ti anak mo. Kala awanan ti sabali pa'y agtitinulong no saan ada kayo nga gina. Sa paylo kuma tagtultuloyan ti ragsakyo asa nga pamilya. Wala ti man nga ron ti may isa nga samiweng enak matisagot. Ken ka? Ken kasama di ta anak mo no dapay mo lang si bibiyag met ni tatang mo. Ken lagi ti patpatag mo iti biyag. Sa paylo kumata magustuhan na ito'y samiwang nga para kada kayo. Sawen kumakaniya
ayan ayat tagtalinga lataan na santa. Ing patigkat na pudno, ing paaykot amin ko, tapno laeng magunod ko, dati apam mateg mo. Ngeman yan nga ulpit mo, taing kalang mo to'y puso. Sawem ko mat makaiga puta si kamet tentay imagayo. Patigkat na pudno, ing paaykot amin ko, tapno laeng magunod ko, dati apam mateg mo. Ngeman yan nga ulpit mo, taing kalang mo to'y puso. Sawem kumat makaiga puta si kamet tentay imagayo. Sawem man, sawem kumakanya, sawem man luada nagbigta, tapno ang mupyag ko iti baliwa, tapno na yan ayat tagtalinga lataan na santa. Sawem man, sawem kumakanya, sawem man luada nagbigta, tapno ang mupyag ko iti baliwa, tapno na yan ayat nagtalina lataan na santa. Sawem man, sawem kumakanya, sawem man luada. I made it my priority bill during the 18th Congress, and it was providential that I was elected as Deputy Speaker and in a good working relationship with the House and national leadership. I have allocated a total of almost 900 million for infra improvements to the ISMC. 45 million for personal service this year and 30 million MOOE was allocated this year. As you always mentioned, ISMC is designed to be a referral Apex Hospital with 500 bed capacity. They will specialize in the treatment of heart, lungs, and kidney diseases.
that is one of the main purpose of this hospital. Tapno iti kasta, datumarayan ti tao, nga andang agbiyahe ti adayo. Right now, mapanda ti San Fernando, mapanda jay Batak, mapanda jay Manila. No, dayay lalo di kita maoperaren iti kidney, puso, kan di kita mang agpaagas ti cancer, mapandamin jay Metro Manila. Now, I hope that one day, dito nga hospital, madaanon tayon iti dayay tertiary. When it becomes tertiary, it means we will have consultants. Kata aming akita ti sakit ton, ma-addressan ton dito nga hospital. Bueno, di oras na yun, alas 2:21. Programa tayo lang, asika ken tinapalabas. Awisin kayo mat nga nundama na iti kapadasan nyo iti biyaga di yun pulos malipatan kahit yung mat nga binglay dito'y programa tayo. Ipatuloy lang dito'y programa tayo, sika ken tinapalabas. Care of dear Manong June. DZTP, Radio Tiradpas, Barangay San Nicolas, Candon City. Kasken ni Kabsat Yulimar S. Domingo, Itinalvo, Santa Maria, Ilocos. Daman may sanga daniw, ngayon nga may sanga daniw. Doon sa pay nga, dyan na ukag na kita duma niya, may salaang tinaukag ko. Kaya sa rin daniw, when daniw, kaya nagsagot ka na tayo, dito'y programa tayo. Kaya so ita, nakibasa, ito'y daniw nang ngayon na pinulwan, iti gapulang, dayto'y kasasad. Kunanan to'y manan, ti kabsat mo, iti tangatang, gaumay makidangadang, dahil tila ito'y mamakaliwliwa, programa si Kaken, tinapalabas. Sagot ko man nga ro, dayto'y daniw ko, karag itinakaya, tamang subsubaybay. Ito dayto'y programam. Kasamet, karag iti amin nakalugarak, dito'y Nalbo, Santa Maria, Ilocos Sur, inang nangruna launay ken ni bakat ko Fe B. Domingo. To'y forgets apagaya mo iti tangatang doon na to'y Yulimar S. Domingo. So tingorot gagayam na ito'y daniw ni pagayam Yulimar S. Domingo ngayon na pinuluan iti gapulaheng daytoy kasasad. Gapulaheng daytoy kasasaad ay ayamen nak sutil agasat nukunak no agnanayon ni ragsak ditasidong mo apaglalailwak dungom
marikna no agsadagak. Di tabaro kong mo dengdenggek pitik day tapuso. Riknak kay lilili makaiayo. Aglalo no irakos mo day tatakyag. Ap pangipariknaam day tayat. Tunggaladaak di tasidong mo. Jak maliwaya nagkarkararag iti apo. Idawdawat ko at di kuma agnudo. Dagito'y pamatay kendungo. Diyos ko, di mo kadi palubos amarakrak na punno asinangal mi ngayat. Daytoy di kanayon nga inak ikarkararag, tagparparik na kanyak. Dagiti pagsasao no maminsan pumudno. Amang pawil panagbulig dua a puso. Sudi ni kari marakrak maperdi. Nuni kinaturay ti agari. Pibmudno, daydiag parparik na atap ko. Ate ayatek inda inya tayo. Di kan mabalin ngagakob. Tay kristal na pinggan ken tay sabot. Dayta, ti panglalais da kanyak. Kastoy gayam kay batungan ti marigrigat. Awan karbengan na nga agayat. Kadagatin nasaliwanwan at daan. Saan kadi niayat awan pilpilyan na? Ngam apay niayat ko inya dayuda. Gapulang kadi daytoy kasasad. Nababa, awanan, marigrigat. Naipasngayak kadiyak daksanggasat. Kasingin ko kadi ti kinamalas. Mapaidaman ngagragsak. Gapulaeng daytoy kinano mo kasasad. Well, ito karoon gagayam di nakbuklan na ito'y muna nga Daniel di pagayam nga Yulimar S. Domingo. Pintas manen maka-inspirar at Daniel nga napinuluan iti gabulang na ito'y kasasahad. Pagayam ko Yulimar, thank you manen iti na ito'y palangliw-liwam kada kami babaen iti daytoy pinutar mo manen na Danio para ita amalem. Adupay dagiti sumarno tanapuskol dayjay envelope nga nangi sigpitam kada gitoy nga Danio. Well, pagayam ko nga Yulimar iti man ti may isang sonata. Isagot ko ken ka ken dagiti patpateg mo iti biag. Sa palaumat magustuhan nyo.
Hinapdan liday nga umapay agbabawi ak tajak manayag kastrik na ita naladawen tapnun ibog sila tapin manaw ka dito'y arpa jakman pulos biag ko ama panunot tiyag biag ngagmay maysa kawan ka dito'y danag ket sabay kumatain ka maalingag araraw to'y pusok nga inka binaybayan ngemuray nuinta naging nadayot dito'y pusok sika tiin talimeng ko keta mo ayat ko nasubli kanto pagsublien na kanton napudno nga ayat ko jagnay parik na napudno nga ayat kuken ka inupay ka na yunidi nga daka iti denak kailiw ko't arakop mo kaano manen ang marik na ayat mo adjag ini nga ingkaskaso ngemuray nuinta naging nadayo dito'y puso sika tiin talimeng ko keta mo ayat ko ngagsubli kanto pagsublien na kanto napudno nga ayat ko ngemuray nuinta naging nadayo dito'y puso sika tiin talimeng ko keta mo ayat ko ngagsubli kanto pagsublian na kanto napudno nga ayat ko
the world in your hands. That's what I want, Inco. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata rigede barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dadato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Pero dituloy di programa tayo dan oras tayo alas 2:37. Programa tayo si Kaken tinapalabas. Apay nga tako na nagduma. Umot ti Music and Memories. Sabado tatapo ti oras ti ahon ti programa tayo launa naging alas 3. Napauluan si Kaken tinapalabas. Well, tingaro na ni may sapay nga dani ng tayo basa manipod met may sa pagayam ni Brenda Gaboy kung na to'y umuna iti amin manong June ya parasa manpay kan ka to'y bumagbegang apang kablaw ko kan ka sapay lang kumata kanayon ka nasalunat kastamatan kada kayo papagayam ko apadak inadipenen dahito yung programa si Kaken tinapalabas. Kastoyin nga oras ti malem kung na nato'y kalpasan ti panggal daw alaan ti pungan ket intayon naguldag. Abuyugan tintay yumeten panagdengeg wino panagbuya tila ito'y makapaawi sa programa ni Manong June si Kaken tinapalabas. Tay kunada nga rod malpas ti kaan intayon ni uldag ket taraknen ilad ket intay taraknen kinan. Garud Manong June, adto'y ti daniw kong enak pinauluan iti. Awan ti agbilang adinto agpulo. Awan ti agbilang adinto agpullo.
Naipasngay ka dito alubong, babaen pagayatan ti Apo. Ragsak ken panagyaman dagiti dadakkel mo. Taen bilang nakakapatgan, sagot manipod iti ngato. Kas may nga anak, impategda ka iti napalalo. Inaramid dati amin para iti pagsaya atam pagayam ko. Di da nagkurang ken ka, ngem no apay akasta ka. Amin met na kayat mo ket impaayda. Uray di da kabaylan ning karigatan dalatta. Tapnulaeng di ka mapaay, tidawat mo kadakwada. Kastat kinapateg mo pagayam ko, dim kadim mapanunot dayta. Ngamjakam mo, nun niya nga utek tiadaken ka. Tapati panagadal mo, di mo pa yan maipamaysa. Panagpakpakaasi dadakkel mo, di mo iginggina. Pagarob mo ngamin patigmaanda, ang angaw laken ka. Agnakem kan tapno di kagbalaw, kamaudyanan na. Ngem dakes nga garamid, dakes nga aramid intultuloy mulata. Inyawat mo nga rod, tinagsapol na laka, apang lakagan ni ti kwarta. Di ka man la nagamak, wenno nagpangadwa, lakuma. Kanagpanunot, numay parbeng kadidayta. Ay tupay tibanag mo, kan kanem tudag ita bukod mo, alulwa. Wen pudno, natungpal mon dagiti arapaap mo, naadaan kan sa nikwa ken pirak nga adu. Adu pa yan balay mo, itinaduma-duma adiso. Ken agsisinnom bangir, agsasalupang a negosyo, banag apang dayawan ken kan dagiti duma at tao. Anyakit din aragsak mon, tadumanon ning ganat lapayag taisem mo. Uray lagparang dagiti bimalitok ang ipen mo, ken sumilapay dayta kwentas anayokor di tatengyad mo. Ken dayta naisulbong di tapungwa-pungwam akasla kalukmeg tay kawar iti aso. Gayem ko, agannad ka mangan masulisog mo, nasimbeng nga panunot tay makaabay mo. Ala agragsak kalaeng ita, taadapay gundaway mo. Agumakaing gana iti kayat mo. Paturay mo adumakkalpay dayta, bimmutete abuksit mo. Inggana, ngagbisalag dayta tiyan mo, ket dumteng tumet laeng ti paggibusan kinatulisan mo. Ngarod di napupuutan panaglabas panawen, datdatlag nga aramid mo rimwaren. Urayan niya't pamayam, saan mon amay lemeng. Tanagwaras ket nagkayamkam kas dakkel nga apoyen.
Anya paitan ti rupam nga iparang mo gayem. Ita nagrairan ti damag ka kontraken ka. Kinabirkog ken kunniber may tudtudon ken ka. Karaman kapay gayam kas may sa agus usar ti droga. Pagamomet amay buso ramin na kita. Itilintag tayo ngem apay alagin tutuleng ken naging bubulsek ka. Ket dimteng ti panakusig mo, awan manlat ingga maisaw, ingga na, napanagnakanda, agkakamakam abas basol mo. Ditan at iniliw dakan, kastalaunay panagladingit mo. Ket nakita ka anakadumog, anakaposas dagiti ramay mo. Sako inyarasaas ken ka akinuna. Di metusto dayjay kinunak ken kaidi. Nga awan ti agbilang adinto agpulo. Agpatinggang aruden manong Jun ti daytoy daniw ko agyaman naklaunay manen iti anos mo manong anang tedbyag daytoy daniw. Sapay lang kumata pagtalina eden ti apo dayta kired ken pigsam. Thank you. Good luck and more power to your program, Sika ken tinapalabas. So ipagayam mo ititangatang Brenda Gaboy, iti Alangigan Segundo, Candon City. Nakaya nakakabalawan ni Brenda. Tigayem na ni Maylene Tovera, dita Tablak, Siyudad ti Candon. Kasama tayo kada dumapay nga dumdumig ka no. Ito yung programa, Sika ken tinapalabas. Pagayam ko nga Brenda, thank you so much manen iti maka-inspirar. Tani yung kain pa ita manem dito'y programa ito ita malem ti Sabado. At kas panagyaman, timan-timay siya kanta para ken ka sa pelo kuma. Ken dagi patpatag mo iti biyag, sabi ko mata magustuhan nyo. Di nagsinaan lagi, di naglabas. Kalman alubong pa, napnuan ragsak. Kung nagnudi, agpatingga. Ngem nakman gaya palagin, kukuna. Nagita ikikita. Amang FM nagpaydong maaseg ka. Patyan adi ka ulos linipan. Di ka linaksit dito'y puso ken rigna. Apay nga ta adi ka malipatan. Apay nga ta adi ka
taod dato'y puso. Kasi nagpagyaman, ta di na binaybayan. Gabuken kakit siya't mangmangigan, iti tangatan. Kantaan ka wen kastanda, daytoy apang mate. Ket dawate nga ipasne mo kumati dungge. Tapno mangagam, dili na untoy kaugan. Agpaay ken kaday tuya sa miwen, tawad ko ilalaen. Bayang makantaan ka, naputan ko asunata. Apang subat ko ken ka, puon to'y biyag ken namnaman. Tamno awan ka awan at kita, ket sabay kong matain ka maliw-liwa. Ang nanayong tuakan kang taan ka, mula kita di ka mauman. Kantaan ka kas natlati, kantak ang musika. May suko luapay ang nagsindingit ka. Diyak tumalipat na di ipaay mo nga ayan. Uray di na kita tinabayan, dito'y lagip ko di ka mapunas. Bayang makantaan ka, naputan ko asunata. Apang subat ko ken ka, puon to'y biyag ken namnaman. Tagno awan ka awan at kita, ket sabay kong matain ka maliw-liwa. Ang nanayong tuakan kang taan ka, mula kita di ka mauman. Bayang makantaan ka, naputan ko asunata. Apang subat ko ken ka, puon to'y biyag ken namnaman. Tano awan ka awan at kita, ket sabay kong matain ka maliw-liwa. Ang nanayong tuakan kang taan ka, mula kita di ka mauman.
ka, mula kita di ka mauman. Okay, dito mga karoon kagayam ti nakabuklan manan na di programa tayo itamalan ti Sabado. Alaga, thank you. Diyan mo naman ti kay panarabay. Sa pala kumata na liwliwada kay manan kasi ti sigod uray apag kanito lang. Alaga, tagsublin to manan na ito'y programa tayo into no Maya Sabado, palubos ti Apo. Programa tayo, sika Ken tinapalabas. Kadwa karo da pumakadapan samantala iti Banger, DZTP Radio Tiradpas, Dennis Avillunar, and iti DZTP Digital TV, YouTube and Facebook, John Gumintong. Well, manan na ito'y numo. Pakadapan samantala met. Pagayam yo iti nangatang Ken kadag iti lang your dear Manong June. Ala, galalawad tayong ka na and keep safe everyone. Kanayon tayong karkararag iti Apo, pagyaman, karag iti amin, ngayon na ipapaay, bendisyon, blessings, panakapili tayo nga, blessings, kan panakaipaay tayo, blessings, karag iti mga tao. Well, it's Saturday, ito nabigat Sunday, mapantayo mo't, uray may isa lang oras niya. Iti kapilya, uno simbahan. Enjoy the rest of the day. Bye-bye! Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in Manila City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to Manila City. Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang
sa TPN. Nyaman ti programa da, no nyaman ti fundraising da, nyaman livelihood ti mapanunot da, kanya-kanya isuda amin. So from my part, the seed funds da di nang rugida, lagi ito narak idi, and then every year adamot ititad ko additional na seed fund just to adapt na the continuity da gito raramidan da, and to show my support da gito raramidan da, makita na very active and very motivated to do good for their own community, no nyaman ti local nga community da kahit natulungan kat adatuyak nga mamsuporta kanyada. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Well, gagayam kan kakabsat. Dahiti ba na naputyan natin gayam yo. Eli Contillo, makadkadwayo ti dahito yung malem ti Sabado. Alas 3, aginggan apo iti alas 5 iti malem. Oktobre 25 apo ti mabilang. Dandaling manen, may kupin ti bulan ti Oktobre.
Alakit marik na tayo na po tilalamis nga puyo po iti angin. Da kay papanan na ito kada tayo po. Kahit nangasawain masidagan nga masidag ti Disyembre. Alakit kamusta kay amin na po iti ayan nyo itata. Da kay man iti unag ti pagtaingan nyo. At da kayo po iti langlangalang. At da kayo iti trabaho yo. When da kayo nga ina na. Apo kat kaduain na kami apo ti unag ti 2 oras. Ay tidak ito programa tayo, punto de vista. Kadwa tayo apo dito istasyon, the Engineer Dennis Abilionar, iti Radio DCTP, ken ni John Vincent Gumintong, iti television apo ken FB. Mabuyad na kami apo ti television, mga ganda kami ti radio, ken customer iti Facebook Live. Iso nga dito ken iti Balasyo Taaw, mabuyad na kami amin apo, mga ganda kami pa. Iti daytoy apo nga malem, adadua bisita tayo apo nga police officers, the Police Captain Justin Jeff Agigam, ti Hepe apo iti Santiago Municipal Police Station, ken kadkaduento ni Police Major Paul Ariola, ti Hepe matapo ti Santa Lucia MPS. Ngayon, paunahin tayo na po nga kaumanuman ni Police Captain Justin Jeff Agigam ti Santiago MPS. Ngam sakpay ti amin Captain Agigam sir, hintay man pa'y kablawan nagitagbubuya kan nagdengdengag diri programa tayo nga punto de vista. Sir, muna ti amin kay naimbag na marin kayo amin nang nagroon na kaditi dumdumneg kadito nga nga programa. Ken customer kaya ti kakailyak nang nagroon na ka dito yan ti stasyon ko dito Santiago Ilocosor ken amin pay nga madanon dito nga programa naimbag nga malamtay amin. Okay, thank you very much Police Captain Justin Jeff Agigam sir. Wen kasla may kapaminano pa lang sir dating nga po niya pag nag-guest tayo dito programa tayo. May kadwa pa lang no ko sir dito nga wen oo ngem sakbay ti Santiago hepe nagapon tayo di nga stasyon. Nagkapunak iti iling Narbacan sir as Deputy Chief of Police. Ngem sakbay na. Sakbay iti Narbacan sir ket agkapunak iti Special Action Force nga nagserbi na SAF. Almost 5 years kumetlaeng iti area iti Mindanao. Nagpaikot-ikot ak iti probinsya iti North Cotabato, South Cotabato, Maguindanao ken iti Davao region. So kaya't nakasawen apo ket oreno panagkita tayo ni Kapitan Ngaming ket kuway kasla kaggadgadwan na kumadya academy man veterano na po nga police officer ni Police Captain Jeff Agigam nabayag 5 tawen na po di jay Mindanao sakbay nga imay ditoy Ilocosor ngan tagaan mo tayo tatayan hepe ang natikat ko sawen sa Dino Ilocos Norte tayo Ilocosor. Ilocos Norte sir nayanaka kijiana jay Marcos Ilocos Norte ngem itata sir ket nakapag-asawa ko ten ket naikamangnak ditoy San Fernando La Union. Okay Marcos ket adda di depar na tidaya sir nga ili. Sir depar na tidaya banda na tidaya. Awan sir banda na tidaya di no kon sir. Mabalin ti magna di pinili no ka. Awan sir isu ti pagpagnak sir ditoy pinili. Nadaldalos. Awan sir ket alalisto sir alalisto La Union iti anatidahe at ano agi ko takpe lang itoy National Highway iti San Nicolas talagang adayo ti sir traffic pa. Oo. Ala sir ket napagbit kayo nga na destino di Narbacan di hepe. Awan sir mga 2 months lang siguro sir nga naidestino na kijay. Sinukatan niyo ni Sir Didi Sir Ramat sir. Wen nga rod balay kolore wen. Lawen alate madapo dito yung gundaway nga mangipakambong ni Major Chris Ramat. Di sinukatan ni Captain Agigam di Narbacan hapo ket napanen iti sa baling biyak daksang gasa tapo ta kasla na ataken sa dati gayem tayo. Wen sir na atake sir. Captain Ramat kan may pumpuno sir. Madikpay amo sir iti amok sir ket awan pa iti inwarda sino tagasan Takatalida sa Vicente sir ti amok sir ket taga Vigan isuna sir Vigan wen tayo tubat pa siya rin tayo di maaksidente ak iti may nakpinas pa siya yung balay ni Captain Ramat kaduana ni Colonel Honesto Lasso gagayong kakapsat alawen sir ala ket ti umuna sir nga dabagan tayo
kada kayo ket kumusta ni ka sa Adelina kental na ti ini tayo Santiago, sir? With regards to sir, to peace and order dito sa Santiago Police Station, sir, ket may bagakmat nga natal na, although adala tamat digitihan nga mapakadaan nga paspasamak kasla kung may iti disgrasya ken may sapeket digitoy ada iti major accomplishment mi iti daytoy nga naglabas nga lawas. No saan ket nakaana kami nagi-implement kami iti may nga search warrant iti may nga tao. Iti dati droga wano armas, sir? Armas. Positive, sir? Positive mo, sir, iti nga operation mi. Okay, without naming names, anya tinalate kada ito nga suspect, sir, nga armas? Iti naalami, sir, iti pinag-search ti tropa tayo, sir, ket nakaala kami iti may nga caliber 38 ken dua nga bala nga live ammunition iti 38 adapay iti may nga holster ken kastapay, sir, ket adamat lang naalami nga may nga sachet iti bukbukel iti marijuana iti pagtaingan iti family house da kasi ti mo na in search mi ket detoy balay ti subject mi ngem kasali pa iti search warrant mi ket detoy family house da ket ijay mi nga naala digitoy marijuana ken paltok. Okay, hepe, daytoy kadi tao subject ket anta records na, sir, iti Santiago MPS? Iti Santiago, sir, awan ngem imbaga na kanyami, sir, idi nakasarsaritak daytoy nga natiliw mi ket way back kasla 8 years ago ket natiliwan mo't lang isuna iti paltog ditoy Canton City. Ngem DJ sir na ipilaan ka diti kaso noan? Naipilaan mo't lang isuna iti kaso, sir. Mapan ko may suna iti abroad din, yung gasang-gasat magkat natilawan da iti paltog, iso nga hanga natuloy yan nga nag-abroad. Nakasuan siya pilaan diti kaso? Uwan, sir, nakasuan. Nalpas diti kaso? Nalpasan, sir, diti kaso. Convicted na, sir? Madik amo, sir, tahan ko nga nabasa dito yung resolution na ngem ko na nakit nalpas met dito nga kaso nga problema. So kahit nga sawen, naulit man rin? Naulit man, sir. Nadya ko natin rin recidivism mo na da, sir, yan? Uwan, sir. Uwan, pa nakaulit. Anyway, dito yan po, intay ituloy nga maden ni Police Captain Jerome Jeff Agigam, into na madamdama po. Kalpasan lang, dagito yung nga palagip. Kape at gamot. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Ito ay may tata rigete barangay pagpatrol iti barangay Tanod karigiti barangay kan kasama na katulungan ti barangay karigiti kasapulan da o darigiti masaksakit kan da dumapay nga pakasapulan ti barangay dato nga nayon yay multicab nga naiwaras pay kada kasapulan daw na dato ita nalawa ngamin ti barangay kada rigat damat nga gikot no awan ti lugan da.
good kanay kabilit ko dyan opisina kan with in coordination DSWD na madali dyan ito so hangyo rayo na Jaya basta no datan ito yun sa Jaya dagito yung lugar na mabalik ko papanan so pati schedule ko sa gatuyang dakkel unay nga panagyamyaman kini Apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas ano mati kinailibtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. Para sa Healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Kamay, sa sakit, sa isip sa gawa. Leave nothing but footprints. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits ko na to. Para sa Healthy Pilipinas. Kamsat, alas 3:20 ti oras tayo. Kadwa tayo pala nga po dito istasyon ni Police Captain Justin Jeff Agigam, ti Hepe Apo ti Santiago Municipal Police Station. Well, ti tupiko tayo pateka kablat kat daytoy way papan iti daytoy balegi panakatiliw da ti may isang suspect ni Jay Santiago na liwan ti armas kasta mo iti kunana nga bukbukal apo iti mapapating marijuana. Gagayam nga kakabsat. Tapyan nagigam sir, daytoy suspect napilaan nga iti kaso tatan. When sir, di malang isunan iti inquest proceeding, idi kalman sir, idi kalman. Ngem tata sir, nakaruarmat lang ng sunan sir, nag-bail sunan sir, nagpiyansa iti gatad nga 120,000 sir. Bailable yung kasi sir ya? Well sir, 10,591 din yan? Well sir. Oo, may isang paltog, 120,000. Wow. Well, sir. So nga, dahil iti warning nga po, kada kita nahilig nga gigam ti paltog nga ti lisensya na. Ang kayong giduldulin ta di da kayo gidi maput dagiti pan nakabagiti lindag. Kita nyo dito ikit ni 120,000 is 120,000 kakabsat. Nya sir, di bukbukal karaman pa di nga makasuan. Well sir, in file memet lang dito sir, nga ito'y violation iti RA 9165 ngem na-dismiss dito sir at iti naglaon lang iti search warrant iket detoy RA 10591 sir. Well, nangakaraman well sir. Kahit nga na po kahit uray de jirejay ngem makaraman na po iti mapanda i-search isong wen. Gusto ko na ni Hepe. Sir,
dito'y Santiago, well, dagiti may salaan kadagiti na radio, madda kadi pa dagiti sa balisan nga may na raid nga may na-operate nga may naig iti illegal nga droga. No iti illegal nga droga sir keta iti naglabas nga bulan sir damat lang iti insayang kat ti station nga drug bypass operation na nakatilawan mat lang iti may isang personality. Ngim kadita nga aldaw iti sir katahan pa lang siya kiti iti hepe. At kasubsublik lang iti last week sir as OIC iti Santiago Police Station. Well, ti Santiago no hantay mariro sir kadeklarado sa nga drug-free municipality. Haan pa ito sir kasi adapay iti 8 nga barangay iti Santiago sir nga haan pa nga na-clear iti drugs. Iso nga ito sir keta dito iti anami iti ububrami hindi ito aglalo iti focal person iti drug clearing tapno iti kasta kumaket ma-clear aminen dito nga barangay ken maideklara dito Santiago as drug cleared municipality. All in all sir ti Santiago ket all in all mano ti personnel tayo. Itata sir ada iti 34 nga 34. Mano barangay ti Santiago Hepe? 24 sir, 24 nga barangay. 24. So kahit nga sawen medyo mamit tayo di wa? DJ ratio ti population no naman. Medyo kurang pa basit sir. Ngam kita kami sir ket okay mo tin sir kahit paano sir. DJ nga 34. Ti Santiago ngamin Hepe. Atidog datoy highway streets na ket. Dadyo ko nang tatay atidog so adda dagiti mapaspasamak nga masansan nga vehicular traffic incidents ket anya tararamidan ti PNP Santiago tapno ti kasta ket maliklikan wenno maedukaran dagiti umili iti Santiago sir maliklikan da dagiti mapaspasamak aksidente. Well sir deta nga national highway sir ket no Jack Mariro ket adda ti almost 11 kilometers sir stretch which is talagang nakataktakkel ket siyempre ti may nga bobrahin iti pulisya ket daytoy patrolling talaga 24/7 nga patrolling kaya na may sapay ket iti daytoy uplan sita nga bobrahin mi tapnon iti kasta ket maprebentar nga may digatoy driver nga agda-drive nga awan iti lisensya na ken kastamet dikiti luglugan nga han nga nakarehistrado ken may sapay ket daytoy checkpoint nga isa-isayang kat iti police station mi. Okay. Atidog kunayo dati kalsada Hepe. Ti imas na ti Santiago dapat ditoy Coastal Road yo Wen sir, damat lang sir. Sumalpo di San Esteban. Wen sir. So kay nang soen ditoy National Highway kadi Coastal Road may raman namin dagiti mapagpatrolyahan dagiti tropa tayo. Wen sir ata nagtingaan na kami iti San Esteban ken iti Candon. So adamot iti duwa nga patrol mi sir. So nga iti pagsinsinami datoy may isang patrol make it ditoy along the National Highway ken ditoy may isang patrol make it ditoy Coastal Road talaga iti pagyanan na kaya damot ditoy lang motor mi nga isumot lang iti usaran digiti TMRU tayo nga agikot-ikot tapno iti kastaket agtiluda kadagiti motor nga han nga sumursurot ti pagal ti tilo. Okay Hepe. Ti Santiago ngamin may isang tourist destination nato dito Ilocos po kasi napipinda sa iti igid ti baybayo ti kadaratan nyo bagbagada nga rod nga kasla DJ sikat nga beach di ay Visayas po White Sand gabi wen ngatata umada ni manen Hepe dati ondas na kunada ket ammo tayo nagdudupudup manen dagiti turista po nga umay agawid dito ay Ilocosor ket ammo tayo nga may isang yuyang da dito Santiago ta adu dagitay resorts dita sir adu dagitay mabalinda pagpasyaran pagpalailangan sir anya marami ti Philippine National Police to assure our local and international tourists nga natalged da bayat ti panagbakasyon da iti daytoy apo Todos los Santos ditoy Santiago Ilocosor. Actually sir idi kalman ket no Jack Mariro idi kalman no din minsan nga aldaw ket adi iti insayang kat ti provincial office marin nga meeting with regards to datoy upcoming nga undas ket ti nagmimitingan mi sir ket dapat han kami lang prepare para kadetoy security iti undas no di ket pati ditoy
tourist spots aglalo ito'y Santiago Ilocos Sur. Talagang ado iti dumay tayo iti Santiago Ilocos Sur. Kaya dito nga sir kay in meeting kon itatay man bigaten kaya ito'y PNP personnel tayo nga i-maximize minto into noal daw iti November 1 and 2 amin nga police make it ang duty. Kaya tapnon iti kastakit mabantayan iti sementeryo ken agraman pa ito'y dato'y Santiago Cove, dato'y beach tayo nga Santiago Cove. Tapnon iti kastakit awan iti mabaybayan mi. Kaya nadantumit iti police tayo nga agikot-ikot lata ijay along shoreline, along the beach. Tapnon iti kastakit ma-reminda no anya iti mayat nga obray na kasla kung iti no nakainom ka nakita handa nga tumagtapugan no daddumakit iso ti rason iti panakalmes. Well, sir, speaking of the shorelines of Santiago, ket kasna ko na itatay may mabingay agwaras dagitoy kami nga po ti Philippine National Police. Now anyamot ti may tulong sir nga ro dagitoy force multipliers yu di Santiago nang ro na ti panakabantay dagitoy didigo sa mga nod dan tuman dagitoy mahal lang dagitoy na bartek no diket pati dagitoy ubing nga malikdikan ti panakalwas da sir. Dito'y medkit di sir yan ti Santiago Cove dito'y barangay Sabangan ket talaga cooperative mat dagitoy bumarangay ditoy nang rona ka ditoy kapitan na ket kayang-kaya namet nga i-deploy amin nga force multipliers na ditoy BPATs. Ken into no bigat sir adamat lang iti maangay nga meeting with all the chief tanods ti Santiago sir no ti pagtutungtungan mi inton bigat ket ditoy masangay nga ditoy umay nga gaundas. Ken syempre di ko nakarod nga kami lang ag-focus itoy dato'y cemetery yung dikat pati ito'y Igitibaybay National Highway. So all set, ready sir, ti Santiago MPS. Hindi dito may ondas. Ready kami sir. Sabi ko mapot, agbaling nga natalina ay dito yapong kwatat naman tayo kami. Tatapela nga po, na pakamudan nga talagang aduti, dadi bulyong ti passengers po, kahit manamnamang aduta, day deklarapin nga wellness week. Kung kunada, day ubing, bakasyon na po na kita magbabasa ket amok nga saan lang nga ti Santiago MPS apo ti maturturan iti tayo gundaway no di pa kita amin na po nga kapulisan tayo dito intero nga Ilocos Sur alas 3:30 apo ti oras tayo patuloy tayo kalpasan na gito yung balagit. Si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito kasi yung ibang students po hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila financial assistance, tapos kami po every semester we're sa wala po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo.
dito'y suyo kat iso dati ti payout ti distribution ti cash assistance nagkapo ti DSWD AX. So nung dati nga distribution para di kiti kaputan dati Typhoon Egay, so aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Adda na po 34 minutos, kalpasan alas 3, iti pa nagpatpatuloy tayo. Well, in teman pa'y kablawan na po, dagiti amin nga buibuya, dumdungeg. Dito yung programa tayo, ti class 1978 po, ti Ilocos Central Academy. Kumusta kayo amin, mga bats? Well, hindi kalman kay nagpakasar ni Belong, Isabelo. DJ Rekas ko lamang po, DJ ka. So dakin ni Juicy nga amti mas takit na pang kami ngamin nagpa konsulta kini Mrs. ko di kalman wen. Kumusta? Thank you very much gayam Doktora Lovely Cambe. Dita Karuba mi apo dita junction Narbacan wen nalaing. Masikaso iti pasyente na ni Doktora dita St. Anne Maternity Clinic. Thank you very much. Doktora, DJ panangasikaso yun ni kaingungot ko. May ito nabigat ka, trambakan ni Mrs. Tikwa 61st birthday na. So pagyamanan tayo kinapidiyos ko namin nga ron po, nadanunan, dahil ito may kain na mapulok at may isa, panagkasangay ni Commander ko Marilyn Corrales for Merly. Well, kahit iti pa nagpatuloy po dito yung programa tayo, punto de vista. Kadwa tayo pala nga po dito yung istasyon ni Police Captain Justin Jeff Agigam, ti Hepe Pautis Santiago MPS. Well, medyo di ko na ni Hepe kaya dididamo natin umay. Ang mga imay tagudin din. So, solo naman Katata, kaslan nalipatan sa ni Major Paul Ariula. Ito isang Talusya Tawampay ngayon no pekas takit barin sumangpet tumatlang nga po ito no madamdama ni Major Ariola. Ala sir, Major Captain Nagigam sir, gaputa uwampay ni Major Ariola ito ulit tapos ti panagkiuman-uman ko kada kayo kahit ti damagan tayo man sir at daragitay paspasamak tatang kami nga panagtakawan ng runa daragitoy along National Highway dito'y Santiago awanti may record sir nga paspasamak iti panagtakawan Kasi na po sir ka awan mo't pa iti record mi nga panagtatakaw kad ito yung napalabas nga bulan. Ken idi nagtugawak idi April 22 akas OIC manen iti Santiago ket kadijay almost 5 months nga ipinagtugaw ko ket awmot iti record mi nga kaso iti panagtatakaw. Nala, ket na siya launa ya po ta dargijay kaso ngamin nga may report nga at daragitay agserrek iti rabiiket na adagiti duma malaanda pa ya po iti video CCTV ng nalaing da ta nakaabungod da although kita antay iti profile da nagijay kasla magdagitay barito kumalaeng ngem ti nakamama kami dagiti kastoy sir nga paspasamak di pa nagtakawan do day jay siyempre no sumura dagiti mananakaw ti may isang balay, no may isang pasdak ko ma, ti negosyo. Siyempre, di ito kat armado na ito Kahit no may ranang, at da di tao di jay, kahit siyempre, di jay bumalay, maling nga lumaban. Baka kahit di no, at saan, nga nasiyat nga mapasamak, ta desidido na ito, no ka, mananakaw siya. Sir, andyan ti advice tayo man, kada ito ito tao, tapos na kastakit, maliklikan tayo, nagito kastoy nga pasamak,
ano pumanaw dati balay da anya taramidon da tapno di kastakit malikdikan ti dagitoy para robbery hepe. Well, sir, no balagip mo sir, dito'y napasamak nga panagtatakaw dito'y Santa. Buwan sir, 1 million. Buwan sir, 1 dito'y million suspect jewelry. Dito'y suspect na daan iti paltog. So, sir, dahil bagbagay ka dati 1 million nga jewelry. Madik ang mo sir, no, jak sigurado sir, no, so DJ sir, ngam dito'y napasamak nga panagtatakaw dito'y Santa, kasla last week or last week sa DJ ket. Dito'y suspect na daan ti paltog, talaga iso nga delikado sir. Okay. Iso nga jikoram tatay sir, reminder kadikiti amin nga na, kadikiti aday ti balbalay na when dagito'y establishments na store kasi jay. Kaya bago tayo nga agsara, nang nanggura iti rabi, kaya siguraduhan tayo nga nakalak nga talaga dito yung pasilidad tayo. Numabalbalin nga double lock, triple lock akit, nasaysayaat pa eh. Kaya kastamet, kaya namaymayat nga ag-install tayo iti CCTV. Adamot ti law siguro sir or ordinansan nga iti amin nga ilili nga amin nga establishments kaya adda iti dapat adda iti CCTV na kasi nagdakkel nga tulong dito tapno nukas pagrigan man yat adayo mapo nga adda mapasamak nga kakastoy nga panagtatakaw kaya dakkel nga tulong dito nga CCTV siguro iti may saal daw lang dual daw ket masolve nga sigud dito nga problema. Okay sir, well ngem ti problema sa dumang amin handa ka ba ilan ti agpa-install ti CCTV lalo na kita'y gagangila nga po nga umili. Now sir, dagiti daduma kindi nga ilili addan na gito installed CCTV ti along the highway Wan sir, addan. Wan, dagiti ti dakkel nga makatulong nga talaga. Iti para kasulbar dagiti yung kaskaso. Well, dito apo, dito bagbagak sir. Diyak mo na iso dayjay, we are talking of the same subject matter. Nabasak lang iti kalman, dayjay report nga nakatulong dito sa Santa nga nagtakaw ti 1 million nga jewelries ngem natiliw di PNP Santa under Major Nelmida ket successful na tiliwan dapat lang nga po dito kasta katulong na sa sir nagtakaw now adda naging niya paspasamak hepe nga dumamisan adag tugtog kumati may sa balik at lukatan dagdagos dapat tango mga kasi sir handa nga gluklukat no adda ag tugtugtog tama nga kidi no aglalo di kita langanin nga oras dati kaya hindi ko nga rudet dahil adda paltog na sir limaban niya DJ imbagam sir nga jewelry kat sa bali gayam sir kin sa bali mo di bagbagak sir kasi dayto nga lalaki ba sir diyan babae ngam di bagbagak sir kat lalaki kin dayto nga suspect da ket taga nujak agriro ket taga abra sa bali wan sir katulong kanong dito hepe dito nang takaw kadayjay alahas kadayjay amo nang na recover da ket dito apo ti pagsiyatan na at alisto kay nga report alisto ti Philippine National Police siyempre masigudan da gagayam kan kakabsat solbaren dito kastoy nga parikot hepe dagiti daduma pa nga issue DJ sublita DJ aksidente ti luglugan sir anya ti mabaling aramid ng TPNP tapno di kastakat madisiplinaan na gito'y ubing launay dagiti awan ti lisensya na manmaneho iti lugan ket kadwan na apo dagiti may report agkanggas na pa no daduma di nakaanggas ti awanan ti gasat no kitain tayo dagiti data sir ket kadwan na nga minor de edad muhaan nakainom dagitay involved sir. Well sir, agpaiso data ko sir ta mostly talaga kaadwan na nga matiltiliw iti pulis ti Santiago sir ket talaga nga minor de edad. Awan nga talaga iti lisensyada ken kaadwan na paiket talaga nga dagiti estudyante high school or college ngem awan ti iti lisensyada talaga. Iso nga kun kadagitoy pulis tayo ket talagang stricto anda iti panagtiliw. Wen sir, ti basta dagitoy motorista hepe no makita dang dagururay nga kapulis ka sumardagdag sublidan Wen sir. Sa dagtulaen nagtuloy man ito no awan jay ay agbambantay nga pulisan kadagiti checkpoints. Ngano agawawid ko iti malem malpas si programa. Pagitak malamlamsak nga talaga nga
aktibo magkadagiti pulisyo ng checkpoint dito highway. Pagsetan na po dadalatan ngem dagiti aksidente apo kami paspasama amin gagangay nga pasamak da iti rabi ket dagiti anak ko naganak kun natin idi handa ko mga palpalubusan dagiti anak da nga rumware na po nukas jay lalo ket barkada na dumaginom dagayam tunugawid dan ket amoy dagiti ubing na bara ti daran da power sir pataray ket dati ko namon ore no checkpoint kayo no amumo DJ motorista ti aglemman nang ituloy no dumakita nga pulis so nga ang titinulong nga po dagiti nanganak mangrugi ti pagtangan ti panagdisiplina kadagiti anak siyempre ti pulis mo ta ket aramidon na ti pagrebenganda no matiliwan da dagiti motorista iti langalang. Kablawan tayo mapaya po dagiti viewers and listeners tayo ni Auntie Rose Rose Molina, magandang hapon po sa mga Rose Molina. Allen Valedor Castillo Pascua, ay hello Allen, ito yung nalaing ako na ito musical arranger ko. Parang Pedro Quemado from Paway, ito iti Kadwak di Hawaii. Hindi may batching anak Talyo Hanarul dito Santa Cruz ni batching ko. Kagkata kay amin na po. Patuloy tayo ito. Alas 3:44 oras tayo. Patuloy tayo. Walpasan. Dagito nga palagip. Higit dadang. Naimbag nga damag. Maawis kayo amin kakabsat ken gagayem nga dumngeg to'y programa tayo. Titimek tiyo mauawag itiletang. Dayti nga programa tayo ket para iti amin. Ubing mano wenno nataingan. Babaen tinainsiriban nga balbalakad nga maadaw iti sasao ni Apo Dios. No kasano iti nananay nga panakaisagana titunggal pamilya ken individual para iti panangsabet iti may kadwa nga iyaay ti anak ti Dios. Dayti nga programa tayo titimek ti umawawag iti letang ket manggigan iti tunggal aldaw ti Domingo iti oras manipud alas 8 inggat alas 9 iti bigat. Ti Dios ti agnina. iti panang irogi kadagito nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga amamo nga bababae kat kadala lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang
sapulan. Dati kahit nga saon dagito ita no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid. Dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya nga kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagito makikita dito dragon kas kada bilik mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kas kada dado. Alas 3:49 apo ti oras Taiwan kablawan tayo ni Apo Kles Rambaod. Dito'y editor tayo di dyan Barnawag, bibuya man tatawen, nagchat-chat kami lang nga po yung rabi, kahit sumati pa nakamuming napanggaya man na ginanani Apo Jose Asia Bragado, ti nagretiro apo nga literary editor di Barnawag, nabayagan na kadkadwa mi sa jay. Actually, kahit ni Apo Joe Bragado ti Tulbat, no apay nga naka-strict tayo di jay, nakapagtrabaho tayo di jay Barnawag. Pimusay gaya mi di Oktubre 13 ni Apo Joe. Kahit pinanawan na, dagiti tay anak na, dagiti adong apo ko na. Kahit dati ko natin nga na po, naluman nga biyag, ta 89 years old. Na laing nga manurat ni Apo Jose Bragado, edukador, pundador da, kaya hindi kayo ngungod na, dahil di Apo Crispina Bragado, pundador da iti Child Jesus College, nga nagpayan naman lang nga po nga presidente sa jay Caloocan City. Medyo naladang laing, ta saan tayo mutan na po nga naamamuan, so nga daytan sa kami tibilin na kanon ni Apo Jo. Kahit na nga dagiti laing plus nga kamang ti pamilyanan ti day disidong na iti ipupusay na kastama iti panakaidulin na ta dadya ko nadangarod kayat na siguro nga po yung iti lagip dagiti gagayem na naglalo iti lubong ti literatura Ilocana ket si bibiyag data ti lagip da ken kuana Apo Jose Asia Bragado, tubo ti Tabukolan, Santa Ilocosor. Mabigbig manurat kan tedek panuli iti literatura Ilocana. Well, iti patuloy po nga panakiumanawan tayo ken ni Police Captain Justin Jeff Agigam. Well, ni Apo Kles Rambaod kaya mapo kapitan ket ko taga Pinili, karuma kailangan. Taga Marcos, Apo Kles, taga Marcos ni Hepe. Marcos Ilocos Norte, lumablabas kami di pinili no ka. Nadardalas nga pagdalanan. We have a new provincial director in the name of Colonel Augusto Mamwad Asuncion, Captain Agigam sir. Kahit amo tayo nga no kasto nga dagiti baro apo nga tugaw nga provincial director at dadagi jay kaya na siguro nga ituloy nga dating ipatpatungpal ti sinukatan ng provincial director ni Colonel Darnel Dornoan ket ti rason deti apo ket kwae tapno dadapay nga ni kunada nga rod mapasaya at ti serbisyo ti Philippine National Police. Sir, anya gijay baro nga pamilin ti baro nga provincial director tayo sir iti kapulisan iti Ilocosor, Captain Agigam sir? When sir, dito'y barong provincial director tayo, kaya talaga nga makita mi sir, ori manong lawas pa lang ket nakananos nga provincial director ken nakalalaying iti may nga focus na nga talaga ni sir ket dito'y anti-criminality.
dapat ag-focus kami iti ngagsara kagalo ko dito illegal nga panagikot at iti paltog ano ito loose firearms nga kung makunada kundi ito illegal nga drugs iso nga no mapansin nyo sir ket ito naglabas nga weeks ket talaga ng mato iti accomplishments tayo dito Ilocos Sur ken kastamet ito kanay nga magbaga ni sir ket ito crime prevention sa mga police presence hanlaing nga police visibility no diket police presence dapat kanu ket marik na titataw dito police iso nga dito iti rason tapno iti kastaketa maiwasan iti occurrence iti criminal activities kasi no makita dati police ngamin dito sir ket talagang agbutangdan no daman iti plano da nga madiket no da makita da nga pulisan ket handang ituloy dito yan nga aramiden dan wen gusto rin ko naman sir wen makita da palang ti police ket siyempre duduadan ano gito'y managdakdakasan karami diti may kaniwas iso nga najay punayo nga nainay lata ti panagpatrolya yu sir uwan sir inaldaw binigat ay nga narabi agpatrolya kami okay wen alakit kumusta kay amin apo dita Provincial Police Office ni apo gayam tayo PD Colonel Agosto Asi Asuncion diya kumuno na kompleto na DJ nga napasyar dati Ilocos Sur nga very busy si una po tinapalpalabas ta pinaspasyar na lagi ito yung dumaduma nga local chief executive wen kablawan tayo man ni Dr. Lovely Cambe Bantugon wen buibuya hello doktora thank you very much for your help ni Mrs. wen kahit nasasiyatri na naitatan na effective dali agas na doktora. Well, sublian na tayo po ni Captain Agigam. Daytoy sir, daytoy madamatang recruitment ti PNP. Mabalin da pa taga-apply sir, dagiti kwa? Well sir, mabalin pa lang sir. Actually sir, kada to'y last week ket talagang adu iti mayan iti stasyon tayo nga agpapa-agipasa ken nagpapa-check iti folders ta. So sa part mi nga PNP ket ijay mi nga initial nga screening dagito nga folders dan. Ken naka-schedule kami sir iti dato ad hoc committee nga makon ko na screening sir into October 29 ijay LGU iti Santiago. Okay sir, dati ko nang kwaket ad hoc committee iso dati da kayo, da member ka mo diay. Da kayo timang sagat. One sir together with the mayor, the DILG ng Santiago, the chairman of the Peace and Order Council and one women representative from the non-government organization. Tapos siya sir. Okay. Tata sir manuti quota ti kwa ti Santiago. Iti kota lang iti Santiago sir ket duwa ngem the whole of the region 1 ket 350. So mabingay di 350 bingay dati. Uwen sir mabingay sir. Intero nga region 1. Nya ti aramiden tayo sir no adu ti aplikante. Ket talagang i-screening tayo suda sir no sino talaga iti karapat dapat. Ken just a reminder ulit, digay no daman iti agdengdengag nga aplikante ket aglalo ko digay nalulukmag. Aday last week sir aday iti imay nga nagipasa iti folder na ket medyo nabagi. So ako na kanya na rugya-rugya na mo iti iti ag diet siguro ta stricto kami ti PNP sir iti BMI. Tano bumagsak ti BMI talaga nga handang palubusan, handang ituloy iti application nan. So ti aramiden sa ti PNP ti recruitment at paglasatan damin dito yan. One sir. Okay. No duwa ti quota sir ti Santiago MPS. Now kasanon no de duwa ket adan to pakatin na ganda sir. Hantay mabaling sobraan. Mabaling mo sir so nga dependento lata sir kin ni chairman J ad hoc committee sir nga ni Mayor Josefino Miranda sir. Duwa na sir ta siyempre hantay nga mabakad dari hantay makita
mabaling nga pakatinaganda ket masapol ganda nakasaganang isulap Wen sir. Oo. At dito attrition ko natay sir dato niya, recruitment data. Wen sir, attrition ko. Kahit nasa wenti attrition sir, ilaw labag tayo man for the enlightenment of our listeners. Attrition sir ket digiti anan kada year nga men sir ket aduti anay iti agretire nga talaga. Isu nga kailangan nga mafilapan talaga dito nga bakante nga kota. Tapno iti kastakat hanggang korkorang iti pulis tayo. Keta kada tawumot kiti ato mapaspasamak. Kaya depende, isong atat sir kat adu takyal dito kota tayo. Okay. Alakit alaman dito yung gagundaway sir, mga ano dapat kita kitang ipadanon, kada kita bibuya, hasta mo kita dengdengeg. You have the floor. Yes sir, mabalin iti bumati sir iti Yes sir. Yes sir. Okay sir, thank you. Inakman kablaawan ni papang ko ni Papa Mandy Rivera. Happy birthday Papa. Rajiata San Fernando Loan yan agyam-yaman kanya na tanakan anusona. Kanyami ken nang naruna ka ditoy anak ko. Isuti agalalaga sir no awanti obranay. So nga pagyam-yaman ak launay ta nakan anusona. Sapay ko mata naragsak kay tang aldaw. Ken kastama eta inakmamet batian dito yung asawak sir. Yes sir. Ni Mayvel, kindi dito yung anak ko nga ni Stella Georgette nga 6 months na pa lang sir. Ubing pay. Ubing pay sir. May sapa lang sir. May sapa lang sir ng pasalunok ton sir. Tapno may might siguro. Naragdagsak hepe no duda nga iwanan Gasta nga talaga tibyan. Alawen, apoket thank you very much Police Captain Justin Jeff Agigam, hepe apo ti Santiago MPS. Iti dito yung iaayo, iti dito yung malam di Sabado, dito yung programa tayo punta di Vista. Daksang gasat, nalipatan siguro ni Major Paul Ariola na schedule na tata, ti ay dua kay kumangam awan mo. Anyway, thank you very much for coming. Sapay kumapot, bakit kadwa da kayo manen, kadagiti sumarsanon manen nga Gundaway. Alas 4 apot yung oras tayo, patuloy tayo ito. Alpasan dito yung palagi. So dito iti panang-commence, panang-rugi, iti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid. Kahit nasa awan nga full blast the implementation dati panakabangon ti community airport ti Candor City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. kita tayo, naka-congressman tayo, di kastoy, di kalain na.
Anya, dito'y suyo, kat iso dati ti payout, ti distribution, ti cash assistance ng kaput, ti DSWD AX. So nung dati nga distribution, para di kito'y kaputan, dati Typhoon Egay, so aming nga victims si Typhoon Egay. Di naperjat ti Balbalayda. Ada di total damage, adamot partial damage. So depende di na submit da nga condition ti Balbalayda, so dati ti maawat da nga assistance nga gapu ti DSWD. Adda na po 3 minutos kalpasan ti alas 4 ket iti tuloy pa lang po dito yung programa tayo, punto de vista. Nang rugi na po di Sabado, dito yung Narbacan Sports Festival. Ket naiwayat iti parada, dagiti amin na pong atleta, kastamat dagiti team, wanda grupo. Iti maiwayat po nga basketball, liga ti basketball, ken iti volleyball. Indawluan na po ni Apo Mayor, Doktora Edna Cabalo Sanidad, kenda po Vice Mayor Margarito Tejada, dito'y grand opening ti 2025 Narbacan Sports Festival. Agtungad to dito'y kakabsat into no Disyembre, nga panagpiesta ti iling Narbacan. Ket daytoy ti maysa nga mang parangen, deti payayam paliga po ti LGU ti maysa mang parangen, mang papintas kadagitoy apo iti daytoy mapaspasangsangan nga panagpiesta ti iling. Nga madupay dagitay aktibidad apo nga ipay-finalized dapo Mayor Edna Sanidad ken ni apo Municipal Administrator Jamayra Sanidad. Madama po nga ipay-finalize tayo iti kastaket agbalin nga nakalalagip daytoy panagpiesta ti Narbacan when pananglagip pa po iti founding anniversary na may ka 425 no Hanteng Marino, because Narbacan was discovered by Captain Juan de Salcedo, that is Spanish conquistador po di 1576. So nasurok apong upat kagasot nga tawenen ti Narbacan. Ken babae na po ti proclamation number 1033 ti Malacanang ni Apo Presidente Ferdinand Bongbong Marcos na ideklara ti Oktubre 23, 2025 akas special non-working holiday iti municipalidad ti Narbacan, kas panangrambak apo ti Narbacan iti aldaw ti waya-waya when indeklara ka mismo apo dayto iti Malacanang no Hanteng Mariro daytoyen ti may kapat nga tawen nga panakarambak, panakailagip ti aldaw ti waya-waya. Ado dagiti agsalsalud so dapo. Anya dito aldaw ti waya-waya. Well, idi Webes kas panangrambak apo iti Narbacan, pananglagip iti Narbacan iti aldaw ti waya-waya. Indawluan ni Apo Mayor Dr. Edna Cabalo Sanidad. Kadwa na po Apo Vice Mayor Margarito Tejada. Kaya dagiti po nga kameng ti Sangguniang Bayan. Diti programa nga naiwayat nga mismo di jay barangay Kadakad, Narbacan, Ilocosor. Diti programa po ket nai-highlight ditoy daytoy panakailagip ti aldaw ti waya-waya. Idi Oktubre 23 po 1900 kas mabasa iti libro ang Narbacan na isang sangayan na sinurat ni Apo Attorney Pablito Sanidad Sr., pasado mayor at iti Narbacan. Napasamak na dyan na darang rangat Apo between the Narbacanian Katipuneros versus the nasurok asang agasot
nga soldado nga Amerikano. Dijay lipit kusokos. Mawawagan itatat daytoy na po iti nagtambangan. Tadi dijay nga rin ng tambangan, dagiti katipuneros apo, iti nasuro nga sagasot nga soldado nga Amerikano. Nakadado tinatay dijay apo, segundo di pakasalitaan nga Amerikano, ken diti grupo ti katipuneros, kay ti guerrilla po ket in daulwan ni Timaysa nga Teniente Garcia. Daytoy apo ti gapunan no apay nga iti day diagondaway na ideklara nga po nga adapay ket Republic of Nalbacan 1 year ahead lang ti Kandon. Daytoy cry of Kandon, ikis ti Kandon, iti day apo nga napasamak nga nadara nga ranget iti nagbagatan ti dagiti Nalbaceñans nga po nga guerrilla ken kadagiti soldado nga Amerikano. Ket DJ mabasa tayo apo daytoy DJ sinurat ni apo Pasado Mayor Pablito Sanidad so nga idi Kalman ay di Webes nated kanya tay nga kem DJ storytelling no sa dino nga intayo mo tapo imbinsa-binsa no apay ken no kasano kinapateg ti Oktubre 23 nga aldaw ti waya-waya kadagiti Nalbaceñans. When po si kuniti istorya, si goniti nasukisok ni apo Mayor Pasado Pablito Sanidad nagtatarip nung dagiti kapitanes apo hampay ka nga kapitan ti tawag daidi 1900s kasla presidente municipal sa nagtatarip nung dami except one ket dijay nga sasaritaan dapot at tiniliw ngamin father dati padi apo ket dijay Coraparroco di Narbacan in-execute ngamin dagiti Amerikano iso nga dijay nagtatarip nung no kasano apong lumaban da iti Amerika kadagiti nga panahon ket natiktikan da ito dagiti Amerikano napanda dijay panda kumaken bagen dagito apo nga guerrillero ngem handa nga mo nga uray gayam men dijay nagtambangan dijay kusokos dagiti guerrillero ket dijay apo nga pinasag da dagiti soldado nga Amerikano iso nga tatapo ket nawagan dijay lugar iti nagtambangan dijay lipit nga kudada kasla kuma dijay kakaiso na lang nga po nga lumasatan. Do bumangir ka ngamin nga dijay na po ket mapangkan iti abra. Nagpamyanan kamit mapangka abramit laeng ngem narigat dijay desdes kadalan iso nga inawagan da dijay po iti Battle of Kusokos. Wen iso nga damit lang nga po former Mayor Pablito Sanidad kanya po former Mayor Chavit Singson ti nang surat iti National Historical Institute ken iti Malacañang nga nang kiddawan da apo nang ipakamuan da no kasano ti kinapateg daytoy Oktubre 23 nga aldaw ti waya-waya kadagiti Nalbaceñans nga namkuatan apo ti Malacañang nga nang ideklara nga special non-working holiday tinawen-tawen ti kada 23 iti Oktubre. When ado dagi diyan wayat apo nga ko aktibidad dijay iti panangidaulo ni apo Mayor Doktora Edna Cabalo Sanidad nawis amin dagiti barangay kadakad kastami ti barangay Kasilagan tagabay da lang dagiti apo dagiti barangay officials naiwayat dijay fun run naiwayat dijay Zumba naiwayat daytoy bodol fight kalpasan na po nga nakipartisiparan amin dagiti bumarangay so naragsak ti panakay lagip daytoy aldaw ti waya-waya ultimo dagiti ubing nga po ket nakita da na pressure da
no anya ti kay papadan da ito'y October 23 nga aldaw ti waya-waya iti Narbacan Ilocosur Red Letter Day kunada arda po iti Narbacan da ito'y aldaw ti waya-waya ket agyamyaman tayo kadagita po nga barangay officials dagita po barangay tanods ken ti PNP dapay po ti Philippine Army sadyay ay may da po nakita ko na iti da ito'y naiwayat nga programa. Wen. Gagayam kang kakabsat. Kinapudong na kat hindi na pangatawin at dito'y inwaya dang quiz, history quiz. Ngayon, iti dahil yung daway, babaen ti tourism officer ni Katrian Kabamungan, tinaiwayat apo nga tourism quiz kat idi celebration ti National Tourism Week. Di jaymet lang po nga nagbabalubal manen dagiti estudyante iti na dumaduma nga pagdala ti Narbacan babayen iti essay writing contest di jay nga po nga sinurat damet po trinatarda no kasano ti kinapateg dagiti tourism spots historical spots iti lokalidad ti Narbacan. Dapat na ginaiwayat nga painting contest nga dadakkel ti premyo dito ubing nga po nga nakipartisipar dito pa nagdrawingan dagiti nay sentrum at lang nga po di dagiti historical spots ken tourism spots po ti LG Narbacan kasta man lang dagiti essay writing contest ket di nga nakita mo na po nga iti dito nga kinaubing pa lang nga po dagiti estudyante na imulan iti panunod da ti dito'y kinapateg iti pakasaritaan ti ili nga Narbacan. No dito'y mariro apo yung tugayam dati mga bulan kat umay dati Malaysian Ambassador di Narbacan Ilocosur apo pasyarin nanto di Spanish Watchtower di Barangay Solbec kasimpakan mo ni attorney di Hepe apo ti Pau iti Narbacan na torneo Kabato, Arnel Kabato. Alas 4:15, puti oras tayo. Patuloy tayo ito kalpasan. Dito nga palagi. Malagsakan na datoy tata makakadwak dagitoy ang tutubo na datoy tata. So duha nga grupo ti datoy tata one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may isa nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance diet. Pinggang Pinoy, malami, there you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more.
Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan para sa healthy Pilipinas. Sa nga pulog at siyang minuto sa pukalpasan ti alas 4, napardas ti panagtulid ti oras kung natin nga ro dapat ni napanmanan ti 19 nga minutos. Kakabsatuan, padpadaanan tayo po dito atidug bakasyon, Todos Los Santos. At tapos ti Oktubre, indeklarament na po ti Malacanang non-working holiday. At may kantikundaway, dagiti agbakasyon, na po nga may sapsapa dati, panagawid da. No di kastakit, dito yung amin na po dati, Todos Los Santos, although dito ket may sa, kadagiti piyesta official dagiti kakabsat tayo nga Katoliko. Ti pagsyatan na madayta akit may kantikundaway po dagiti umili. Kas na kairwaman, agawid da, may dapasyaran na po dagiti pamilya da siyempre malanda mo tanday tagundaway nga mang bisita ka dagiti tanam dagiti ipat-patigda iti biyag nga imununan nga pimosay napanen naginana kang narigat taglugan lang kada ito apo dupudup manen ti tao so dagiti daddu manapintas kit di met dagiti bus companies dagiti Byron Transit dagiti Partas na rusa dan na po dito iti advance ticketing pagpareserbakan tapno ti kastakit hanggan to nga marigatan nga mapanagdugan dagiti daddu madama dagiti special trips nga nariga lat tamet kakabsat tagino na dagiti tao dagiti daddu madama dagiti extra trips dagiti nga manda nga magbugaban ti kinaadwa po dagiti pasahero iso nga dagiti daduma ket sapsapat na peki din ti agawid na po. Pagsyatan na dagiti dalugan na nawayada nga agawid ti tanyaman nga oras nga kaya danum ti problema man ditoy ket dayjay trapiko nalabas nga trapiko gagayam gain kakabsat. Ngem kas na ko natin tatayen daytoy apo ket panawen nga panag deden na. Gagayang ngayon kakabsat. Idi Oktubre 22, apo, naiwaya mo dito'y Juan Kadiwa Market. Idi Narbacan. Kahit mismo nga diya covered court sa ang munisipyo tinakay nagbestuan da. Napunpunno apo na gijay. Dito ti pagsayatan na gayam na ti Juan Kadiwa apo kat nalaalaka nga dayo ti magatang. Di ginundawayan mo dagiti lumugar. Halang siguro nga taga-Narbacan dagiti may gimatang dagiti taga sa kabangibang pa siguro nga ili apo eta di jay makalakada kadagiti duma-duma apong lako locally produced vegetables na nateng taga-akib dagiti nakita tayo nakatungtungtong tayo apong naglako dagiti lamas dagiti meat products apo
At dapat dito digitay produkto digitay inmates iti Bureau of Jail Management apo DJ Provincial Jail. Adu digitay laklako da DJ apo ket dapat digitay pakan, merienda. Kanda dumapay, kaya kandela, nabanglo nga kandela. At dapat digitay produkto apo ti sabali nga probinsya. DJ apo ket indawluang nga niya po Doktora Edna Sanidad, Municipal Mayor in Narbacan. DJ panang inspeksyon na kinita na apo DJ laklako. Ket pati suna ket nagadaduma DJ ginagatang na apo. Renda kami mat ket talagang ginulpi mi DJ ginagatang mi. Nalalakang arod nga dayo. Dito one kadiwa market apo. Ket actually proyekto nito iti ni Presidente Bongbong Marcos. Inadaptar mo tapo dagiti na dumaduma nga probinsya, inadaptar mo dagiti na dumaduma nga lokalidad. Ngayon ti makita tayo lang dito nga medyo makaapektar lang no inaldaw, mapektaran siyempre dagiti merkado publiko. Iti kadagiti lokalidad. Inga so dito ket dati one kadiwa project ket maisayang kat laeng iti kasla maminsan sa iti makabulan. Babay na po ti Panangidaulo ti Municipal Agriculture Office kadagiti na duma-duma nga lokalidad maisayang kat daytoy apo iti sa paminsan laeng. Ngem kedi dagiti umili na ket gundawayan dan. Kung kunadang ardo kita nakita nga nagkomento apo DJ imposte tayo iti Facebook ket inaldaw ko kunadang mahan mo nga babalin kakabsat ta siyempre mapektaran mo dagiti tagilako iti merkado publiko apo. So nga orayin tayo tumanen no kanon tumanen na po nga masunutan dayto ita nakita mo niya po Mayura ano kasano nga makatulong kadagiti local producer tayo kasi dapat imbay nga taga Santa Maria naglako iti tagapulot suka ken dadumapay dagiti daduma po ket dapat naglako ti Longganisa dapat naglako iti Bagnet nagkapumet kadagiti daw duma-duma uno produkto ti na duma-duma nga lugar but anyway kun natin nga dapat dagiti nga granuat one kadiwa market ket talagang successful. Sapay kumapot kadagiti sumarsaruno daduntupay dagiti local products nga mailako tapno di kasta ket adaduma lang po iti mairanod apo kadagito nga tagilako tayo gagayam ken kakabsat. Well, when kablawan tayo man ni Saldi Kudal, good afternoon manong na wen. Dati kat nalaing nga kontratista dato yung writer mo lang nga pumanurat ni Saldi Kudal DJ San Nicolas Ilocos Norte. Alas 4:26 apo ti oras tayo daytoy met Filipino Elderly Week celebration ket intermente apo dito yung Pilipinas isa nga pagilian kanya-kanyang pakulumot apo dagiti apo nga senior citizens tada iti mo lati gundaway da ngamin agtatarip no nga po dagiti na dumaduma nga ilili at damot dagiti insayang kada po nga programa nagraragsakan da actually dito ket nagsasalipan da pa ya dito apo dito yung impakita da iti laing da nga kumanta laing da nga agsala ken dagiti daduma pa nga ilimlimeng da po nga talento DJ Narbacan ket ibabayan ti Panangidaulo ni Apo Benaran Dadasalya dagiti pong senior citizens dagiti na dumaduma nga barbarangay nagparada da ket ti local government unit of Narbacan nakadado dagiti insagada da pong prices kadagiti pong senior citizens naragsak namin at dagiti bagas nakadado po kinaban nga bagas
ken daddumapay biscuits, taraon, ken dagiti daddumapay po nga kasapulan dagiti senior citizens. Ket no kitain tayo apo daytoy nga panagtitipon dagiti senior citizens no pay adda dagiti nga nakaumay siyempre dagiti dumaket masaksakit dametten ngem dagiti nakitarip nung makita tayo apo ti kinaragsak data talagang imbadwan da pay Pilipinyana nagparada da nga nakabarong nakaparada da nga naka-Pilipinyana ket daytoy ti bigbigan tayo nananay nga suporta po ti LGU sa alang nga pong itinarbakan no di pay kadagiti na dumadumang nga lugar ta daytoy elderly week celebration na po ket maysa nga nailyan nga gandat daytoy ket panang bigbig siyempre iti contribution dagiti senior citizens nga pada kuna tayo pa senior tayo maten iti dakkel nga contribution da iti lokalidad aglalo idi kabambanwagan da pay dayjay ko nangarod na po Mayura Edna ket salidad hantay yung ibain daytoy uban tayo kuna na no di panakkel tayo takayat nga sawen na po daytoy naisapaw nga uban ket kay papanan na nga nadanon tayo tinaluuman nga tawen aktibo pa ilaeng dagiti senior citizen adu pa yapo ti maitulong da iti komunidad murada nga rod retired but not tired no di talagang dakkel pa lang nga po ti may tulong da iti panang papintas panang paduruas iti lokalidad wenno komunidad apo nga pagkap panganday so nga once again kadagiti amin senior citizens thank you very much apo Mayura Edna Sanidad apo Vice Mayor Margarito Teada iti tulong nyo iti nabalegi panakaywayat apo dahito elderly week celebration ana iwayat apo iti dahito laeng Oktubre 20 alas 4:30 po ti oras tayo agpatuloy tayo kalpasan dahito yung palagi. Siak ni Corazon Agosto ngagnaay ti Barangay Sabangan Santiago Ilocos. Alos nga gapabol dito ako nasursura kami sir. Siabot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir ti sapatos. Nangabak pa yun ti sinela sir, ti abol ko di kanawidan tatay. Tiyan usaran da nga sinuli di ket kapas. Imtatan awang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Lagi ti apok tito nga babalasang. Na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ado mo ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan sir tanoy ti kasta kuno nya ti gayet ya order sir nalakadala nga arami dinan. Nagiti apok sir narsusarok pa idang nagdesignan. Sigurado ak sir nagtultuloy ta nagpigsamot tan sir ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang sir linjak kay kaya kabaalan na supplyan sir ti susuki ti order ta agon online dati apok sir ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito nagatangan. Kuyogan na pa kayo, kuyogan pa ni Congresswoman. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising agla ko tinalakaken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, puso ken Jeep agla ko na pay ti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator
kumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesta ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan, 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz, 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island. Talupulog at 5 minuto sa po kalpasante alas 4. Lawen na po ket ti sabalipay nga isyo ti International Criminal Court ket inapirm namat na po dayjay jurisdiction na iti dayo ti kaso ni dating nga Presidente Rodrigo Duterte at kay papanan na dito po nga mabalindan nga rugyan dati full-blown trial for murder as a crime against humanity. Hindi pa nawente administrasyon na. Ngayon dapat dito may isang amin ang akwa nga nasken nga i-resolba po ti International Court na nag-file mo po ti defense lagi ti abogado ni former President Duterte Attorney Kaufman iti DJ kunada nga contention da nga unfit ato trial kasla tin rason da ket medyo kumapsot kano ti bagi physical nga bagi ni Apo Duterte medyo managlilipat nakano pa yan Apo nga may lasin dagiti kamang ti pamilya na dayjay ba tapo ti imbagada ngem nung tedenggen dagitay pronouncement digiti anak ni ti dating nga presidente ni Apo Vice Presidente Sara ken digiti anak na pay ni Dapulong ken ni Baste akit ti bagada met nga okay ano ti dating nga presidente ket dayjay langin na po no madesisyon na dayjay sigurado nga iset danton iti trial date ti dating nga presidente ngem no inte kami buybuya na po digiti nakatadong video clips ti dating nga presidente pagsawsawan na mga ti ICC arrestaren dalatan kahit ko pa'y libre ti plete kung kunana kasi kahit ko dijay ta napita si jay jakpay na pa dijay nga pagilyan dagijay apo ti bagbagana kahit amangan ko natay di no dagitoy apong argumento na nga ipagpabuyay ti television come and get me kung kuna na pa'y sampaling ko kayo kung naglalaw ka po kat ang mga no dagito nga video clips apo ti usarendan to di kontra ken kuana ket no deti nga min jurisdiction apo ket inarpim ti ICC ket nasawen adda
jurisdiction adda jurisdiction na po ti ICC nga mangusig iti dati nga presidente. Dadagsen na po dagitoy kaso nga yuli kontra iti dati nga presidente ket daytoy tinasken nga sungbatan ti depensa. No kasano apo nga malusutan na dagitoy ket orayan tayo apo ti dagiti sumarasado no nga pasamak dagitoy ket agtultuloy apo dagitoy no nang rugin ti panakausig na ditan makita tayo ton may presentar ton na po dagiti biktima dagiti witnesses da ken dagiti dadumapay nga ebidensya. Iti dayti mata po biyang ni Senator Joel Villanueva nga imbili ni dating ombudsman Conchita Carpio Morales nga may cut iti pwesto na nga senador ngem ni ti Senate President dikit ni Tito Soto tatay sumamot lang ti Senate President at kaya kunan ni Apo Ombudsman Boying Remulla nga kaya pasukainan na di kaso kaya kitain na no kasano nga may implementar ngem di jay meten nga naduktalan da nga ni dati gayam nga Ombudsman Samuel Martires ay ket binaliktad na gayam dahil desisyon ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ti imas na payapo nalimod gayam dahil handang inwar iti media dahil nga panang baliktad ni Martires iti desisyon ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ket siguro adadalin ni tatan ni Apo Ombudsman Boying Remulla nun niya ti sumarano aksyon da ta adupay manen Apo dagiti kaso nga nakairam-ramanan ni Senator Joel Villanueva kadwa na Apo ni Chis Escudero kadwa na dagiti dadumapay Apo nga senador ori ni Bong Revilla Jingo Estrada ket kuna Apo ti DILG kan ti ICI ket independent commission kunada nga nakasagana kanon na po dagiti pakaybaludan da no sinudan to dagiti may balud nga involved daytoy flood control projects anomaly ngem kuna maket de Apo Vince Dizon datoy secretary ti DPWH awan kanu maket di Apo ti politiko di jay so kahit nga sawen umuno na inunada po dagitoy kontratista gagayang kakapsat kan bumyang kanu pa Apo ti Armed Forces of the Philippines akas agpaing nga inspektor kadagitoy Apo projects iti flood control alakit amoy nalalaing da po dagiti inhinyero ti engineering brigade ti AFP no adudala ko bakit kabalanda ko mapay aramida na po dagito nga dadto mga projects flood control ngem siyempre manudamat lang basit damit tila ang mabalinda aramida na po tumulong da iti panaka-inspect panakapasyar panakakita no umisumot lang nga po ti panakaramid dagitoy nga proyekto flood control project po nga ginasgastusan ti gobyerno ti ginasgasot nga bilyon. Kunada pa umabot na po iti trilyon. Ket babaen kadagiti naiwayat ng investigasyon ti Senado, ng ti Kongreso, nakita da nga nagdakkel gayam ti kinita dito dagiti kontratista kaya ni bagbagada pay dagiti opisyal iti DPWH sa po nga dakkel kano ti kickback dagiti senadores. Kahit dito yung panagnagandan to apo daruso dati naganda ti imas na idarum naman din naidarum manen ni Jingoy din naidarum man ni Revilla din itatan naidarum naman nairaman pa po ti pamilya ni Senator Go ata parents kasla pamilya na kanumata po ti naki-kontrata iti binilbilyon matlaeng nga projects ket ti ganas naman dito po napudas dasa na dalusan mo tinagan ni dati nga Senate President Enrile
na awang kado ti basol na kanadya pidap when so da kanadya chief of staff na kat nananayan na po nga na dalusan tinagan ni Apo Enrile nga di ibasa da po di desisyon di Sandigan Bayan ang nakatandar ta adan sa kanodya hospital ni former Senate President Juan Ponce Enrile nga damang Chief Presidential Legal Counsel when 101 na po 102 ton into no February 14 ni former Senate President Juan Ponce Enrile when kadwa na DJ ti deputy ni Apo Juan Ponce Enrile Deputy Presidential Legal Counsel DJ number 2 na ket taga Santa Attorney Joseph Sagandoy Jr. Joseph Barreto Sagandoy Jr. taga Sacoya, Santa, Ilocos Sur, Cagayan, ken kakabsat. Apo ket alante dito kung daway, nagyam-yaman, kadagiti aming ating marabay kada tayo apo. Into no umayng Domingo, Nobyembre to na po ket rambakan to may ti punto de vista ti may kasangapulong at 5 taon na. Dito'y DCTP. Okay. Baring no makadanto na kita sponsors tayo. Datayo tikan dati. Wala na po. Dito programa tayo punto de vista ket sangapulong at 5 taonen. Paluwas na po Diyos. Into no may ngalawas. Nobyembre 2010 na po idirugyan ng tayo dito. Programa tayo ket katamla 15 years na po programa tayo dito DCTP. So alak dito Gundaway nga gyaman na po iti management ti DCTP siyempre da po Mayor Eric Singson na po Congresswoman Christine Singson Mihan iti dito dakla po kaperbiliyo nga intenda panagprograma tayo dito DCTP punto de vista 14 years na po ket alangarod na po agyaman tayo kadagiti amin nga supporters amin nga viewers and listeners here and abroad kadagiti amin nga sponsor kasama ta po kadwa ko na pumpakada the engineer Dennis Abilionar iti radio ken ni Jan Vincent Gumintong iti television ken Facebook dahito anak ken kayem yo Eli Contillo mga ibagbaga nembak abalim tayo amin nga pada-pada. Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng Typhoon na in my three distrito tayo ito nagaduga biti ng Guardian si Balbalayda di nagduman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda so iimbilin ko na tupad na ma-distribute kakto para dito di kalaki victim so ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon
ket mabalin ang natupay ng itinima ang ito. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti dalluyon iti kabaybayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous World Tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure.
po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000, one time lang po yung ano nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So year in year out, malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship ko. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Binibigyan natin ng parangal ang maating makukulay na float at festival performances noong nakaraang araw ng kalayaan. Dahil ang bagong Pilipinas ay hindi lang tungkol sa pagsulong. Ito rin ay ang pag-aalala at pagbibigay halaga sa ating pinanggalingan. Your creativity, your passion, the spirit that brings depth and meaning to who we are as a nation. Kaya't saludo ako sa inyong lahat. I hope that the spark that you have within you to join these kinds of festivities, that it will never leave. It will never leave your heart, and it will never leave your creative spirit. Because we are not just preserving our culture when we do this. We preserve it for the next generation, but more so, we are living our culture. We are living it proudly and joyfully and meaningfully. Ipakita natin na tayo ang tagapagmana ng tapang, talino at malasakit ng ating mga ninuno. Tayo ang mga bagong Pilipino. Katulad nila, may disiplina, may husay, may panindigan ipaglaban ang kinabukasan ang ating inang bayan.
pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Po at ngayon po ay pangungunahan ng ating Pangulo ang ribbon cutting ceremony kasama sina DHSUD Secretary Aliling, Executive Commissioner Attorney Reyes Beltran, NHA General Manager Tai, Pag-ibig CEO Acosta, SHFC CEO Laksa, and NHMFC President Tobias to signal the opening of the National Housing Expo 2025. Are you ready, Mr. President? At the count of 3. 1, 2, 3. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Sa puntong ito, atin pong inaanyayahan ng ating mahal na Pangulo para sa isang tour sa ating 4PH program modalities. Sa puntong ito, ating nasasaksihan ang pagkakaroon ng ating presidente ng kanyang Pag-ibig Loyalty Card na kasalukuyang inaabot ni Pag-ibig Fund Chief Executive Officer Ms. Marilyn C. Acosta. Ang Pag-ibig Loyalty Card ay nagsisilbing membership and reward card mula sa humigit kumulang 400 partner establishments nationwide. Ito rin ay maaaring gamitin bilang cash card for ATM withdrawals, online payments, and MRT commuting fees. Magandang umaga po sa ating lahat and welcome to the National Housing Expo 2025. Today we are celebrating the National Shelter Month with the theme, Build Home, Build Happiness. Our goal is to raise awareness about the importance of housing and urban development and to highlight the efforts of the government, private sector, and civil society in addressing the country's housing needs. This showcase will serve as a powerful demonstration of the unity and collective support harnessed by Secretary Aliling, bringing together both public and private sectors to deliver on the administration's vision on inclusive, sustainable, and affordable housing for all Filipinos.
Today, we are celebrating the National Shelter Month with the theme Build Home, Build Happiness. Our goal is to raise awareness about the importance of housing and urban development and to highlight the efforts of the government, private sector, and civil society in addressing the country's housing needs. This showcase will serve as a powerful demonstration of the unity and collective support harnessed by Secretary Aliling, bringing together both public and private sectors to deliver on the administration's vision on inclusive, sustainable, and affordable housing for all Filipinos. Binibisita po ni President Marcos ang PH1 World Developers, a company that aims to redefine real estate through innovation and engineering excellence. By integrating advanced technologies and forward-thinking designs, nakakapag-deliver ang PH1 ng efficient, modern, and sustainable housing solutions. Ang kanilang innovation-oriented model, tulad ng mid-rise engineered housing solutions, ay tumutulong sa malawakang pagpapatayo ng abot-kayang tahanan sa ilalim ng expanded 4PH program. Kasalukuyan pa rin pong bumibisita si President Marcos sa PH1 World Developers, a company that aims to redefine real estate through innovation and engineering excellence. By integrating advanced technologies and forward-thinking designs, nakakapag-deliver ang PH1 ng efficient, modern, and sustainable housing solutions. President Marcos makes his way to the booth of the Sherman Group of Companies, which, through RS Realty in Zeta World, develops residential and mixed-use projects that balance functionality, style, and sustainability. Suportado ng Sherman Group ang kampanya ng pamahalaan na palawakin ang abot-kayang pabahay sa pamamagitan ng kanilang innovative designs at efficient construction practices. The President is continuing to make his way around our booths to meet our exhibitors. President Ferdinand R. Marcos Jr. visits the government's partner developers whose steadfast partnership plays a crucial role in making affordable and decent housing a reality for Filipino families.
These developers support the nation's goal of creating inclusive, sustainable, and livable communities under the expanded 4PH program. Muli mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maaari na po tayong umupo. At upang magbigay ng kanyang pambungad na pananalita at ibahagi ang mga accomplishment ng Expanded 4PH, atin pong tinatawagan si Chief Executive Officer ng Pag-ibig Fund, Ms. Marilyn C. Acosta. Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Jr. Pasensya na po, medyo kinulang sa height. Hindi ko abot yung... Sa butihing kalihim ng Department of Human Settlements and Urban Development, Secretary Jose Ramon Ping Aliling. Sa mga iginagalang nating kalihim ng gabinete na narito ngayon upang makiisa sa mahalagang pagtitipon na ito. Sa aming mga kapatid at mga pinuno ng ating key shelter agencies, sa ating mga partner developers, mga home buyers, at lahat ng panauhin, isang napakagandang umaga po sa inyong lahat. Isang karangalan pong i-welcome kayo dito sa National Housing Expo 2025. Ang expo na ito ay tampok sa ating pagdiriwang ng National Shelter Month ngayong Oktubre. Sa araw na ito, makikita natin ang konkretong bunga ng mga sama-samang pagkilos ng pamahalaan at ng pribadong sektor upang maihatid ang disenteng tahanan para sa bawat Pilipino sa tulong ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino or 4PH program sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Aliling. Ang pagtitipon natin ngayon ay patunay ng pagkakaisa ng mga ahensya ng pamahalaan at ng pribadong sektor upang makapaghatid ng komprehensibo, praktikal at sustainable na solusyon sa pabahay. Sa araw pong ito, higit sa 100,000 housing units mula sa mga developers sa pribadong sektor at mahigit 30,000 acquired assets ng Pag-ibig Fund ang maaaring mapili at mabili ng mga dadalo nating kababayan sa tulong ng Pag-ibig Housing Loan. So kumuha na po kayo ng loan value card. Yan po ang pang-shopping ninyo. Ito po ay isa sa maraming mga tugon sa inyong direktiba, Mr. President, na maghatid sa bawat pamilyang Pilipino ng tahanang de kalidad, may dignidad at abot kaya. Tunay ngang napapanahon ang ating tema, Build Homes, Build Happiness.
sapagkat ang pagkakaroon ng sariling tahanan ay naghahatid ng ginhawa, kaunlaran, komportableng pamumuhay at tunay na kaligayahan sa bawat pamilya. Mr. President, isang malaking karangalan po para sa amin na maibahagi sa inyo ang mga tagumpay ng Expanded 4PH program, mga bunga ng matibay na pagtutulungan ng DSUD, Pag-ibig Fund, National Housing Authority, National Home Mortgage Finance Corporation, Social Housing Finance Corporation, at Human Settlements Adjudication Commission, at ng aming mga katuwang mula sa pribadong sektor. Kaya po, Mr. President, inaanyayahan po namin kayong panoorin ang video na ito na nagpapakita ng mga pangunahing tagumpay ng Expanded 4PH program. Muli, maraming salamat po at welcome po muli sa National Housing Expo 2025. Yan ang prinsipyo ng ating pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program. Pabahay na may dignidad. Walang iniiwan, walang isinasantabi, at walang pinababayaan. Hangad natin bumuo ng komunidad ng may maayos na tirahan at kumpletong pasilidad. Sa ganitong sistema, mabibigay natin ang mas maginhawa, mas maunlad, mas komportableng pamumuhay para sa bawat pamilya. Pagka sinabi natin housing project, hindi lang po ibig sabihin ay may bahay. Ibig sabihin isang buong komunidad ang ating binubuo. We are being guided by the President Ferdinand Marcos Jr. himself. As the primary government agency responsible for housing, human settlements, and urban development, we aim to transform the housing landscape in the Philippines to realize the Bagong Pilipinas vision of ensuring every Filipino family has a home. Genuinely inclusive by including horizontal developments and revive the community mortgage program to enable informal settler families to acquire land tenure and transform their areas. We are also developing rental housing for the most vulnerable and unprivileged who may not have the capacity to purchase housing. Meron na po tayong Pag-ibig 4PH program. Meron na po programa, ang interest rate is 3% for 4PH buyers. Building on the success of our Zero Backlog program, we've simplified the application process for the 4PH program, eliminating unnecessary steps and requirements to empower beneficiaries to engage with developers, key shelter agencies for faster home ownership. At ito rin ang binilin sa ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pagdating po sa korupsyon, kilala niyo ako, nakatrabaho niyo po ako. Zero tolerance po tayo sa korupsyon. The Department of Human Settlements and Urban Development and its attached agencies, Pag-ibig Fund, Social Housing Finance Corporation, National Housing Authority, National Home Mortgage Finance Corporation, and the Human Settlements Adjudication Commission are united. Sa pabahay po ng Pag-ibig Fund, lalo pang tinapyasan ang interes sa housing loan. Early bird promo ang Pag-ibig sa mga mag-avail ng housing loan sa ilalim ng Expanded Pambansang Pabahay. May alok na auction sale ang Pag-ibig sa kanilang mga hawak na foreclosed property.
Mahigit 30,000 bahay at condo units ang super sale sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino program. Sa 7 years na po kami mag-asawa. Dati po kami po ay palipat-lipat ng bahay. Nangungupahan lang po kami. Ako po si Ranji Valdez. Isa pa akong security guard. Tulad nga po nung dati kami din po paglipat-lipat lang. Ay, lagi po kami binabahan sa inuupahan namin. Umulutang yung mga gamit pagka bumabaha. Sobrang hirap yung pinagdaanan namin. Tapos, yun nga, nawalan siya ng work, tapos nag-rent pa kami ng bahay. Yun po, naisipan namin na kumuha na ng sariling bahay para naman po kahit papaano magkaroon kami ng privacy bilang pamilya. Maganda pang pag-ibig dahil ang bahay po sa koridor yan. Malang araw ay may bahay ka na po. Tsaka naniniwala po kami talaga na kung para sa amin ito, para sa amin ito. Ayun, binigay naman po ni Lord. Maraming salamat po sa kasulukuyang administrasyon po ni President Marcos dahil sa mga programa na pabahay po. So sa ngayon, ang experience namin is masarap makatira sa sariling bahay. Sa wakas, nagkaroon kami ng sariling bahay na masasabi mo na amin talaga, na sa amin nakapangalan. Kaya yun ang importante, yung magkaroon ka ng sarili mong tahanan. Kay President Marcos po, kasi siya yung katuwang ng gobyerno. Marami po silang nabibigyan ng pag-asa para magkaroon po ng sarili nila. Kasama ng pagbubukas ng mga pintuan sa bagong tahanan ay ang bagong pag-asa para sa napakaraming pamilya. Kaya naman, napakagandang masabi ko, welcome home. At sa puntong ito, atin pong inaanyayahan ng ating mahal na Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. kasama sina kalihim ng Department of Human Settlements and Urban Development, Secretary Jose Ramon P. Aliling, NHA General Manager Joben A. Tay, SHFC President and CEO Federico A. Lacsa, at Pag-ibig Fund CEO Marilyn C. Acosta upang simulan ang pamamahagi ng mga certificates sa ating mga beneficiaries mula sa programa ng ating mga key shelter agencies. Para tanggapin ang kanilang certificates of entitlement sa ilalim ng Presidential Proclamation No. 436, atin pong tawagin sina Donata R. Veloso, Joseph R. Veloso, Santiago Michael R. Salvacion to be represented by Evelyn C. Salvacion. Jesus Manibog Jr.
Sheila M. Lakindano. Para tanggapin ang kanilang Certificates of Entitlement sa ilalim ng Presidential Proclamation Number 550, ating pong tawagin sina Domingo Colarte, represented by Juvia Colarte. Claribel C. Katindig. Violeta D. Bautista. Ladislao L. Saludar. Cleofe A. Plaquia. Maraming salamat po. At para naman sa awarding ng NHA Housing Unit, tinatawagan po sina Nelson at Cecilia Merida Calipara ng Caloocan City. Manuelito Del Rosario at Jennifer Balotabot ng Camarine Residences Development Project. Wenny at Vicky Rose Benting ng Valenzuela City. Ernesto at Mary Ann Dayaw ng Navotas City. Angelo Mendoza at Sunshine Sanchez ng Valenzuela City. Para sa awarding of certificate ng Enhanced Community Mortgage Program, tinatawagan po sina Mr. Joseph Canasa, HOA President at Representative ng Centennial Sunrise Homeowners Association mula sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City na binubuo ng 175 member beneficiaries. Mr. William Asuncion Jr., President at Representative ng Wawangpulo Homeowners Association Phase 1 mula sa Barangay Wawangpulo, Valenzuela City na binubuo ng 242 member beneficiaries. Ms. Erlinda Ashaw, President and Representative ng Megaville 2 Homeowners Association mula sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City na may 149 member beneficiaries. Ms. Mary Grace de la Vega Salvador, President and Representative ng Villa Soledad Homeowners Association mula sa Barangay Pinagbuhatan, Pasig City na binubuo ng 88 member beneficiaries.
Ms. Marissa Tuana, President at Representative ng Don Vicente Villas Homeowners Association Phase 8 mula sa Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna na binubuo ng 271 member beneficiaries. Para ipamahagi ang expanded 4PH housing borrowers, tinatawagan po sina mula sa 8990 Urban Deca Vitas, Tondo, Rachel Maingat. Zaira Kathleen Ambrosio de la Cruz. Mula naman sa Zeta World Abuab, Baywan Tahanan, Monica Clarence Alfonso Desiderio. LV Seguilia Olitres. Jennifer Tamares. Para naman sa awardees ng Acquired Asset Super Sale winners, tinatawagan po natin sina Dominic Aguilar, Clarita Tangol, Rodolfo Cailaw Jr., Orencio Sambitan Jr., Joyce Ann Venci, maraming salamat po at congratulations sa lahat ng beneficiaries. Upang ipakilala ang ating panahuing pandangal, atin pong tinatawagan ang kalihim ng Department of Human Settlements and Urban Development, Secretary Jose Ramon P. Aliling. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Maraming salamat sa kalihim ng DSUD, ng Human Settlements and Urban Development, Secretary Jose Ramon Aliling sa inyong pagpakilala. Magsiupo po tayo. Andito po ang meron po tayong mga kasama rito. Nandito po si Secretary Benny Laguesma ng DOLE. Andito po ang mga iba't ibang kalihim ng mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan. The heads of the key shelter agencies that are here today para ay mabuksan itong expo na ating ginawa, na ang kauna-unahang expo, housing expo, na suportado at sponsored ng pamahalaan ng Pilipinas. Kaya po ito ay napakalaking bagay po para sa amin. Ang pinakamahalaga na kasama natin dito ngayon, ang mga benepisyaryo ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program. Aking mga kasama sa pamahalaan, ating mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw,
muli nating ipinagtitibay ang ating pangarap na ang bawat pamilyang Pilipino na magkaroon ng ligtas, maayos at sariling tahanan. Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay nananatiling mailap para sa marami nating kababayan. May mga pamilyang taon nang nangungupahan, palipat-lipat ng tirahan, laging may pangamba na baka sila ay mapaalis sa kanilang tinitirahan. May iba naman, siksikan na lang sa maliit na kwarto, nagtitiis para lang may masilungan. Kaya naman, nagsusumikap ang pamahalaan na palawakin ang ating programa, pabilisin ang mga proseso, at palalimin ang suporta sa sektor ng pabahay. Sa Housing Expo na ito, makikita natin ang bunga ng pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at ng mga tinatawag nating housing agency. Handog dito ang iba't ibang serbisyo mula sa pagpaplano ng disenyo ng bahay, financial assistance, hanggang sa pagproseso ng housing loan. Mayroon din tayong programa na Green Lane upang makatulong na climate resistance o handa sa anumang uri ng hamon ng panahon ang inyong mga tahanan. Basta't usaping pabahay, isa sa mga matatag at magpagkakatiwala ang katuwang natin ay ang pag-ibig. Ngayong taon lang, itong taon lamang, sa pamamagitan ng pag-ibig, mahigit 57,000 miyembro ang nabigyan ng pagkakataon na makalipat sa sariling bahay o mapaayos ang kanilang tinitirahan. Kasabay nito, halos 75 bilyong piso rin ang naipamahagi na cash loan. Nakatulong ito sa halos 3 milyong miyembro para tugunan ang kanilang agarang pangangailangan. Sa ilalim ng Expanded Pambansang Pabahay para sa Filipino Housing Program o tinatawag nating 4PH program, mas marami na ang nabibigyan ng tulong sa pabahay. Sa pamamagitan ng Pag-ibig Fund, maaari nang makakuha ng abot-kayang housing loan. Kabilang na ang alok na 3% interest rate kada taon para sa mga kababayan nating maliit ang kita. Kasama rin ang ating mga mahal na OFW na pwedeng makinabang sa mababang interest rate na ito. Pwede rin mag-apply ang mga benepisyaryo at graduate ng Pantawid Pamilyang Pilipino or 4P na program sa tulong ng ating Expanded 4PH. Bilang bahagi ng selebrasyon ng National Shelter Month, magkakaloob tayo ng mga notices of approval para sa mga pamilya mula sa Los Baños, Laguna, Lucena City, Iloilo City, Caloocan City na pinagkalooban ng Certificates of Entitlement sa bisa ng isang Presidential Proclamation. Sa wakas, formal nang mapapasa inyo ang mga lupang matagal na ninyong tinitirahan, lupang tunay na maituturing na nasa inyo na. Ilan lamang ito sa mga patunay na ang pangarap, basta't sinamahan ng tiyaga at may suporta mula sa pamahalaan, sa pribadong sektor, lahat ng sektor ng ating lipunan ay kayang maging realidad. Kaya't maraming salamat sa ating mga katuwang mula sa pribadong sektor, ating mga developer, financial institution, at sa buong sektor ng pabahay. Naway, lalo pa nating patatagin ang ating paglilingkod upang mas marami pa tayo mga kababayang Pilipinong na matutulungan. Mga kababayan, ang bahay ay hindi lamang istruktura. Sa tahanan, unang nahuhubog ang pagkatao, umuusbong ang pag-ibig at binubuo ang mga pangarap. Kaya't hanggat may mga Pilipinong nagnanais ng sariling tahanan, hindi po titigil ang pamahalaan sa aming pagkilos. Walang hihinto sa trabaho, walang may iwanan sa bagong Pilipinas. Sa pagtutulungan natin, mas mapapabilis ang pagdating ng araw na ang bawat Pilipino ay may sariling tahanan, mamahalin at maipagmamalaki. Maraming salamat.
Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Maraming salamat po ating mahal na Pangulo. Sa puntong ito, inaanyayahan po natin ang ating mahal na Pangulo upang paunlakan ang ating photo opportunity. Tinatawagan po ang mga taga-DHSUD and key shelter agencies na magtungo sa entablado. Pag-ibig Fund, please stand by. Maraming salamat po. Maaari na po tayong bumaba sa parteng kanan ng entablado. Pag-ibig Fund, maaari na po kayong umakyat sa entablado. Maraming salamat po. At sa puntong ito, inaanyayahan po natin ang mahal na Pangulo at ang lahat ng nasa entablado para sa isang group photo. Hinihiling po natin ang mga attendees na magtipon sa gitna para sa isang group photo. Muli, hinihiling po natin ang mga attendees na magtipon sa gitna para sa isang group photo. Ready, Mr. President? At the count of 3, ready. 1, 2, 3. Once again, ready. 1, 2, 3. Maraming salamat po sa aming mahal na Pangulo. At dito na po nagtatapos ang ating programa. Panahon na ng pagbabago. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti dalluyon iti kabay bayan.
gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 ang metro. Amuan no adda dagiti piggad nga senyales ti daluyon iti kabaybayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti genggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan amammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na ken no kasapulan a masimpa dagitoy.